Já, velkomin að Rauðaborðinu á miðvikudegi í maí, stutt til kosninga, bara 10 dagar í dag. En ég held að við séum nú ekki með mikla umfjöllun kosningarnar í þættinum í kvöld. Þannig hérna hjá mér Sigurjón Magnús Egilsson. Þú ætlar að tala íþróttir í lok þáttar. Já, ég fekk til mín eins og áðurindar Víði Sigurðsson, sem var íþróttafréttamaður síðasta Morgunblaðinu í Evróti. Já, höfundur íslenskrar knattspyrnu. Já, svo skrifar hann bækurnar, íslenskrar knattspyrnu ár eftir ár. Já. Og við töluðum Ekki KR, eða? Ha? Ekki KR? Jú, því að KR bara að setja met í markaskórinu upp á móts. Þetta nú bara mjög fátítt að lið hafi byrjað með múta kvelli og káringan að gera. Skora helst ekki færri en 4 í leik. Nei, 3 fyrsta leiknum. Já, helst ekki, sko. Já, helst ekki, já. Já, það sé markmiðið. Já, þegar farið upp í 6 mark eða ekki eitthvað til? Já, hann sagðist að vera svolítið spenntur fyrir því að sjá Val KR. Já. Og bara... Það var einhver von hjá Völsurum alveg í 8 mínútur, held ég. Jú, eitthvað svolítið. Upp af leiks. Já. Og ef við hefðum fengið víti og ef að hitt og þetta hefði gerst, sagði þjálfarinn, þá hefðum við bara burstað leikinn. Já. Það munum margir tala svona á kostingunni ótt að ef að hitt og þetta hefði ekki gerst. Já. Þá hefði við vunnið stórsigur. Sko, við náttúrulega hefur afskaplega mikla þekkingu og reynslu. Og svo tölum á líka tala aðrar íþróttir, eins og hugsaðir handboltasambandið. Það að burðast með einhverja 120 milljón krónar skuld bara frá degi til dags, sko. Skulle ekki einhverju bara borga þetta? Það ekki bara stór útgýring gert það. Þeir eru afskrifað fyrir mokkan alltaf 1 milljarð á ári. Já. Og þetta, einmitt eins og handboltalandslið skiptir verulega miklu máli hérna í janúar á hverju einas ári. Já. Þá eru öll í handbolta. En er ekki risastórt eitthvað Samskip og... Nei, Samherji. Já. Og þau vilja borga eitthvað fyrir það. Já. Kostar þetta minna en 150 milljónir. Ég veit ekki. Það er öll þjóðin að horfa á þetta. Þetta er náttúrulega... Svo alltaf verið að tala um að þeir sem að kaupa svona auglýsingar sig að styrkja. Þetta er náttúrulega kannski... ódýrstu auglýsingar sem hún getur fengið. Já, það er engin styrkur í þessu. Samherji ekki með svona yfir bumbuna, heldur hérna svona undir kragunum eitthvað. Á sama stað á skjaldarmerkið. Nei, til hlýðar eitthvað. Nei, það ég veit að þeir borga eitthvað fyrir þetta, en það er núverandi forstjóri Samherja fyrir handboltamaður. Það er svo sonurinn. Já. Ég man líka hvort hann hafi spilað landsleikinn, hann var mjög góður. Mér finnst það oft velti fyrir mér hvort að þessi verið að borga sannvirði fyrir þetta því að raunverulega er þetta auglýsing og svolítið góð auglýsing ef hvað var ekki 70% þjóðinni orða á þetta í janúar. Þó kannski er ekki fólk kannski að rýna í það eitthvað stendur hana. Já, hann er líka bara fyrirtæki sem eru það burðu að þeir... Það hefur aldrei verið á Íslandi, sko. Svona rausnarskapu fyrirtækja. Ég þekkilega bara engin dæmi um það. Þau kaupa sér svona auglýsingar. En ég man ekki eftir eitthvað svona fyrirtæki bara gefur einhverjum félagi fatlaðra 100 milljónir til þess að... Já, eins og núna í Reykjadal þegar auglýsandi það vantar nýja matsal þarna fyrir. Alveg verið gátt ára að það kemur ekki eitthvað sem á fullt af peningum og ég er matsal, ég skal bara byggja það matsal. Sá sem á mikið af peningum, hann er nískur, það er þessum á mikið af peningum. Já. En svo við rausnarlega fólki fyrir skýtblöng. Já, ég þekki eitt sem á fullt af peningum og mótt á honum, hann gefur ekki þeim sem geta bjarga sér. En þá Reykjadal, þar er fólk sem getur ekki, auki við sér vinnu eða eitthvað. Það getur ekki berg sér, þannig að þú ættir að benda honum á að þarna geta gefið. Oft segja menn eitthvað svona, ég til dæmis, alltaf þegar kemur eitthvað svona þróunaraðstoð eða eitthvað til tals, þá birtist alltaf Hannes Solsteinn á Facebook og talar um að það sé algjör mistök að gefa fólki fisk. Þú ætti að kenna fólki að veiða. Og ég nefndi eitthvað tíma 2 og 3 og segja, Hannes minn, hvenær hefur þú kennt einhverjum að veiða? Það er yfirleitt fólk að benda á eitthvað sem að hefur hvort sem verið ekki gert, sko. Nei. Svo er ekki þess að tala svona hvernig fólki til þess á gas á það var að veiða hvar. Já, hann vil fara að kenna þér að veiða. Hryllingur. Kannski getur hann komið með svona bátaflota eins og Maggastína og til þess að fara að kenna fólki að veiða. Þetta er okkur öllum. Mannkynni til skammar hvernig þetta er í þessum löndum. Þetta er bara hvað fólk láti líða kvalir frá morgni til kvölds. Herðu, en talið við nokkuð enska boltann?
Já, ég Nú er Arsenal bara aðalum vestan. alveg vestam. Þeir að falla, sko. En þeir eiga nú eftir að hitta held ég Arsenal eða Manchester City. Arsenal. Ég fór að skoða þetta. Já. Af því það er háan framundan og ég held að verði svo leiðilegt. Það eru 100 leikir og þeir eru í Trumplandi og það er bara eitthvað leiðilegt að háan. Þannig að ég fór allt með að skoða enska boltan. Hvort að ég geti fengið einhvern áhuga á því. Og þá bara ég saman leikina sem þeir eru eftir Manchester City og Arsenal. Já. Sko Arsenal er að keppa við 2 neðstu liðin og liðið sko 2 settu þar fyrir hann sem er vestam eða þess að bara að 4 neðstu þá er það að keppa við 3. En City keppi við 3 lið sem að koma strax á eftir Evrópusettunum og eitthvað af þeim ég reyndi nú ekki að rannsaka þetta svo vel gæti verið að berja með Evrópusetti þannig ég hugsaði hérna Þetta sé komið hjá Fallersson. Og ég fann allt inn að mér langaði svo til Arsenal inni að því ég man eftir svo skemmtilegu Arsenal-liði og þá fór ég að hugsa fyrir þegar Henry var í því og hérna Bergkamp og hérna Piers, Patrick Vieira. Já, Vieira alveg frábærlega skemmtilegt lið. Bara þannig milli hans og hérna hvað er þetta sem var fyrir United. Já, og Pires var skemmtilegur leikmaður. Roy Keane. Já, alveg rosa mikið skemmtilegur leikmaður. Og ég var eitthvað að segja, já, ég vil eitthvað bara fara að halda með Arsenal. Svo hugsaði, veitu, er þetta ekki kannski svip og ég var að kjósa framsókn að því við líka svo við Steingrímur Hermannsson. Já. Ég veit ekkert hvernig fótbolta Arsenal er að spila í dag. Kannski er þetta hundleðilegir. Hefur þú séð það eitthvað? Þú horfður bara að vestam. Já, bara lítið, sko. Þú horfður bara að vestam. Já, eiginlega, sko. Ég gerir það. En hérna, svona brot, svo hætti ég alltaf. Ég er ekki það mikið áhuga á þessu, svona. Nei, ég var nefnilega ekki að velta fyrir mér þetta með HM að ég bara eiginlega nenni ekki. Ég hef alltaf fengið áhuga svona að horfa á. Það er það síðasta sem ég á eftir. Ég gefist upp á meistaradeildinni, ég gefist upp á enska boltanum. Ég minnst að horfa ekki á íslenska boltan. En ég hef hort á HM. En ég held ég bara nenni þessum út ekki. Nei, ég segi svo. Ég hef ekki þannig tauga til neinna annara þjóðar en okkar til þessu. En svo kemur kannski eitthvað svona Sputnik sem er skemmtilegt og þá bara beigja okkur undir það. Þau falla oft út. Kamerún hérna árið. Já, þau falla oft út í svona 16 og 8 liða úrslitum. Svo Nígería var það var móti í Ameríku fyrir 32 árum. Nei, fyrir 30 árum úrslitum. Nei, 94 fyrir 32 árum. Þá var það í Ameríku. Það var mjög skemmtilegt mót. Þangað til að Maradona var sendur heim. Heyrðu, en það er hérna áður en að þú talar fótbolta. Já, margt áður. Þá ætlar hún Ásdís Olsen að tala við Sturlaugsson sem að er hérna af þessari ætt upp á Skaga sem átti Haraldur Böðarsson og ég held að hann hafi verið, var ekki fórstjóri Grand á tímabili þegar það svona leit út fyrir að þetta yrði sameiningar sem Haraldur Böðarsson yrði svona sterkari en svo var lokað upp á Skaga og allt flutt í bæinn og þannig ég veit ekki hvernig Skagamönnum líður með þessa sölu á Haraldur Böðarssoni en Haraldur Böðarsson hafði áður keypt hérna kvótan Sandgerði. Það er reynda sko Haraldur Böðarsson gamli, hann eða var sandgerðingur held ég örugglega og hann byrjaði þar og flutti upp á Akraness þá var engin kvóti sko en að því ég var að segja að íslenski fyrstismann var aldrei lausnalegir ég held að Haraldur Böðarsson hafi byggt bíóhöllina og gaf bænumanna í að íbúum ég held að það var svolítið þannig að það er svolítið lausnaskapur hún er enn sko notuð og hún svipað og sundlaugin hérna í Skagafirði sem að Lilja byggði og gaf og Steinun dóttir hvers er hún? Sem að var tengdadóttir Bíkó eða hún er dóttir Bíkó fyrir ekki hún er dóttir Bíkó Jón Skumurssonar sem var fórstjóri. Afsakið að við séum að við erum að ríða upp. Við erum svolítið að tala eins og við séum hérna með þetta á mokkonum hérna
smartland. Já, við erum búin að fara hérna víða landið og nafngreina þekkt Íslendinga. En Sturlaugur, hann kemur og hann hérna ég heldur alltaf að tala um það að svona menn sem að venda og fólk sem að vendir svona kvæði sín í kross, því hann orðinn hérna forstöðumaður Fjölsmiðjunnar. Ég held að Fjölsmiðjan hafi verið þarna sem að landsliðsþjálfarinn hélst lengi vel utanum, sem svona tekur vandræða unglinga eins og kallað var. Fólk svona, ungt fólk svona, ungmenni sem að rata ekki vel skólana. Þannig hann hérna, þetta verður forvitnilegt að hlusta á þetta. Og granda í götubönnin, gæti þetta heitað ef þetta væri jólabók. Það reynir sannlega meira á manni í götusmiðjunni til að gera alla glaða. Heldur granda? Ég held að það sé erfitt að gera alla starfsmenn granda glaða, nema náttúrulega sjómennina, þeir hafa nú helviti gott á þessum stóru, það er búið að flytja kvótar svo mikið yfir á öflug skip, þar sem ansi vel borgað. En ég held að það sé hundleitt að vera þarna ef það eitthvað eftir af fiskvinnslufólki eða kannski það orðið róbótar eins og Samherja. Húsið það sem þeir voru með hérna frystihúsið, Haraldur Böðvarsson, það orðið núna hérna svona, hvað heitir þetta, einyrkjar og frumkvölar. Svo svipa og hérna niður í Hafnarhúsi, kannski. Herðu, það ég fór að skoða spurningarnar í kosningaprófunum. Það ekkert spurt húsnæðismál, ekkert spurt hérna mengun sem að við vorum til svo mikið að tala Það er svo margt sem bara ekki talað en ég held að það sé ekkert að marka þessi kosningapróf. Nei, þau voru bara svo þunn að ég veit ekki hvað samt þetta eiginlega. Það var meira og minna svona sem að viðskiptar að þau vera á. Herðu, en Björn Þorláks, hann ætlar að tala við Andrés Guðmundsson sem formaður Lungnarssamtakanna. Og hann ætlar að tala þessa mengun sem hérna. Og þeir talaði nú svolítið Ártúnsbrekkuna. Það þurfi eiginlega bráða aðgerð til þess að bæta loftgæði í Reykjavík. Hefur þú varð við mengun? Nei, ég held ekki, sko. Ég sá það bara í morgun þegar ég var að ganga úti með hundin við vorum að ganga á móti sól og svo keyrðu bílar, sko, inn í hurfu bara í þokkuna. Þá bara sá ég bara sko, ótrúlegt rík sem steig upp. Ég var eins og ég var svona röddinmyndafli, sko. Það er sólinn lýst þetta alltaf fyrir mig. Það var alveg hryllingur að sjá þetta. Það var mikil mengun áramótin, menn það ringdi ekkert í janúar. Þá sátum við hérna og vorum að ræða það og ég var að segja því ég labbi í vinnuna frá Hverfisgötunni, það svona 22 mínútur að labba. Var að segja að ég væri bara orðin svo anstuttur og hérna það væri eins og mengunin væri bara, hefði svona mikil áhrif. Ég var bara hérna móður og eitthvað slúðis. En síðan náttúrulega kom í ljós að ég var með hjartabilum. Fengtist mengun líklega ekki neitt. Þannig ég ætla að draga það tilbaka. Ég held að þetta hafi verið í 2 eða 3 þáttum sem ég var að tala um það hvað mengunin væri að hafa mikil áhrif á mig. Það var bara slappur að einhverjum allt verðum ástæðum. Nefn að það sé orsökin bara fyrir veikindíðinu. Já, mengunin. Það má vera. Herðu, Inga Sæland, hún sagði hérna í Mogganum sem að náttúrulega keyrir áfram gagnrýni á skólakerfið, líklega markmiðið að bara einkavæða það eitthvað. Allavega svona Mogginn mjög ákafur í því að fólk sem hefur menntað sig til þess að sinna menntun sé ekki treystandi. Það verður betra að fara eftir línu viðskiptarannsóknara. Og Inga Sæland svolítið á þessar línu og hún var í Mogganum í morgun að tala um samfélagslegt stór hrun ef ekki þið gripið til einhverja aðgerða til þess að gerbreyta skólastefnunni. Og þú manst að hún kom á aðalfund Kennarasambandsins og hélt að svona, ekki svona grófa ræðu en í eitthvað í áttina. Og það var hérna mikill kurr, sumir ruk út. Formaður kom á eftir og skammaði hana. Já, hún hafði sko látið ykkur að hafa ræðuna sem hún ætlaði að flytja, en hún flutti þá ræðið aldrei, sko. Nei. Heldur bara allt annað. Og fólk var ekkert ánægt með það, sko, því að, sko, þetta var það sem hún var að búa, það var fjall ekki góð jarðveg. Nei. Þannig ég ætla að fá að Magnús Þór, formann, hérna og oddvita þeirra kennara, að ræða aðeins þetta ástand. Það er náttúrulega í viðtalinu í Mogganum í morgun, þá boðar Inga eiginlega að fara gegn
allir í stefnu kennarasambandsins, öllu því sem að það hefur verið að benda á og taka svolítið upp þetta Jón Pétur Símsen, viðskiptaráð og svona sjálfstæðisflokkurinn. Þannig hún er eiginlega þar. Ég ætla að ræða við Magnús Þór um þetta. Já. En áður en því kemur að þá færðu góðan gest sem stundum komið hingað, Katrín Odds, dóttir, lögmaður, náttúruverndarsinni. Já, Hvalavinur. Náttúruverndarsinni mikill. Sko. Hún skrifaði grein skaðsemi, sjókvíeldis og mjög góð grein hjá henni eins og henni bara von að vísa. Og við ætlum að ræða það og þarna er líka sko þetta, hvernig þetta er í Noregi, þeir eru búin að fylla firðina sem sagt af útferðunum undur frá þessu og eru bara á sömulið hérna heima og svo er bara lögin þeim mjög hagstæð og yfirgangurinn mikill og Katrín lýst bara ekkert á. Þannig að þeir koma hingað til Íslands og ganga þannig frá eldinu sem kemist ekki upp með í Noregi lengur. Þeir ætla að nýta tíman, það var eitthvað sem lýst þessu þannig fyrir mér. Það væri eiginlega þannig að þessi fyrirtæki lítur svo á að það fengi kannski vera 10 ár í friði með þennan djöfulgang og þeir ætla bara að moka inn eins miklu og mögulegt var á þeim tíma. Síðan kæmu einhverja kröfur sem búið í Noregi sem myndi auka kostnaðinn. Þannig að þeir, sko, það virtist vera viðskiptaplanið þeirra að væri allt um þetta. En það væri þetta fiskur sem að væri ekki, það væri ekki sérstakt verð fyrir þetta erlendis. Þetta er ekki svona hágæða fiskur eins og norðmennirnir á, sem að gefur manni stundum óvart. Að því að, til dæmis þegar þú kíkir í fiskbúð í París, að þá er norskur eldislax á meira en 2-földu verði sem íslensku þorskur er. Og ég var alltaf að horfa á þetta og hugsa að hvernig stendur á þessu. Annarkvort eru norðmennirnir algjörir snillingar að breyta þessu frekar svona svínum hafsins í svona svínakjött kostar ekki að sama og lambakjött. Svo ertu með íslenskan villibráð sem er þorskurinn. Og þannig annarkvort eru þeir snillingar eða íslenskir útgerðarmenn eru algjörir ratar í því að markasetja það sem að við höfum hérna í höndum. Því að hvað er það sem að eldidýr eru seld hærra verði en villidýr? Þarna? Já, í fiskum. Já. En við fáum hvergi hærra verð held ég fyrir til dæmis þorska enn innan Evrópusambandsins. Og þá Frakklandi, Belgíu. Ég meina að Frakklandi borga okkur hæsta verðið. Já, það er ekki þar með sagt að við gætum fengið hærra verð. Já, ég veit ef við höfum sko selja þetta eitthvað annað heldur en þannig að það er mjög stutt síðan að íslenska útgerðin seldi þetta bara til Bandaríkjanna í frosið til þess að steikja svona fisk í fingur og staðstu markaðinni voru skólamötunni til fangilsi. Það er kannski svona 1980, það var staðan svona. Já, við erum okkur er eitthvað að færa fram. Ég hugsaði alltaf þegar ég var í þessari fiskbúð, sko, það er ekki, eins og það sagt sko, það meikar eitthvað sens að villibráðin hann sé hálfvirði við eldislagsin. Og ekki þess mikið betri fiskur. Já, það er smekksatrið, en mér finnst alltaf eldislags vera, þú veist, það er svona að hreyfi sig minna. Þannig að holdið er svona slappara. Það er það í sér. Herðu, en áður en þú tala við Katrínu, ég veit að þið ætla ekki að tala um markaðssetningu og þorski, að þá kemur Ragnar Þór Ingólfsson. Hann er núna félags- og húsnæðisráðherra, en þegar samningarnir voru gerðir, þá var hann formaður VR. Og nú er svona spennan í efnahagslífinu, hvort að samningar haldi. Og mér fannst eitthvað sniðut að fá hann og tala við hann þessa samninga. Og bæði, þú veist, kannski ágallan á þeim, hann var ósáttur við þá. Hann til dæmis fór út úr þessu bandalagi sem hann var með Eflingu og Starfsgreinasambandinu. Hann vildi fá harðari forsenduatkvæði, tengd vöxtum Seðlabankans. Þannig að ef hann hefði fengið sitt fram að þá var líka löngu búið að segja upp eða þá að gera eitthvað til þess að hindra því að það verða. Ég er nú
ég myndi ekki spá því núna að samningum verði sagt upp. Ég held að það sé langlíklegt að það verði bara samið eitthvað. Ég man ekki, manst þú eftir samningur sem hafa verið sagt upp út af svona ákvæðum? Ég man ekki eftir neinum, sko. Það svo stór ákvörður. Sko. Já, og svo náttúrulega það líka stundum að ríki kemur inn og gerir eitthvað. Og hann náttúrulega þeim megin núna. Já. Og þegar að hann var að semja sem verkalýðsforingi, að þá vildi hann hafa sem hörðust uppsannar ákvæði. Núna að ráðherra og ráðherrandi tala stundur svona eins og það væri bara megi helst ekki segja þeim upp. Þannig mér langar líka að spyrja, sko, getum að tekið sko svona sömu stefnuna hvað almenningi verið bestu frá því að vera verkalýðsforingi og þangað til að vera ráðherra. Ef að svo ekki, þá það náttúrulega kostulegt, þá þeir sem eru í ríkisstjórn að vinna gegn almenningi fyrir ykkur aðra. Það mér langar svona þess að ræða við, en þetta svona ferðasaga Ragnars Þórs Ingólfssonar kjarasamningana. Herðu, þetta það sem við bjóðum á í dag. Já. Þetta bara ágætis efni hjá okkur. Já, það finnst mér. Og fjölbreytt. Já. Ég kíkti aðeins á fréttirnar meðan við vorum að tala. Moggin mest að tala afgreiðslu utanríkismálanefndar á þjóðaratkvæðagreiðslunni. Það er þetta ekki leiðilegast í fréttir ársins? Sko, ég gerðist aftur áskrifandi svona rafrænt á morgunum fyrir 1-2 vikum og í morgun, þegar ég var búin að fletta morgun, þá það munar Davíð. Sko, blaðið lakara eftir að hann féll frá. Þeir greinilega hafa, sko, hann hefur greinilega verið, sko, ritstjóri og stoppað eitthvað. Nú blaðið í svona limbói. Já, mér finnst blaðið vera... Það er betra að hafa vondan leiðtoga en engan. Þetta segir það er betra að hafa vondan leiðtoga en engan. Við veitum ekki hvað hann vondur í þessu, ég veit það ekki. Mér finnst blaðið síðra. Já, og stefnulausara. Já, já, mér finnst það. En þeir halda áfram í þessum málum eins og þeir eru mjög harðir á því að bara það að skuli vera efnt til þjóðaratkvæðagreiðslu sé bara alveg galið. Já. Þó það hefur nú eins og verið stefna Sjálfstæðisflokksins og Moggans. Það ekki fyrir svo langt síðan. Svo eru þau mjög harðir í þessum skólamálum, manni að þetta minnst þetta Moggin miklu meira flokksblað. Núna? Já, það sýnilegra flokksblað. Það sé það. Ég talaði við Guðjón Friðriksson, heiðursborgara Reykjavíkur mánudaginn. Hann var náttúrulega blaðamaður á Þjóðviljónum í 10 ár. Sáum Helgablaðið meðal hans. Hann var að segja að Moggin væri núna bara eins og flokksblöðu voru í Galanda. Ég er búin að heyra viðtalið ykkar, það er fínt. Já, við skulum vinda okkur í þetta. Takk fyrir spjallið. Sömuleiðis. Við ætlum að skjóta inn auglýsingum og svo kemur Ragnar Þór Ingólfsson En áður en að því kemur það alltaf að benda okkur á að samstöðin tilraunaverkefni og kannski ekki útséð þá tilraun. Þetta er fjölmiðl í eigu áhorfenda og áheyrenda. Það er hluti áheyrenda og áheyrenda sem hafa gert áskrifundur sem að eiga það í gegnum alþýðufélagið. Kannski mun það ganga upp að við þekkjum það ekki bara á Íslandi, heldur út allan heim, að fjölmiðlar standa illa og rekstur og fjölmiðli bratt að brekka endalaust. Það er aldrei ljós við enda á neinum göngum í því, þannig að við erum í látlausum barningi. Þannig ef að þú ert aflugu fær og vilt styðja samstöðuna, þá hvet ég til þess að gera það. Með því að fara inn á samstöðum.is, það er nappir sem ástandur áskrift. Það getur skráðið fyrir grunnáskriftin sem er 2750. Ég held að kosti 10.000 skall að vera áskrift á morgunum. Þannig að það er ekki áöpað. Þú mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósið getur látið áskriftina renni í alþjóðfélagið. En það er einmitt alþjóðfélagið sem á og rekur samstöðun eins og ég sagði áðan. Ef við skulum skjóta inn í smá auglýsingum og fara svo í ferðalag kjarasamningana með Ragnari Þór Ingólfssoni. Húnavellir gistihús. Gisting og tjaldstæði opnaði 1. mars. Gisting og tjaldstæði á góðu verði. Morgumatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgang að öllu sem tilheyrir gistihúsi. Húnavellir.is. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færum þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is og hafðu samband. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu.
Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samstæða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Já, herðu, hann hingað kominn Ragnar Þór Ingólfsson sem félags- og húsnæðisráðherra. Ég var að segja við Sigurjón Magnús hérna áðan þegar við vorum að spjalla efnið þáttarins að mér langaði eiginlega að fá þig í svona ferðasögu þessa kjarasamninga af því að þú tókst náttúrulega þátt í því að gera samningana og varst ósáttur við þá. Ég sagði við Sigurjón að hefði þú fengið þínu fram að það væri löngu búið að segja upp af því að þú vildir miklu harðari svona verðlagsákvæði. En svo ertu komin inn í ríkisstjórnina. Já. Og mér langar svolítið að vita annars vegar svona var ég vonast þess að við getum svona dregið upp mynd hvað þessi samningar áttu að merkja og hvað þeir merkja og hvort þessi hætt og eitthvað svona. En líka að þú ert við samningana að berjast fyrir hagsmunum almennings Rétt. Og berjast fyrir því að þessu hörð verðlagsákvæði, uppsanaákvæði. En núna ertu í ríkisstjórn og þar eiginlega stemmingin, ég hef ekki heyrt neinn ráðherra að tala að þeir myndu vilja að samningunum verið sagt upp. Þvert á móti. Ég held að hvort að sjónarhornið breytist við að verða ráðherra. Já, fara á annan stað við borðið. Já. Já, nei, veistu það. Það getur náttúrulega einhver leitið ekki. Svolítið annað sjónarhorn. Jú, þú ert kannski með önnur verkefni, myndi ég segja. Ég held sko að þeir eru búin að vera lengi í baráttunni og kannski svona í kringum kjarabaráttuna að þá helst alveg sá eldmóður og það hjarta fyrir sko kjarabaráttunni og ég lít miklu meira á mig sem sko verkalýðsmann heldur en stjórnmálamann nokkur tíman og ég sé ekki fyrir mér að ég muni nokkur tíman fá við líka svona, jarðtengingu við sko stjórnmálin eins og við svona verkalýðshreyfinguna og stéttarfélögin. Í gamla daga voru þingmenn verkalýðshreyfingarinnar til. Já, í starfi í verkalýðshreyfingunni á meðan voru á þingi. Já, mikil ósköp. En svo annur dæmi líka menn hættu og héldu áfram á þingi. Lítur þú á því þannig? Ég allavega sko hjarta mitt slær með verkalýðshreyfingunni en auðvitað teki verkefni mín með pólitíkinni alvarlega og þetta auðvitað líka bara hluti af þeim baráttumálum sem ég stend fyrir sem að ég tek svolítið með mér úr verkalýðshreyfingunni eins og húsnæðismálin. Ég hefði ekki getað beðið kannski betra ráðuneyti að fá sem sagt húsnæðis og félagsmálin og svo náttúrulega ég vinnumarkaðsráðherra líka þó að það sé ekki inn í heitinu þá vinnumarkaðsmálin undir mínu ráðuneyti og þetta er svona ráðuneyti eins og Hannibal valdi sér á sín tíma það liggur við hann var félagsmálaráðherra í ríkisstjórninni 71. Já, þannig að ég bara og það auðvitað hjálpa manni rosalega að komast þú veist það er svo allt öðruvísi dýnamíkin í þessu starfi og til dæmis það sem ég var að gera í fyrra sem þingflokksformaður og formaður fjárlaganefndar og í svona hringuðu nefndastarfa og þingsins mikil viðvera í kringum þingflokksformennsku á þinginu sjálfu þannig að þetta voru oft langir dagar eitthvað sem maður svo sem þekki frá fyrir tíð og samningar framgang mála nánast daglegt brauð þannig að en að komast síðan inn í ráðuneytið og fá þessa málflokka sem að maður þekki vel og þá ertu í allt annari stöðu að berjast fyrir framgangi mála eins og til dæmis í húsnæðismálunum og það er bara það er engin verkkvíði hjá mér þar það er bara hausinn fram. Nú er aldrei enga afsökun á því að nú verður að koma hlutunum í verk
Þú ert ekki fyrir utan borgin að heimta eitthvað. Þú ert bara inni. Nei, ég er bara inni og það er bara gaman að segja frá því að ég er búin að eiga í rosalega góðu samtali og samvinnu með leigjendasamtökunum og við ætlum okkur stóra hluti þar. Ef ekki núna, þá held ég aldrei. Það er þá hérna á morgun formanninn og fyrrum formanninn. Það ætla að ræða þess við stöðunni húsnæðismál. Stöðuna, já, bara hlakka til að fylgjast með því. En við vorum að tala einmitt kjarasamningana og það ég held að sé... Það er svo skjótt inn að því að segja að það er svona næstu því að þú værir eiginlega stjórnmálamaður verkalýðshreyfingarinnar og eru þingi fyrir þessum að þá veldi ég fyrir mér heldur að verkalýðshreyfingin myndi orðað þannig að hún ætti Ragnar Þór. Nei, það held ég alveg örugglega ekki. Ég held að það sé alveg morgunljóst. En þú veist, ég var í stjórn VR í 8 ár og stjórn á samninganefnd og síðan formaður í annað eins og þetta er eiginlega það sem hefur svolítið drifið mig áfram í baráttunni fyrir umbótum í okkar samfélagi og þú veist, taugin er óumflýjanlega mjög sterk við verkalýðshreyfinguna og ég veit ekki hvort að það sé gagnkvæmt hjá félögum mínum en hins vegar hef ég þetta funda með mjög mikið af mínum gömlu félögum úr hreyfingunni og átt við þau bara mjög góð og uppbyggileg trúnaðarsamtöl og það var svona var eitt af því fyrsta sem ég gerði það var svona að hringja í mína gömlu félaga og hérna fá þá á fund og ræða hvað við getum gert saman til þess að Hvað má bjóða þér? Já, líka það þau finni að þau í það minnst að þau hafi bandamann þarna inni. Það eru margir sem hafa komið úr samtökum atvinnulífsins og þeim samtökum og sömuleyti halda þeir áfram þeirri baráttu. Já, mikil ósköp. Við sáum það í umræðum með veiðigjöldin og andstöðunni við það að bæta kjör þeirra versettu með launavísitölutengingunni á hérna, örorku og ellilífeyri, breytingar á frítekjumörkunum í desember síðastliðin og svona mikið af málum sem að snú ekki bara að hagsmunagæslu í kringum ríkasta minnihluta þjóðurinn heldur líka bara þessa einhvern veginn skilyrðislausu andstöðu við okkar veikustu systur og bræður og það er svona það sem að maður upplifir svolítið beint í æð í gegnum þingið. Herðu, kjarasamningarnir, hérna áður við reynum að skilja þá hvers konar samningar þetta eru. Hefur þú trú á því að þeim verði sagt upp í haust? Þá varum við ekki ráð fyrir að forsendur séu til þess að verðbólga verði meira heldur en verði sagt upp. Ég held að sem er tvísýnt að forsendurnar bresti. Ég hef nú kannski rætt það hér áður að það eru tvöfalt ákvæði, bæði 12 mánaða og 6 mánaða ákvæði og það ætti að vera tiltölulega einfalt fyrir atvinnulífið, fyrirtækin í landinu að verja samningin ef það er ána bara vilji til þess. Þau gera það ekki. Þau ætlast til þess að þið gerir það í ríkinu. Niðurgreiðið bensín og niðurgreiðið mjólk eða það sem að þarf til þess að þessi 6 mánuðir renni undir. Og það er það sem að maður hefur haft kannski mestar ágjur af að það sé, ekki pólitísku vilji innan SA að verja samningin eitt sérstaklega og það sé, er það ekkert versta lendingin að þeim er þið sagt upp og hér er þið bara mjög erfitt ástand á vinnumarkaði í haust. Er það að segja að SA myndi sækjast þetta í slíku ástandi? Nei. Ég er ekki að segja að það sæki sérstaklega eftir því en það verið að skera mjög lítið til þess að verja samningana og þá kannski á ég við að verkalýðshreyfingin sýnir auðvitað gríðarlega ábyrgð með gerð þessara samninga að tala inn í meiri stöðuleika bæði hvað var það verðlag og síðan vexti og verðbólgu auðvitað koma þarna áföll sem við sjáum ekki fyrir eins og bara ástandi fyrir botni Miðjarðarhafs og fleiri þættir koma til en það er alveg ljóst að bæði, við sjáum það til dæmis á launaskriði og almennum markaði sem snýr þá hópun sem eru kannski ekki taka þessar almennu kjarasamningsbundnu hækkanir að þar hefur orðið mjög mikið launaskrið. Við sjáum líka að fyrirtækin hafa ekki staðið sína vakt eða staðið við sinnhluta samningana varðandi
álagningu eða verðlagið sem þetta risastór þáttur sem að tala þetta inn í vísitöluna og verðbólguna og það sjáum við bara á afkomutölum stóru dagvörurisana og afkomutölur tryggingafélag og banka og þetta það munur á því, Ragnar, hvort að það sé eiginlega bara stefna þess að hleypa samningunum í loft, það sé bara þeirra hagsmunir, eða það bara þannig á hinu svo kallaða markaði að kannski vilja allir að samningarnir haldi, en Ólís finnst eins og að Bónus eigi að gera það og Bónus finnst eins og TM eitt að gera það og það finnur enginn hjá sig svona kvötin að þeir byrja eiginlega ábyrgð á þessu. Að þeir eru eiginlega bara þolendur verðbólgunar en hafna því að þeir eigi að akta til þess að ná niður verðbólgu vegna þess að þeirra hagsmunir eða þeirra verkefni fyrst og fremst að reka fyrirtæki þannig að þið geti fært eigundu sínum sem allra mest fé. Já, en ég get kannski fært fyrir þessu smá rök að þegar ég tala lítinn áhuga SA og mögulega, getur þetta ekki fullert það, en það, ef það áhugi eða skuldbundingin takmörkuð fyrir því að verja samningana, að þá hlýtur maður að spyrja þeirra spurninga bæði hvort það sé almennt sé bara áhugi fyrir því að gera það og hvort að það tengist einhverju pólitíka eitthvað, það get ég ekki sagt til en það svo auðvelt að verja þessa samninga og það hefur skapast hér stemning fyrir hjá bara fyrirtækjum almennt með fyrir tilstillan samtaka atvinnulífsins, ég meina IKEA fristi verði heilt ár lækkaði og einum tíma verða á okkur 6.000 vöruliðum, Dagvaran var með einhverja skuldbindingar líka og sínum tíma að hækki ekki verða ákveðnu vöruliðum, það var svona stemningin að verja. Inn í þetta tala menn úr þessum ranni, hvort sem að það sé frá samtökum atvinnulífsins, fyrrum stjórnendum þar eða fólki úr þeim ranni að hér þurfum við að vinna meira í líkingu við hið norræna módel sem aftur byggir á þessari gagnkvæmu virðingu fyrir hlutverki hvors annars að fara ekki umfram fara ekki í mikla verðhækkanir, auka ekki á arðsemiskröfu, það bara borin virðing fyrir samningum á markaði og það ríkir meiri virðing og meira traust fyrir því sem að aðilar að gera. Hérna þetta bara þannig að hér eru gerðir samningar og menn eru kannski í aðdraganda samninga eru mjög spenntir eins og gerist í aðdraganda þeirra samninga sem að nú eru undir og þeirra síðustu líka að hér myndi allir standa saman í að sameiginlegt verkefni gegn verðbólgu og háu vöxtum, síðan alltaf bara skrifað undir og nokkrum mánuði síðar og jafnvel skemur að þá allt komið í einhvern megin sama horfið og venjulega og þess vegna auðvitað. Ég held að þessi vegferð sem að verkalýðshreyfingin fór í, ég var ekki að móti samningunum sem slíkum en ég vildi setja öflugri forsendaákvæði. Það kannski lág ágreiningurinn en í dag, horfandi tilbaka, að þá og í þeirri stöðu sem ég núna, þá bara mitt markmið með mínum gömlu félögum að verja samningana. Við getum auðvitað deilt eitthvað sem búið og gert. Ég meina við endum auðvitað á því að skrifa undir sambærilegan samning og sem var samþykktur okkar félagsmönnum og nú bara verkefnið okkar að leita allra leiða til þess að verja þessa samninga hvort sem að forsendur bresta eða ekki. Því ég held að sé mjög mikilvægt líka að sýna þeim félögum sem að fóru þessa leið, sýndu þessa ábyrgð, lögðu svona sitt að mörkum í góðri trú auðvitað að við ríkisstjórnin reynum í það minnsta að sýna einhverja viðleitni til þess að sýna þessu fólki þá virðingu fyrir það ábyrgð sem það sýndi með einhvers konar aðgerðum sem að hafa svo sem ekki endilega verið ræddar en ég veit að það samtali í gangi. Það kannski ástæða fyrir því að Ólís, TM, Bónus og félagar ekki að gera neitt að því að þeir vita að það sé svo miklu hagsmunir hjá ríkisstjórninni að samningarnir haldi að þið munu segjum að forsetaaðkvæðin falli að þá munu þið koma inn í einhverja umræðu því það gerist ekki þannig að samningarnir séu bara automatist úr
fallnir heldur setjast með niður. Jú, ég meina og þá komið þið og þú hendir inn þarna auknum húsnæðisbótum og Daði hendir inn einhverju niðurgreiðslu, einhverju vörum og til þess að halda þeim góðum og þá sleppur Bónus og félagar. Já, ég myndi samt ekki mála þetta upp alveg svona vegna þess að ef að forsendur bresta þá ber aðilum að ræða mögulegt viðbragð áður en að það tekin ákvörðun hvort samningum sagt upp eða ekki og það þá milli, það í því tvíhliða samkomulagi hvort að ríki kom eitthvað að því ef að slíkt gerist get ég ekki svarað mjög líklegt Ragnar mjög líklegt en í það minnsta að þá eru þetta margt sem að við getum unnið sameiginlega að í gegnum löggjafan sem að ef það vilji til þess að halda samningum. Fyrir mitt leyti myndi það snúast hvort sem að samningar losnið ekki. Mér finnst það bara að vera lágmarksvirðing sem við getum sýnt þeim stéttarfélögum sem leiddu þessa vegferð. Lágmarksvirðing í að halda áfram að vinna með þeim að mikilvægum baráttumálum. Ég nefni til dæmis févítið, brotastarfsemi á vinnumarkaði, varandi samninga hins opinbera við til dæmis ræstingafyrirtækin. Það margt sem að við getum gert, hvort sem að samningar haldaði ekki og það allavega mikill vilji hjá mér að halda áfram að vinna með mínum gömlu góðu félögum að því að eins og þú veist sjálfur að verkalýðsbaráttan ekki bara sóknarbarátta, hún líka gríðarleg varnarbarátta. Það fer eftir mati á stöðunni hverju sinni og það líka hinum einn að SA getur metið að það sé betra að fara í kjarasamninga. Já, ég meina SA getur tekið ákvörðun að segja upp kjarasamningum líka. Það gleymist oft í umræðinni. Það gæti verið það mat á hagsmunum þeim megin að þeir telja að vera betra. Því það alltaf þannig eða ekki og nú þekki það ekki í þessu samningi en það í forsetu ákvæðum allra samninga sem ég man eftir að þá það þannig að endurskoðunar ákvæðið hér og svo einhver hækkun hérna sem að gera það eiginlega verkum að verkalýðshreyfingin á alltaf í erfiðleikum með að vera því að það sem þau þurft að gera við viljum segja upp samningunum og þá missa félagar okkar þessi 2,5% sem var samið. Manstu hvað? Þetta var til umræðu við samningaborðið á sínum tíma. Það setið alltaf svona saman. Að halda þess ekki alveg ofan í hvort öðru að það sé ekki hækkun bara nánast eftir ákvörðunum endurskoðun. Að því að til dæmis eins og í kjarasamningunum 2015 þá var endurskoðun ákvæði 2017 þar sem að forsendur voru brostnar og það mjög eftirminnilegt að þetta var eitt af því fyrsta sem að ég þurfti að taka ákvörðunum sem nýformaður VFR að hvort það ætti að segja upp samningum eða ekki og þá fór mjög sérstök atburðarás á stað sem var mjög eftirminnileg að í staði fyrir að það væri vægiskostning varðandi styrk og starf félaga hvort að samningum sagt upp eða ekki að þá breytti þáverandi fórasta Alþýðusambandsins ákvæðinu varðandi uppsögnuna. Það að segja að það þá fjöldi félaga sem að myndi þá gilda við þessa tilteknu atkvæðagreiðslu. Já, og þá náttúrulega komuð þá gríðarlega fjöldu þetta félag eins og innan starfsgreinasambandsins sem að komið þá inn í og vógu síðan þyngra þegar að koma því að verja samningin á þeim tíma. Og greiddu þið atkvæði gegn því að? Já, við greiddum gegn því og það var þetta formaður Eflingar, Sigurður Bessason gerði það líka en held ég í þeirri trú einmitt að það fyrirkomulag það var eiginlega ókipis að þína smá svona töffaraskap. Það var skorinn úr snörunum með það. En var það ekki þá sem að menn segja sem svo að byrju Ragnar, það hérna framöndan 2,5% hækkun, ætlar þú að taka 7.500 krónur á þínu félagsmönnum með því að segja þessum samningum upp? Jú, það eiginlega staðan sem að menn alltaf settir í. Já, en nú þessi endurskoðun núna í haust, eða ágúst og og engin hækkun. En hækkun í janúar með minnir og Þetta það skiptir málið það? Já, ég meina þú veist þú ættir að vera búin að ná samningum fyrir janúar. Það auðvitað breytir einhverju en ég eins og segi, ég held að
Ég bara vil helst ekki hugsa þá hugsun til enda að sko samningar losni, að við getum ekki í það minnsta ef að forsenda ákvæðin bresta, að það sé vilji ekki bara hjá ríkisstjórnin heldur líka hjá sérstaklega samtökum atvinnulífsins sem að bera í sjálfu sér svolítið þunga á og ábyrgð á því að forsendur eru að bresta meðal annars út af þætti verðlags í verðbólgumælingum og svo líka vegna launaskriðs umfram þar hækkanir hjá efri millitekju og hæstu tekjuhópunum inn á almenna markaðnum. Manstu hver hækkunin í janúar? 3,5%. 3,5%. Það má vera að SA segir sér svo að hækkanir á launum hafa verið langt umfram framleiðni aukningu í samfélaginu. Og þetta bara vandamál og helst ástæðan fyrir mikilli verðbólgu á Íslandi umfram það sem í nágrannlandunum. Þess vegna það hagsmunir okkar að segja upp samningunum og losna þessi 3,5%, vegna að við teljum að sé engin forseta fyrir því að hækka launin 3,5%. Nú ekki að segja þetta sé afstæða við hefum heyrt hennar söng áður. Já, ýmsir svona úr þeirra ranni hafa að tala í þessa veru. Heldur að þetta sé möguleiki að þetta verði svona opinber afstæða þessa? Ég held ekki vegna þess að það ekkert sem styður við þetta. Þetta algjör afgreið sem algjör rökleysa. Það sína afkomutölu fyrirtækja, það sína í sjálfu sér launaskrið efsta lagsins. Það auðvitað staðfestir að hér kaupmáttarýrnun hjá þessum hópum í gangi. Samningarnir eru og voru hófstiltir og þannig að ég hef enga trú á því að SA hætti sér á þær brautir að reyna að selja fólki það að þetta sé því að kenna að hér fór sem fór, það sem að öll gögn og alla tölur sanna annað. Einhver geti sagt þetta verið bara lélegir samningar. Þú ert að tala 3,5% hækkun. Það 5,2 til 5,4% verðbólga. Það bara samningar upp á kaupmáttarýrnun. Já, en ég vil ekki ganga eða nálgast þetta þannig. Ég held að samningarnir hafi verið mjög ábyrgir og stóru tölurnar í þessu eru þetta gríðarlega háa vaxtastig sem að sliga heimilin, staðan á leigumarkaði. Þetta eru stóru tölurnar. Ég til dæmis, við höfum gert það marga kjarasamninga núna síðustu ár að þó svo við séum með hærri hlutfallslegar hækkanir á lægstu taxtana út á krónutölum hækkunum og síðan kemur þetta sem svona almenna viðmið umfram það að þá hafa þessar hækkanir farið mjög fljótt út gluggann og sérstaklega til dæmis fólki á leigumarkaði að þá hefur þetta verið að fara bara á kannski öll hækkunin yfir 3-4 ára kjarasamningi farin á 12 mánuðum. Og þetta bara raunveruleiki. Líka hækkun á húsnæðisbótum. Já. Ég meina það það sem við erum að fara í líka núna. Við erum að fara í heildarendurskoðun á húsnæðisbótakerfinu vegna þess að það allar tölur benda til þess að það svo aukning sem hefur verið sett inn í þetta stuðningskerfi hefur farið í aðra vasa heldur leigjenda og gott betur og þegar við horfum til dæmis á fórustu, stjórnarformann Ölmuleigufélags til dæmis beinlínis kalla eftir meiri opinberum stuðningi við leigjendur svo þeir geti haldið áfram að keyra upp leigu og ég var nú að tala á fundi með leigjendasamtökunum með frambjóðendum til borgarstjórnar og ég var nú bara á leiðinni þangað að kíkja á íbúður í leigu hjá Ölmuleigufélagi og þar eru 2 herbergja íbúður 45 til 50 fermetra komnar yfir 320.000 skallin á mánuði 320.000, þetta held ég komið upp undir 85% af ráðstofunarunni af lágmarkslaunum eftir skatt. Þetta staðan þetta orðið svo sturlað ástand. Okkar í hryllilegri stöðu. Já og það það sem að
getur ekki lifað sómasamlegu lífi eins og sagt er. Nei, og sömulegis líka bara fólk sem að tók húsnæðislán í góðri trú og þar hefur staða líka stökkbreyst og þú veist, hvort sem að hreyfingin eigi að beita sig fyrir eða svo, hvort hún hefði þetta semjum 4% eða 3,5% eða einhverju þúsundköllum hærri eða lægra í einhverjum samningum, þetta ekki sko stóra myndin. Þetta þú veist, það sem skiptir máli að ná einhverju stjórn á þessu ástandi. Verkalýðshreyfingin sýnir þarna mikla ábyrgð, hún svarar ákveðnu kalli þessa ábyrgð. Hún gerir þennan samning, við horfum síðan upp á margt annað í okkar samfélagi sem að ekki að spila með og það er líka fróðlegt að einmitt og mér finnst það sérstaklega sko þegar að menn úr ranni, hvort sem þessi viðskiptaráðs eða fyrrum formenn samtaka atvinnurekenda tala hér ótt og títt samningamódelið okkar tala norræna módelu og þetta eins og ég kom inn á hér áðan en eru í sjálfur að þverbrjóta allar reglur með bara mjög óábyrgri nálgun fyrirtækjana, samtaka atvinnulífsins og við sjáum til dæmis viðskiptaráð sem hefur eiginlega farið með sko heimintunglunum í túlkun sinni á tilvist stéttarfélaga kæru til ESA út af stuðningi ríkisins við óhagnaðardrifin leigufélög og svo framvegis og síðan náttúrulega bara þessi ég veit ekki, sturlaða staðar enda við erum með opinber fyrirtæki sem eru að halda uppi viðskiptaráði og sömulegis líka fyrirtæki sem eru að stærstu eigu í lífeyrissjóða sem aftur í eigu verka og láglauna og bara launafólks lífeyrissjóði sem var komið á með kjarasamninga og tilurð stéttarfélaga. Þetta pilsvarta kapitalisma. Þetta að mörguleyti finnst mér þetta að vera alveg sturluð umræða oft á tíðum, því miður. En förum aðeins aftur í samningana. Þegar það var verið að gera það, þá komst þú hingað og Sólveig Anna og Vili Birgis og fleiri. Og ég var svona að spurja, mér að skilja þetta. Ég segi, og ég man að ég orðaði þetta þannig að þetta bara rísa veðmál að með því að gera samninga með svona hófstiltum launahækkunum. Að þá þetta rísa veðmál það að stýrivexti munu fara niður og vexti munu lækka og verðbólga muni hérna. En tíminn sem liðinn frá því segir að þetta gerðist ekki. Vexti fór ekki niður, verðlag fór ekki niður. Má það ekki segja, það ekki bara best að hendi þessu samningum, sko. Það sýndu það að þú ert að tala að við höfum að bera virðingu fyrir því fólki sem gerði samning sem að gerði samningin í þessari góðu trú að þetta veri leiðin til þess að ná niður vöxtum og verðbólgu. En það bara gerðist ekki. Og akkur ættum við þá að framlengja það á bakinu á launafólki að ríkisstjórnin fer á fullt og verkalýðshreyfingin fer á fullt í að reyna að verja þessa samninga sem að eru raunverulega bara merkjum það að þessi leið ekki góð vegna þess að Seðlabankinn spilar ekki með, fyrirtæki spila ekki með sambandi við verð á vörum. Af hverju erum við að reyna að halda blekkingunni áfram? Sko, verðbólga hefur farið niður. Vextir hafa lækkað en ekki til líkingu við það markmiðið. Verður það að hækka svo kallar greiningaraðilar spá hækkun? Nei, greiningaraðilar eru greiningaraðilar. Ég er að tala bara rauntölur. Að vextir hafa lækkað. Við höfum séð raunvextir stýrivexta eða raunvextir því sem fólk er að borga húsnæðislánum sínum hærra núna. Já, ég ætlaði að koma inn á það og verðbólga hefur vissulega lækkað. Hins vegar hefur Seðlabankinn við erum með hærra raunvaxtastig hér heldur en hefur verið bara í mjög langan tíma af einhverjum óskiljanlegum ástæðum sem að erfitt að ná utanum og bara hreinlega skilja á hvaða vegferð Seðlabankinn og sá skaði sem bara
að raungerast fyrir framan okkur bæði fyrir mörg heimili og líka þetta bara það sem við erum að reyna að gera í húsnæðismálum að það raunverulega hætta á að byggingamarkaðurinn fari í ákveði frost og við erum einhvern veginn að reyna að synda upp á móti mjög sterkum straumi það sem fjármagnskostnaður og auðvitað bara rangar ákvarðanir sem hafa verið tekið auðvitað sem snúa að skipulagi sem snúa að því að við erum að byggja íbúðir sem að ekki eftirspurn eftir og svo framvegis og það tekur tíma að vinda ofan að þessu ef við lendum í svipara aðstoð og gerist hérna eftir hrun þegar að byggingar iðnaðurinn nánast pakkaði saman og skellt í lás að þá erum við í mjög slæmum málum og það eitthvað sem má ekki gerast en ég segi kannski á móti að í staði fyrir að rýna of mikið í verkalýðshreyfinguna núna akkúrat á þessum tíma. Verkalýðshreyfingin Áttu það við að reyna að fá svar út úr henni hvort hún ætli að Nei, þú talaður sko risastórt veðmál. Þú veist, auðvitað hægt að vera vitur eftir á með einhver atriði en þú veist, vissulega var þetta ákveðið veðmál. En það ennþá tími og ég segi miklu frekar það sem að gerast núna og það sem að ég held að við eigum að vera að horfa meira á einmitt atvinnulífið, bankarnir og bara fyrirtækin sem að hafa að tala hvað mest fyrir norrænu módeli að það eru þau sem að eru að slátra þessu norræna samningamódeli sem það vísa ótt og títt til. Það eru þau sem eru hægt og bítandi að slátra þessu fyrirkomulagi og fyrirgera þeim möguleika að það verið farið í viðlíka vegferð aftur með þeim hætti sem var gert núna 2024 að það þarna liggur hinn raunverulega ábyrgð og þarna liggur líka möguleikin á því að snúa þessari þróun við og sýna í verki ef að fólki raunverulega alvara að vilja vera með sambarlegt eða svona, þú veist, þetta norræna mótilið það ekki eins í öllum löndum, þú veist, það eru fyrirtækjasamningar í Svíþjóð og svo framvegis, þetta hérna og samfélaginu sem spila með samningunum mjög ólíkt, velferðarkerfin ólík það margt auðvitað ekki ólíkt, en þarna finnst mér að við eigum að vera að setja svolítið fókusin á og spyrja forsvarsmenn, fyrirtækjana og þeirra samtaka og þeirra hagaðila hvort að þeir ætli bara sjálfir á sinni vakt og á sinni ábyrgð að slátra þessu fyrirkomulagi eða þessu möguleika og þessari hugsun fyrir fullt og allt. Þú hefur ekki tæki til þess að íta þeim í því að taka réttar ákvarðanir. Nei, þetta þetta Samkeppniseftirlitið tilkynnti að fylgjast með því hvort að lækkunin á bensín færi í gegn. Það var stórum móðguðust bensínsalandir sem að mögðu halda að ef ríkið að gera svona stóra aðgerð. Það væri bara fráleitt ef það væri ekki með eitthvað verðlagseftirlit á sama tíma. Það var algjörlega fráleitt. Það var vissulega kostulegt að vera á þinginu þegar við vorum að koma þessi gegn að hversu hatramlega stjórnarandstöðuflokkarnir, Miðflokkur, Framsókn og Sjálfstæðisflokkurinn fremstir í flokki að orðin sem að voru þarlátum falla varðandi traust að við ættum að treysta markaðum að þyrfti nú ekki neitt eftirlit svona bara í ljósi sögunar bæði olíusamráðið sem náttúrulega viðfrægt og sömuleiðis bara samráð almennt, ég meina skipafélögin annað reynda viðurkenndi en hitt ekki. Þetta hefur kostað okkar samfélag, neytendur og fólki í landinu við reiknaðum þetta nú einhvern tímann út í VFR 10 milljarða króna og þú veist, það er erfitt að ná utanum skaðsemin af þessu að þetta fer auðvitað, það getur upp eignir fólks í fasteignum, þetta getur upp kaupmátt og svo framvegis og þannig að það er auðvitað fullt tilefni til að gera þetta og ég held að ríkisstjórnin hefði trúveruleiki okkar í að fara fram með lækkun og virðisauka á eldsneyti hefði ekki verið mikill ef við höfum ekki gert það.
Það er að segja að fólk hefði haft mjög takmarkað að trúa að þetta myndi skila sér. Þannig ég held að þetta hafi verið góð ákvörðun í það minnsta að vera þá allavega búin að gera þetta. Það verður þá auðveldara að gera þetta aftur. En að næstu mánuðum og í sumar mun kom í ljós hvort að öllu líkindum er ákvæðið hækkun síðustu 12 mánuða fallið. Það er ólíklegt að það fari undir rá. En 6 mánuðin það er ennþá vondið þess. Það er nú hvernig fólk til þess að ef þú skoðar svona verðbólgu þróun undanfarin ár, að þá er meiri verðbólga á fyrirhluta árs. Oft eru haustin svona rólegri. Ég veit ekkert út af hverju þetta er, af hverju þessi árstíðasveifla er. En hún er augljós þegar maður skoðar þessa sveiflu. Þannig að einhver leyti, ef að þið eru að vonast til þess að fara undir rána, þá einhver leyti má jafnvel hafa væntingar um að þetta vinni með einhverjum hætti svona bara án þess að þurfi að gera eitthvað. Hún er framhlæðin meðal annars út af opinberum gjöldum, hún er framhlæðin út af mörgum þáttum og síðan bara verðlagshækkunum almennt sem eru oft í upphafi árs, fyrstu mánuðum árs. Það er svona kannski ein skýringin og það einmitt undirstrika þá enn betur út af þessu 6 mánaða ákvæði að þá er þetta nánast alfarið í höndum samtaka atvinnulífsins. Þau gætu hæglega fryst verðlag, mögulega lækkað verð á einhverjum tilteknum vörum sem að hafa meira vægi heldur en annað í vísitölunni. Þau hafa þetta algjörlega í hendi sér. Þið þyrftu þá líklega að efna til eitthvað svona samtals við samtök atvinnulífsins að þetta sé markmiðið. Það eru þetta samtal í gangi. Ég er reyndar ekki hluta af því samtali. Það eru þetta á ábyrgð forsætisráðuneytisins að leiða það samtal og leiða þá vinnu og það er þetta samtal á vettvangi þjóðhagsráðs þó að það sé þetta kannski vettvangur sem er kannski allt og breiður til þess að sé hægt að ná einhverju skynsamlegri niðurstöðu en í það minnsta að bara ef við krifum þetta niður ábyrgðin er algjörlega viðsemjenda verkalýðshreyfingarinnar SA og FA algjörlega þar og það er algjörlega í hendi þeirra að verja samningana og sína ábyrgð eða ekki. Það er bara ákvörðun. Ef að þau treysta sér ekki að taka það ákvörðun og samningar í hættu og raunverulega falla að þá bara blasir við að allt tal einhver norrænt samningamódel og einhver viðmið eru í sjálfu sér bara þá er þetta bara full reynt og þá held ég og ég óttast mjög við eigum frábært fólk innan verkalýðshreyfingarinnar. Ég hef mikla mætur á gömlu félögum mínum Villa Birgis og Sollu. Þau eru skynsöm, þetta eru öflugir verkalýðsforingjar, þau hafa helstu höfundar þessa samninga, myndum að segja, jú. Af því að þú fékkst frá borði. Já, ég meina, þú veist, ég var Þú varst með inn í uppafinu. Já, ég var með uppafinu og það var engin ágreiningur hjá okkur. Það var engin ágreiningur hjá okkur vegferðina, markmiðin, tölurnar á blaðinu. Það var ágreiningur hjá okkur að mér fannst við vera að taka meiri áhættu heldur við þyrftum að gera. Þú veist, ég náttúrulega við horfum á þjóðarsáttarsamningana til dæmis að það voru miklu svona skýrari endurskoðuna ákvæð og hindrað og viðbrað líka. Og menn svolítið dregnir fram og látnir sverja það að þeir ætlaða ekki að láta verðhækkanir fara í gegn. Já, ekki bara sverja, þú veist, þetta voru, þú veist, þeir samningar voru líka byggðir í gerðir þar sem að svona undir miklu vantrausti á milli aðila. Gríðarlegu vantrausti og það var mjög skiljanlegt á þeim tíma að þarna voru mjög ekki bara forsenda ákveði heldur skýrt viðbragð ef eitthvað gerðist og það er ekkert víst að þó svo að við höfum gengið harða fram að við höfum mögulega náð einhverju meiru inn varðandi forsenda ákveðin á þeim tíma og það var bara mat minna gömlu félaga og góðu félaga að það væri ekki raunhæft að ná meiru inn í þetta og það getur vel verið að það hafi verið rétt mat hjá þeim
Við hefðum runni ekki vita hvort að eitthvað hefði verið hægt að ná meiru nema við hefðum haldið hópinn leið og við fórum í sundur og það auðvitað mín ábyrgð líka að þá var í sjálfu sér algjörlega útrætt að það myndi ekki, að það ekki, við getum ekki breytt þessum hluta samningarna en ég meina þú veist svo fór sem fór og nú það rauninni bara verkefni okkar að rauninni bara vinna með ég segja aðalum vinnumarkaðarins það sem ég vinnumarkaðsráðherra en leggur þetta ofur áherslu á að reyna að hjálpa til við að koma með eitthvað viðbragð hvort sem að samningir fallaði ekki vegna þess að staðan hjá fólkinu að þrengjast. Ég myndi segja að sko í dag ef við værum að taka einhverjar ákvarðanir núna í dag að þá eða kannski öllu heldur ég held að sko samtali verði allt öðruvísi í haust að því að staðan að snögg versna hjá fólki. Fólki að bugast undan bara dýrtíð og háum kostnaði við að lifa og tekjum sem duga ekki til að brúa það bil. Það að ganga á sparnað, það jafnvel að setja sig í skuldir, það endurfjármagna húsnæði, það að fólk í stóru stíl að flýja yfir í verðtryggðu Íslandslánin og svo framvegis. Staðan, hún getur ekkit batnað nema með einhverju viðbragði. Og ég býð ekki það ástand ef að baklandið í verkalýðshreyfingunni fer að banka á dyrnar hjá forystu fólkinu þar og segja nei, heyrðu hingað ekki lengra. En það sko auðvitað mikið traust innan þessara lykilfélaga innan verkalýðshreyfingarinnar en þetta getur bara breyst mjög hratt og við þurfum sko við fólkið í stjórnmálunum núna við þurfum að finna til ábyrgðar í þessu og leita allra leiða, ekki bara til þess að verja samning, heldur bara til þess að sýna þessu fólki og þá ég að horfa bara á félagsfólkið sem að undir í þessum samningum, sýna þá virðingu að gera allt sem í okkar valdi stendur, mögulega með einhverjum aðgerðum eða ekki, þú veist, það ýmislegt hægt að gera, en sýna þá virðingu virðingu við þau að hafa þó samþykkt að fara í þessa vegferð og þau setja ekki algjörlega upp með svartapítur. Eitt sem ég held fram við Rauðaborðið á þessum tíma var að eftir að Katrín Jakobsdóttir hætti í pólitík og hætti sem forsætisráðherra þá hafi vantað einhvern veginn í ríkisstjórn sem að leit svona á þessar samningar sem sitt mál af því hún kom svolítið að því að klára það, þannig að var þetta að berja það saman. En þegar hún hætti þá var í ríkisstjórn Bjarna Benediktsson enginn sem hafði áhuga á þessu samningum og þess vegna kannski var enginn svona sem var að reyna að fylgja því eftir af því þetta náttúrulega seigfljótandi að ef þú ætlar að tryggja það þessi samningar haldi þá þarf það að vera allan tíman að koma með einhverja aðgerður og eitthvað fleira til þess að ýta undir það eða eiga einhverju samtali við aðeila vinnumarkaðarins til að gera það. Einhver sem að lítur á það sem sitt verkefni að halda þessum samningum á lífi inn í ríkisstjórninni? Já, ég meina, það alveg klárlega, það algjör samhljómur innan ríkisstjórnarinnar bara ábyrgð okkar að samningar haldi en það hefur svo sem ekkert verið rætt sko að fara í einhver aðgerðapakka eða eitthvað slíkt og ég held að sé engin stemning fyrir því að búa til einhverja 20 milljarða aðgerðapakka þegar við erum að reyna að ná hallarlausum fjárlögum. Það verði ekki gert nema með því að skapa tekjur einhverstaðar annars staðar á móti. En það eins og kom inn á í upphafi viðtalsins, það er margt sem að hægt að gera, sem að við getum gert. Ég veit að samtalið í gangi, þetta á herðum forsætisráðherra og hún leiðir það samtal bæði á vettvangi þjóðhagsráðs og sem líka væntanlega í þá samtölum í smærri hópum vænti ég. Ég hef þetta líka setið fundi með bæði fjármálaráðherra og forsætisráðherra og Alþýðusambandinu og svona forminu þar
Þannig að, og það alveg þetta samtal okkar á milli, vegna þess að ég vil að þau hafi góðan aðganga sínu ráðherra sem fer með þennan málaflokk og að ég sé tilbúin til þess að bregðast hratt og vel við ef það eitthvað sem ég get gert. Herðu, það eru 10 dagar í sveitarstjórnarkosningar. Flokkur Fólksins nú ekki að gera mikið. Býður fram meðlans í Reykjavík. Mælist ekkert sérlega vel. Nei. Ekki kona þinn á lista? Jú, hún... Hvað? Hún svo sem ekki baráttusæti en hún alveg á fulli núna, sko. Nei, þetta ljós hvað þú munt kjósa? Já, ég fer ekkert í felum með það. Akkur nú það flokkur sem þótt hann hafi náð mjög góður í kosningu í síðustu þingkosningum, þá hann ennþá kannski ekki svona fullkomlega fæddur, þannig að þetta vera, þú sér hvernig eins og Viðreisn leggur áherslu að bjóða Fransi víðast og ég tala ekki miðflokkin, en þið eru ekkert, hafi bara ekki áhuga á sveitarstjórnarmálum. Jú, ég held að sjálf áhugið til staðar en þú veist, flokkurinn auðvitað ungur þó við höfum verið að halda upp á 10 ára afmæli okkar núna á sunnudaginn. Það ekki mikið, 10 ára bara eitthvað svona stórt. Já, á þennan mæli hvað var ekki Framsókn að fagna 110, eitthvað svo leiðis. Þannig að... Þá hefur minkar aftur, þá verður skreppur saman. Já, og ekki staða þeirra góð. En ég allavega sannfærður það við náum manni inn. Við höfum, í mælingum þá höfum við alltaf komið mun verr út heldur en raungerst og þetta vita held ég flest allir sem að hafa rýnt og fylgst með könnunum, hvað sem að það var í síðustu kosningu, það fengum við miklu meira heldur við vorum að mælast í aðdragandann. Þegar flokkurinn var úti af þingi þá náðan vel inn í kosningunum þar og undan. Þannig að hvort að skýringin sé á því að þeir hópar sem myndir svona flokkast undir kjarnafylgi Flokk Fólksins séu kannski ekki þeir sem að leita til í gerð skoðanakanna. Ég þekki ekki, ég get ekki svarað ástæðunni en hvað búið að fara mikið niður núna þetta vonbrigði en ég held að við eigum eitthvað inni, þetta hefur eitthvað meginn alltaf komið í kjörkassana þegar upp staðið. Ég held að Þið náðu manni. Ég held að við náum manni, já, ég held það og vona það að við getum verið þáttakendur en við erum og það mikið gengið á í flokknum frá því að hann var stofnaður. Það hafa komið upp mál og verið svo klustumálið og verið ýmsar breytingar. Þetta væri eiginlega svona besta raunveruleika sjónvarpið, það eiginlega Flokkur Fólksins og miðflokkurinn. Já, það ekki? Það væri mikið synd að missa Flokk Fólksins af þingið og sveitarstjórna því að við erum við blásum svo miklu lífi í pólitíkina. En ég held að hópurinn núna alveg einstaklega finnst mér samheldinn og góður og við erum bara að þroskast og ég held að á einhverju tímapunkti verðum við komið með nægilega mikla grasrót til þess að geta unnið okkur upp í fleiri. Þetta gríðarlega 10-15 sveitarfélög. Það bara var ekki flokkurinn hafði ekki afl til þess núna. Ég hefði aldrei lagt á starfsfólk flokksins að undirbúa framboð í öllum kjördæmum. Við erum ekki með þann infrastruktúr svo en við erum auðvitað að byggja upp þennan flokk og ætlum okkur auðvitað stóra hluti. Það eðlilegt í bara pólitík að auðvitað mun fylgið sveiflast upp og niður en við erum flokkurinn stendur mjög vel bæði við erum með gríðarlega öflugt starfsfólk óbærslega svona samheldinn hópur þannig að ég held að framtíðin sé björt fyrir Flokk Fólksins, ekki spurning. Gangi ykkur bara sem allra best og þér í þínu störfum og takk fyrir að koma hingað Rauða Brá. Já, gott að koma, takk fyrir að bjóða mér. Við ætlum að skjóta inn smá auglýsingum og svo kemur Katrín Oddsdóttir, Katrín Odds, ætlar að ræða við Sigurður og Magnús. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla.
Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Já, komið þið sæl. Til mér komin Katrín Oddsdóttir lögmaður. Vertu velkomin. Takk. Katrín, ég las grein sem þú skrifaðir og það eiginlega bara ótrúlega, það svona staðreyndir skaðana að fiskeldi, eða sjókvíaeldi. Já. Þess að ég sá skrifa á gangst, þetta svona fiskeldi ofbeldi. Skólakrakkar hefur skrifað þetta. Já. Herðu, en þú byrja bara að þeir sem eru hér með þessi sjókvíaeldi, þeir byrjuðu í Noregi og eru þar ennþá væntanlega. Já, það er þessi fyrirtækin sem eru hér með íslenskum nöfnum, oft eða enskum, eru í meirhluta eigu þessar stóru norsku sjókvíaeldisfyrirtækja sem eru verið starfrækt áratugum saman þar. Og þar ætti maður að geta svolítið svona kannski séð hvað er að gerast, hort á reynsluna og hort á afleiðingarnar og lært, en það virðist til miður vera öfugt að við erum að taka þetta sama módel upp hér heima og núna bara í eigu þessara norsku fyrirtækja mestu og gera sömu mistökin sem náttúrulega hræðilegt að því við höfum haft tækifæri til þess að gera þetta betur. Það alls konar aðrar leiðir sem ættir að fara sem eru ekki að böðlast svona náttúrunni og dýrunum, en það virðist vera þannig að þetta, ég veit ekki, fjármagnið er eitthvað búið að ná algjörum ítökum bæði stjórnsýslunni og þingið. Já, og sérstaklega þessu að þeir hafa Norðmenninni sem eiga stóra hluta af þessum fiskeldisfyrirtækjum þú vitnaðir í grein í blaðinu The Guardian sem er nú fínt blað og þar segir bara að í norsku fjörðunum þar fellu til skítur sem nemur óhreinsuðu klóaki frá öllum Ástralíubúum hverju ári. Já. Þetta er alveg magnað, sko, að þetta er margfalt meira heldur en klóaki frá Norðmönnum sjálfum, sko. Alveg 4-5 sinnum meira. En sko, það sem að gerist nú oft fyrir okkur mannabann, því við erum svo áhugaður dýrategund, er það að það sem við náum ekki upp sjá bara með eigin augum, því eigum oft bágt með að trúa. Og það væri frábært ef hægt var að láta þessar kvíar svífa upp úr hafinu í eins og 1-2 daga, bara til að sýna fólki hvað það er sem kemur úr þessu og hvar það lendir. Og ég hef oft hugsað það með okkur Íslendinga því við erum nú mjög tengd hafinu flest. Við erum eiginlega öll komin af einhvers konar sjómönnum, allir eiga afa sem dó einhvers staðar á hafinu og tímabili var sko hættulegur að vera íslenskur sjómaður heldur en bandarískur hermaður í Víetnamstríðinu, sko, tölfræðilega, þú veist. Þannig að við erum þjóð hafsins og okkur þykir vænt hafið og byrju virðingu fyrir því og svona, en ég held við skiljum ekkert hvað er í því og ég held að vera dásamlegt að einhver tæki sér til og sýndi fólki á Íslandi hvað er undir yfirborðinu á hafinu, því þarna ofan í hafinu okkar eru bara ótrúlegustu kóralrif og það eru sko neðansjáar svona jarðhitasvæði, það eru heilu akratnir af einhverju sjáarfangi sem gerir ekki annað en að búa til súrefni fyrir jörðina og svo framvegis. En við hættum fyrir svolítið síðan að henda bara kókflöskunum og bílhræðunum öll í sjóin því við föttum að það gengur ekki alveg. En mér finnst sjókvíaeldi vera svolítið svona einhver arfleið að því að svona það sem þú sérði ekki skiptir ekki máli. Það er alveg augljóst að þú treður öllum þessum skepnum þarna saman í þessi búr og í hafinu og fóðra með eldisfóðri sem er sko til þess gert bara að fita það og stækka sem allra hraðast. Þá þetta kemur svakalega mengun frá þessu. Svo bætist við öll mengunum sem kemur, örplastmengun, koparmengun og annað sem kemur út af því hvernig þetta er allt saman gert. Og eina ástæðan fyrir því að þetta viðgengst, vil ég segja, er svo að fólki sér þetta ekki. Það sér ekki ógeð, það sér bara einhverja litla fallega hringi. Þú veist, og það er svo saklaust svona að sjá. Þó þetta sem reyndar drullu ljótt að mér finnst, þá er þetta samt bara svo innilega tæni lítill hluti sem þú sérð og virkar svo mennlaus, en þarna undir er bara verið að leggja mjög mikla hættu á öll okkar vistkerfi. Já, lengi var bara sagt, lengi tekur hafi við og bara drasli hend. Og þegar ég var sjómaður þá var bara sturtað úr ruslafötunni bara í sjóin.
Einmitt, en og svona sögur munum við, ég bjó fyrir austan svona kringum 2000 og eitthvað og þá verið að henda ruslut og gluggan á bílana og þú veist, það bara, við erum svo nýlega búin að fatta hvernig að við þurfum að koma fram og við erum bara rétt að taka fyrstu skrefin í því gagnvart náttúrunni til þess að bara í raun og veru eiga okkur eitthvað tilveru rétt hérna sjálf, sko. Já, en þetta þetta alveg ótrúlega vont mál. Já. Og það virðist líka vera þannig að það búið að eiginlega kvóta sér þetta. Já. Þetta að verða eins og sjávarútvegurinn. Já. Ef þetta frumvarp sem nú líkur fyrir hjá atvinnuveganefnd Alþingis fer í gegn, þá verður búið til þetta kerfi sem að kallast laxahlutur og þau sem eiga svona kalla hlutinu sér, þeir sem eiga laxahlut, það er að segja einhvern ákveðin framleiðslu heimild í dag, þeir geta veðsett hana, þeir geta selt hana og þeir geta framselt hana og svo framvegis, en þó stendur samt í frumvarpinu að þetta myndi þó ekki eignarétt og þetta er náttúrulega mjög kunnulegt stef. Þetta er nákvæmlega eins og í lögunum okkar fisk fyrir ekki sjávarauðlindina, bara fiskinn í sjónum. Það stendur að íslenska þjóðin eigi hana, en við veitum alveg hver á hana í raun og við veitum hvernig kvótakerfi fór með þessa auðlind og hvernig það safnaðist að fárra hendur og hvaða afleiðingar það hefur haft varðandi bara samþjöppun og eiginlega öllum mörkuðum. Þannig að við verðum að passa okkur að gera ekki sömu mistökin aftur og aftur og aftur. Það er hræðilegt að horfa á það gerast. Við erum að horfa núna á stóru sjávarútvegsfyrirtækin sem að börmuðu sem mest yfir hækkun á veiðigjöldunum skila milljörðum til eigenda sinna. Já. Ekki 100 miljónum, heldur milljörðum. Og ég meina bara ótrúlega gott að það gengur vel að reka þessi fyrirtæki, sko. Það er gott að við erum með arðbæra fyrirtæki en sko þetta ótrúlega harma kvein sem að þau hafa gert að sínum leiðarstefi í þessu öllu saman er mjög umgunavert með við hvað þau eru með í höndunum, finnst mér. Og óskiljanlegast af öllu er það að svo eru þau einmitt að púkka upp á iðnað eins og þennan fljótandi landbúnað sem er sjókvíaldið. Og það eina sem sjókvíaldi gerir er að skemma fyrir raunverulegum sjávarútvegi. Ekki bara vegna þess að það verið að hella þarna lúsa eitri onni í staði eins og Ísafjarðardjúp sem eru uppeldisstöð á þorsksins og mjög viðkvæm lífkerfi þar upp á það að stofnin bara geti haldið áfram að dafna. Heldur líka er það þannig, og þetta benti mér nú á mjög fróður og góðu kapitalisti, að þegar það fara að framleiða svona mikið magni af prótíni og ódýri prótíni með að við það fara út á sjó og veiða fiskinn, þá eru þeir á endanum farnir að grafa undan eigin viðskiptamódel, vegna þess að það er bara samkeppnin er slík að fólk mun frekar kaupa einhvern litaðan laxahlunk heldur en frjálsan þorsk sem syndi í hafinu og ég veit alveg hvort ég myndi vilja borða. En það veit það ekki einhver bretti sem að sér þetta bara í búðin og lítur ægilega vel út, það veit ekki að þetta var lús í ettið og svoleiðis einhvern meginn halv dögt syndandi hérna einhverja hringi áður en að þetta var sett í ægilega fínar umbúður og kallað Great North Atlantic Salmon eða eitthvað, þetta er alltaf bara, með miklum ólíkindum að þetta bara viðgangist, finnst mér. Og það að SFS sé í alvörunni að standa með þessum iðnaði þvert á í raun og veru hagsmuni sjávarútvegsins held ég bara út af því að það eru þarna einhverjir kallar sem eru í Samherja og annar staðar sem eru með eignarhald í báðu og þetta hendar þeim. Og það er bara þannig sem það er og það er ákveðt að segja það bara. Þetta er það sem mér skilst að sé raunin. Annars er þetta óskiljanlegt að því að í öðrum löndum þá eru svona fiskeldi yfirleitt undir ykkur sem væri þá bara bændasamtökin. Af því að þetta er ekki sjávarútvegur. Þetta er miklu meira svona eldis, bara svona í raun og veru svona þauleldi. Þetta er bara þarna verið að rækta mat. Það er ekki verið að veiða mat. Nei. En ég heldur enda með blessaðan Samherja að þeir eigi bara landeldi. Þeir eru mist að færa sig alfarði yfir það sem er mjög gott hjá þeim. En þeir hafa verið líka með eignarhald í þessu. Og ég veit ekki hvernig það er akkurat núna. Þeir eru að byggja það, gera stærðarinnar landeldi. Já, það er Reykjanesresurs. Já, og svo líka er eins og í Þorlákshöfn, þar er að koma stór stöð, landeldistöð. Já. Það er náttúrulega miljónsinnum betra landeldið af því það er bara í raun og veru miklu manneskjulegra gagnvart dýrunum sjálfum og líka er það miklu minni líkur á þessum stóru náttúrulega skaða en það er samt ekkert eitthvað ég sem svona náttúruverndarsinni og dýraverndarsinni er ekki eitthvað hoppandi hæðminni loft upp yfir því að við séum að fara að planta þessa niður alls þar heldur vegna þess að það er ekki heldur sérstaklega fallegt fyrst byrja að fara svona
með dýrin þó þau séu á landi og það krefst gríðarlega orku líka að framleiða þessi prótín sem eru í raun og veru svona lúxusvara og þú setur miklu meiri orku og peninga í það að búa til þetta heldur nú getur notað bara til að brauðfæða fólk ef þetta snýst það að búa til mat sko. Þá getur tekið þessi sojaprótín og annað sem verið að gefa sem fiskum og búa til 4 máltíðir fyrir hverja eina fiskmáltíð sko. Þannig að svona rökin fæðu öryggi og fæðu framleiðslu og okkur óbúslega svona hástemd rök það að hér sé verið að brauðfæða heiminn, þau fljúa nú kannski ekki í mínum huga. Nei, en ég var að benda sko, það sænt kannski meiri stiksmunur Já. Og líka loka sjókvíeldi, það annað sem hefur verið að prófa allir í Noregi og gengur að vísu svo vel að þeir vilja ekki segja frá því þar af því að það náttúrulega bara fer miljónsinnum betur með dýrin og náttúruna en þetta aðeins dýrara og þá hendar betur að þegjum það hvað vel gengur skilst mér heldur en að segja frá því vegna þess að þá náttúrulega bara vonandi í eðlilegu samhengi myndi löggjafinn gera kröfum það að þetta sjókvíeldi er fasað út og það skil ég ekki að sé ekki verið að gera núna. En skilur þú þá fólki sem á heima í þessum byggðarlögum það sem að sko engi vafa á því að fiskeldi eru gjörbreytt mörgum plossum að það vill ekki hlusta á þetta. Þetta er svona alls svo mikil hroki að minni hálfu ef ég fari eitthvað að segja ég skil þau, ég er ekki þau og ég skil þau ekki til lítar, en ég veit alveg hvaða sjónarmið þetta eru og ég get alveg hlusta á þau og skilið að þau skipti máli að sjálfsögðu. Mér finnst bara þarna verða að fórna gríðarlega miklu fyrir þessa hagsmuni. Mér finnst yndislegt að heyra að það gangi betur í einhverjum plossum út á landi en mér finnst jafn hræðilegt að heyra hvernig þetta er að rústa þjóðvegakerfin okkar, hvernig þetta er að rústa fjörðunum okkar og hvernig þetta er að fara með náttúrun okkar og ef við skoðum heildina þá skilst mér að séu það byrð 300 ársstörf í þessu sjókvíeldi 300 störf og það er helvíti mikið verið að skemma til að búa til 300 atvinnur svo þetta er einhver afleidd vinna þar líka en Dominos er til dæmis með 220 ástörf skilur þetta er ekki þannig tölur að við séum að veðsetja og leggja undir sjálfa náttúru Íslands og ég vil að sjálfsögðu að það sé búin til alvöru byggðastefni í þessu landi þannig að fólk geti búið þess að það vill og fengi mannsamandi líf og alvöru vinnu hvar sem það vill búa en það að þurfi endilega að fórna náttúrunni er ekki ásættanlegt og það skiptir einhver máli þó að það komin allt inn einhver leikskóli á Patreksfjörðu eða eitthvað, það skiptir ekki máli í því samhengi að það vera að rústa náttúru og lífríki Íslands og sko þetta er alveg það mikið að þegar þú talar úrgangurinn frá og svo fellur náttúrulega fæða niður líka því ekki geta allt, það er ekki lagt á borð fyrir þá þannig að það er verið að vinna skemmdarverk og það er ekki sem búið að kveikja bara í þræðinum af einhverju sprengju er ekki, þetta getur ekki að enda illa Jú og þú veist, mér finnst svo skrítið að við séum það eru margar leiðir færar. Ég get alveg skilið það að við óðum hérna á undan okkur á einhverjum tíma þegar þetta byrjaði og það var bara byrjaði að heimila þetta löngu áður og til lagarammi og þetta var allt innu komið út allt og svo hefur löggjöfin svona hlaupið að veikum eitt og eftir og reyndi einhvern veginn að búa til einhver skipulag og svona. Það hefur verið ofboðslega gölluð vinna en það að við séum ekki ennþá komið á þann stað að við ætlum að fara að segja, heyrðu, við þessi fyrirtæki, takið fyrirtækin ykkar og sína okkur í 5 ár að þið geti starfað í algjöru harmoníu við náttúruna án þess að vera held að þessu helvitis eitri onni fjörðin okkar, án þess að þessi kvikindi sleppi og synda upp í árnar okkar sýnið bara að þið geti gert þetta almennilega og þá kannski er hægt að gera eitthvað lagara með það hvernig við getum haft þetta til framtíðar en að við séum bara með þá reynslu að þetta sé alltaf að fara til fjandans og það séu einhverju norskir menn í einhverju froskalöpum valsandum þessar rándýru veiðiár sem eru hér og búa til 1000 starfa og skemmandi þá hagsmunum sem það eru undir af hverju ættu að vera að gefa það þess að sénsa í viðbót það er lögreglurannsókn í gangi út af þessu rugli og þú veist það er eins og það sé orðin eitthvað hóp dáleiðsla á þessu landi að fólk sé ekki bara gjörsamlega brjálað yfir því að þetta sé einstaklega umræðu á Alþingi Íslendinga að læsa þessa stóriðu inn í einhverjum lagaramma er bara bilað Þú nú hnýta í greininni í Alþingi fyrir aðgerðaleysi Já Það er náttúrulega mikil vonbrigði fyrst mér að sjá þessa ríkisstjórn, sérstaklega þá kannski, bara alla þessa flokka sem mynda þessa ríkisstjórn. Ég veit ekki betur en að Inga Sæland hafi nú örugglega höslað nokkur atkvæði á því að konu mikil dýravendunu sinni, ekki heyrist múkk í henni. Ég veit ekki betur en að Viðreisn hafi verið með yfirlýsingar það að það ætti til dæmis alls ekki að hleypa sjókvíeldi og í Seyðisfjörð, þar sem Seyðfirðingar vilja þetta ekki.
Ekki nein tilraun gert til að koma í veg fyrir það í þessu frumvarpi og Samfylkingin skreyti sig ítrekað með fjöðrum náttúruverndar þegar það hentar og svo sjáum við bara hvernig gengur þegar núna þau eru komið stjórnvöldin til miður ekki vel. Já, þeir eru umhverfisráðherra. Já, orkuráðherra held ég þessu með. Ég hef ekki séð umhverfisráðherra alltaf lengi. Já, en ég myndi einmitt eins og tókst í sko. En hann náttúrulega mikið gagnrýndur fyrir að gleyma umhverfinu. Já, og það bara náttúrulega galið að þetta sé sett saman í eitt og sama ráðuneytið, held ég. Hann eitthvað þykjast haldaði fram að hann geti gert bæði, en mér finnst hann hallur undir það að láta náttúruna alls ekki nota vafans. Og núna eru horfnir flokkar eins og Píratar og Vinstri græn sem höfðu þó minnstakosti það til brunns að bera að geta sagt þegar verið var að valdi við náttúruna. Í eina stjórnarandstaða sem við erum með miðflokkur, Framsókn, Sjálfstæðisflokkur. Út frá sjónarmiðum náttúruvernd þá er staðan hörmuleg. Já, það er mikið rétt. En Vinstri græn nú aðeins að rísa upp á fættu þetta síðustu skoðanakönnun. Já, þetta líka vill fólk bara hafa náttúruvernd til umræðu, þannig að við værum bara eins og einhverjir læmingjar að stökkva fram á björginni ef við værum ekki að íhuga það hvernig við ætlum að koma fram við náttúrun okkar. Við erum að taka mjög miklum afturförum í þessari orðræðu. Það kann að vera að við höfum sveiflast of langt inn í einhverju svona öfgafulla náttúruverndar svona dramatík fyrir einhverjum árum. Já, og þá sé kannski einhvers konar bakslag í gangi núna. Ég veit það ekki, en mér finnst þetta alveg stórmerkilegt þess að fólki sem ég þekki, og ég þekki nú helviti mikið af fólki úr öllum flokkum, því þykir bara mjög vænt íslenska náttúru. Og það er ekki til að fórna henni fyrir einhverja skammtíma gróða sem fara síðan í vasan okkur og nossurum. Ég veit ekki hver það sem finnst að vera góð hugmynd fyrir utan þessi örfáu störf sem skapast á landi. Það væri skárra við myndum bara greiða fyrir bara nýsköpunar miðstöð í hverju einasta plássi þar sem fólk fengi bara góð laun fyrir að reyna að finna upp eitthvað nýtt frekar en að vera styrta þessu ógeðunni í sjóin í staðinn. Sko, með það hvernig þú lýsir þessu og búin að kynna þér að er þetta þannig að einn daginn vöknum við bara við þetta, þetta er bara algjörlega vonlaust að bara skíturum komin upp í kvinnar og hrúa skít og óþverjum allt. Þá sko, vistkerfi er svona eins og okkur keðja og þau hanga saman af því þau eru keðja. Og ég held ekki einn daginn vöktum við ekki allt inn og fjörðurinn er bara grár og bara eins og í andrúmsblöðunum kemur bara eitthvað reykur upp brúnum. Heldur er þetta þannig að við erum byrjuð að rjúfa þessa keðju og þegar við rjúfum keðjuna þá smá saman slitnar allt. Þannig að þetta mun ekki vera þannig að einn daginn séum við bara með einhverja olíu í staðin fyrir haf, en við erum hins vegar með það að við sjáum þetta í Noregi. Þar hefur fólk lýst fyrir mér að hafa séð firði sem voru bara dánir. Þú veist, það bara þess að fuglalífi var farið og trén voru farin. Af því að þetta hangir saman. Og sérstaklega til þess að í samhengi við Árnar, það er til frábær bók sem heitir Is a River Alive sem er ný og fjallar það að ár eru bara lifandi fyrirbæri, heildin og þetta er ótrúlega falleg pæling og þeim hefur verið veitt vernd til dæmis í Ekvador og öðru stöðum sem bara eins og hvalir hafa fengið vernd í Nýja-Sjálandi. Þetta er svona framþróun í umhverfisrétti þess að náttúran sjálf nýtur verndar og svona ákveðnir hagsmunir eins og til dæmis heil á getur notið verndar og árnar á Íslandi er ennþá alveg ótrúlega óspiltar og flottar. Við erum ef við berum okkur saman við löndin sem Bretland, það er ekki ein á þar sem er ekki búið að brjóta algjörlega undir mannin og er hægt að virka sem svona þetta mikla afl lífs sem ár eru. Á Íslandi höfum við þær, óbörstlaðar og geggjaðar margar hverjar sko. En við munum ekkert hafa það lengur ef við ætlum að koma svona fram við náttúruna. En svo dæmið sanna bara, það hefur verið strókufiskar. Og ég meina, ég er ekki einhver laxveiði kona eða eitthvað slíkt, ég hef ekki sérst á að vera eitthvað eldast við þessi dýr. En ég hins vegar vil vernda náttúrun okkar að ég veit bara að það er langskynsamlegast. Það er ekki bara út af því að þetta sé einhver svona rómantísk tilfinning það að mig langar tjaldegstari hjá einhverjum eyðifirði. Þetta er lang verðmætasta sem við eigum. Þetta er lang verðmætasta eignin sem við eigum. Og þó við hugsum þetta út frá þessu blessaða hagkerfi og kapitalismanum, þá samt er þetta verðmætasta sem við eigum. Og það að tefla þessu fram svona til eignar fyrir einhverja nossara sem að þurfa að borga gríðilega mikla peninga til að fá að nota firðina í Noregi, notabenni, en hér ekkert. Það er einhver ákveðin tegund af geðveiki. Við verðum bara að fá að segja það beint út. Þetta er ákveðin tegund af geðveiki og ég stundum held þetta sé út af því að við vorum nýlenda og við höfum ekki fengist við það hvað við erum gjörna og bara beygja okkur svona undir það sem einhver annar frekur og stærri en við vill.
En það í lagi svo sem að fólk vil vera einhverjir aumingjar einhvers staðar í sínum persónulegu samskiptum, það ekki í lagi þegar sá sem verður fyrir ofbeldinu ekki með mál eða rödd eins og til dæmis barn eða náttúra eða dýr. Þá ber okkur bara að standa upp og segja stopp. Og þá getum við ekki látið vaða yfir okkur út af því að einhver svo opbúslega frekur eða svo opbúslega ríkur. Já, það nú dæmi það að með þessu áberði stjórnmálamenn hafa hætt í stjórnmálum og farið að þjóna þessu atvinnuði. Já. Þannig að maður spyr sig, sko. Já. Það er þannig, sko. Þetta náttúrulega gríðarlega fjársterkir aðilar sem að beita sér eins og þau geta til þess að halda þessu gangandi. Og á móti eru einhver lítil félög að reyna að stoppa það að hér sé bara búið að fórna einhver sem verður aldrei fengið tilbaka. Og mál og spjöld. Já. Og við erum mjög gjarnan að vinna þessi mál án þess að fá greitt fyrir þau sem erum að reyna að stoppa þetta inn í stjórnsýslinu og annað. Þú veist, en það er bara hlutur af þessu. Það er bara það sem skiptir máli að gera. Við getum líka bara hort á þetta gerast og síðan orðið döpur þegar við sjáum afleiðingarnar, en ef maður reynir að gera allt sem maður getur þá minnst veit maður að gera það. Og það er þess að ég dáir svo að seiðfyrringunum því þau eru ekki að baki dottin og þau halda áfram. Til dæmis eins og það dæmi. Þú veist, það er alveg algjörlega ljóst, nú er ég búin að liggja yfir síðan 2-3 ár, að þetta kemst ekki fyrir í Seyðisfirði. Þetta kemst ekki fyrir. Annarkvort lendir þetta inn á þessari faræs öryggisvæðinu sem er fjarskiptastrengurinn til Evrópu, eða þetta er í ofanflóðahættunni, eða þetta er inn í netlögunum hjá eigendunum sem eiga sjávarjarðirnar, þú veist, en áfram heldur fyrirtækið að reyna að þjóstna sig gegn og íslensk stjórnsýsla alveg svona eins og meðvirk einhver svona heimilisofbeldisfórnarlamb. Já, þú veist, eins og var ég að vinna ótrúlega mikið í flóttamannamáli sem lögmaður fyrir löngu síðan. Og þá fannst mér svo áhugavert að þegar ég var að sækja einhverja beiðni vernd eða hvað það var, þá fannst mér svolítið eins og Útlendingastofnun var að leita að leiða til að segja nei. Þetta er akkúrat dögugt í sjókveldinu. Hvort sem það er Matvælastofnun eða Umhverfisstofnun eða HMS, það er eins og þau séu að leitandi bara með vasaljósi af einhvers konar afsökun til að segja já, í staðan fyrir að segja bara nei. Ef þetta samrýmist ekki lögunum og þetta gengur ekki upp og það er ekki hægt að gera þetta, þá er rétt að niðurstaðan nei. Ekki að halda áfram að berja hausnum við steinið þangað til að setja krista fram einhvers konar mjóróma já sem gerir ekki annað en að koma stjórnvöldum seinna í vanda gagnvart bótaskyldu þessara fjársterku aðila. Þetta er bara óboðlegt og það er til skýrsla frá 2023 sem Ríkisendurskoðun gerði sem sýndi bara fram á hvernig stjórnsýslan er gjörsamlega mölvuð í þessum málaflokki að því ábyrðinni hefur verið dreift svo víða enginn ber logdags ábyrð og það hefur ekkert verið lagfært í þessu á öllum þessum árum. Og af hverju er það, spyr ég, vegna þess að mér finnst mjög skrítið að það sé ennþá þannig. Það er fjölmargir ráðherrar búin að stýra þessum málaflokki frá því að þessi skýrsla kom fram. Af hverju hefur enginn þeirra tekið þetta almennilega í gegn? Já, af hverju? Ég veit það ekki. Fólk er bara eitthvað lamast gagnvart þessu ofurfreka valdi sem er SFS og félagar held ég. Og svo tala Seyðisfjörð og það var svona sá í líkingunum þess að ég ætlaði að vera að tróða mér í fermingafötu mín. Já, þú var nú flottur í þeim. Ég vil sjá mynd á samstöðinni sem kemur svona fljúandi inn í ramman af þér á fermingardaginn. Þetta er of þröngt. Þetta er of lítið. Þetta er of lítið, sko, já. Þetta skítlúka kannski einhverjum hugmynda heimi, en þetta mun ekki ganga í dag, sko. Og Seyðfirðingarnir veit þetta og það eru verið að tala um einhver 2-3 störf hef ég séð í þessum umsóknum sem fyrirtæki leggur, Kaldvík leggur fyrir HMS lamis, 2-3 ársverk að fara að tróða þessu ofan í fjörðin gegn vilja meirihluta fólksins þarna, fjörð sem er fullur af lífi, þarna eru sko Norræna og þarna er fjarskiptastrengurinn og þarna er sagan öll og bara þessi einstaki þetta einstaka samfélag sko og það var eitthvað atvinnu þingkjáðum núna í vetur þess að það voru að huglega svona hvaða leiðir gætu farið að því það búið að þrengja verulega að þeim, það búið að loka vinnslunni, það búið að taka kvótan klassiska dæmi sko sem gerist náttúrulega áður en að fólk á að vera orðið alveg knésett og segja bara já hvað sem er, þú veist, en það hefur ekki gerst, það eru þetta fullt af fólki sem vill þetta líka á Seyðisfirði, við erum að gæta þess að tala ekki eins og þetta sé bara algjörlega ein skoður. Það er alltaf að vantar eitthvað. Já, það vill kannski meiri fjölbreytni í svo þessa körfu sem er atvinnuvegurinn, þú veist, það eru bestur aukið sem ég hef heyrt, ég fór á langt trúnum einum bifvélavirkja á Seyðisfirði þetta mál, hann var hlindur þessu og við gáttum bara að tala saman í 2-3 tíma það, mjög skemmtilegt samtal og ég skildi að mörguleiti hans lið miklu betur eftir samtalið og mér varst þessi rögg góð, þann segir þetta við veltum of mikið á ferðamanniðnaðinum, þú veist, þetta er of svona einhæft og þetta er náttúrulega bara hlut af árinu sem er mikið og svo minna að gera það sem
velli og þetta er bara fín rök að bara hafa fjölbreytta atvinnu í plássinu. En á þessu atvinnuþingi sem var núna í vetur, þá voru fullt af hugmyndu sem komu upp og það eru suma hverja byrjar að raungerast. Nú er að vera að setja á flotthafna skilspyr 100 manna bát sem fara með ferðamenn og sína þeim þarna eitthvað, hvali og eitthvað, ég veit ekki alveg hvað, eitthvað. Og svo eru búið átna eitthvað þvottahús og það er verið að skoða eitthvað þörungarækt og þú veist, þau eru bara komin á stað. Það þarf enginn að mata Seyðisfjörð með einhverjum 2-3 stóriðu störfum svo þau lifi af. Ég meina, hugsa þér að fólki bara sé þarna keikt eftir allt sem á undan er gengið. Þetta er bara stórkostlegt, bara lífsþrek einhvern veginn og svona myndast flott samfélag. Alveg brjálæðislega flott og það er einhvern veginn svona svo lífandi og það er svo mikið að skemmtilegu fólki að það finnst mér og mikið að svona, bara áhugaverðu fólki og það er þessi frábæri lungaskóli og þú veist, það er alltaf svo mikið list, það er alltaf svo mikið líf. Ég man þegar ég var að vinna sem blaðamaður fyrir austan, þá bjó ég í Neskaupstað og ég ætlaði oft svona aðeins að skreppa á Seyðisfjörð til að ná í eina frétt, þú veist, eitthvað, taka viðtal við einn kall eða eitthvað og ég segi alltaf við fólki í Neskaupstað, ég var komin aftur eftir svona 2-3 tíma, svo var alltaf svona 3-4 dagar sem liða því ég komst ekki frá Seyðisfjörði að því að staðurinn er bara með slíka töfra orku, ég endaði á því að vera farin að mála einhverja trillu með einhverjum gömlu mönnum sem eru síðan einhverju vinir mínir og þú veist, þetta var bara, það var alltaf þannig að fjörðurinn með náði manni út af því að hann er bara svona mjög einstakku, það er mjög einstök orka þarna. Já, svo sko, þar sér þegar maður kemur til Seyðisfjarðar, þar sér maður fólk svona gangandi úti og svona sér fólk. En svo aftur með fullri virðingu fyrir Neskaupstað og Reyðarfirði og Eskifirði, það er hending að þú sér fólk úti, þarna eru bara fólk að ganga ástofngin pör sem að haldast í hendur. Það hljómar mér stægilega vel þú segir. Nei, þetta er síðast ríkumanna. Að þá sér maður bara góðu veður og fólki utan situr úti við kaffehúsi og hvað gerir maður? Maður leitar að bílastæði og fyrir að fæ sér kaffi. Þegar ég man líka þegar ég var þarna þá voru 3 eða 4 svona staðir á Seyðisfirði, veitingastaðir, kaffehús, barir og ég held færri upp á Egilsstöðum og 1 á Norðfirði á þeim tíma Þetta er bara, það er einhvern veginn öðruvísi samsetning þarna og þess vegna finnst mér svo ótrúlega heimskulegt að fara að tróða einhverju svona stóriði lausn ofan í akkurat þetta pláss sem auk þess biður vægð frá því af því það er ekki eins og þau séu bara alveg hugmyndasnöð og býður bara eftir einhver koma að bjarga þeim bara þvert á móti þá er þarna mjög mikil svona sköpunar orka og ég veit alveg að þau munu finna sína leiðir Það voru einhverjar 2 ungar konur sem komu til að bæjarskrifstofuna vildu leigja félagsheimili og hvað ætlaði að gera það og þær sögðu ok, leigja félagsheimili og það er orðið bara alveg stórbrottið mikið að gerast þar og þetta var bara loka nema bara gerimyndu kemi en þetta er bara þannig að við treystu Seyðisfirðingu til að sjá fyrir sér algjörlega, þetta er alveg bara þetta er svo meira átt að samfélag ég held að ég skal bara fullleiða það og þetta borð það kemur ekki sjókfjöldi í Seyðisfjörð fullleiða það Ég þó þessi leyfi fari í gegn sem væri mjög óöpilagt því þá myndi mögulega geta byggt á einhverju réttmætu væntingum og búið til einhverja blöður í einhverju kauphöllum í Noregi Ef þó þau fari í gegn þá held ég að það myndi ekki fara þarna niður það kemst ekki og ég held að það sé bara ómargir sem hreinlega hafna því að þetta verði gert að það mun aldrei ná fram að ganga þetta er algjörlega vonlaus vegferð sem þetta liðir á En maður spyrja það nú eru til dæmis firðirnir á Vestfjörðum þeir eru svo djúpir en það er ekki eins djúpir á Östfjörðum getur verið munur á þessu hreyfingin, sjóri hreyfir Já, örugglega, ég er ekki talað dýpið, þá er ég ekki mjög djúp í þessu en ég veit að það er náttúrulega sjókfjöldi víða á Austurlandi samt það er í Djúpavogi og það er í Reyðarfirði og svona þannig að þetta greinilega hentar að einhverju leyti finnst þeim fyrir þetta en ég þekki ekki hvar eru bestu aðstöðarnar ég veit að Ég er að meina innst í djúpum firði sá minni hreyfing á hafinu Já, klárt og Seyðisfjörður er eitt lengsti fjörður landsins 22 kilometrar þannig að og það sem er náttúrulega svo hættulegt er það er búið að sneiða svo mikið af siglingaleiðunum með þessu fyrir hugað eldi og þá bara takmarkar svo mikið allra atvinnu sem er svo arfa heimskulegt með við það að við séum með langstærsta iðnað landsins sem er fermaniðnaðurinn og þar er all störfin og þar gengur vel. Þannig að akkur erum við endilega að sækja gegn þeim iðnaði til að búa til þessi örfáu störfi í þessum mengandi stóriðju bransa sem sjókvíaldið er. Ég bara nægis. Nei.
Heyrðu, Katrín, þetta búið að vera skemmtileg spjall grafalvarlegt mál. Heyrðu, en ég þakka þér kærlega fyrir komuna. Já, takk fyrir að leiða mér að koma og kom ekki vel. Og ég lækla að sjá því Fermingargalan. Og Rauðabórið heldur áfram eftir augnablik. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Hvar skrá ég mig í áskrift? Samstöðin.is Já, hingað kominn Magnús Þór Jónsson sem formaður Kennarasambandsins. Magnús, þú ert í einhverjum, ég veit ekki hvort þú sért hérna í Erjum eða hvort þessu Erjur gegn þér, en mér fannst hérna moggin í morgun vera svolítið svakalegur, sem að Inga Sæland, sem nú ráðherra þinn, menntamálaráðherra, talaði að ég svona óbreytt skólastefna myndi leiða til samfélagslegs hruns. Og einhver leyti beinist þetta að ykkur kennurum sem hafi líklega leitt uppbyggingu skólakerfisins eða hvað? Já, það má alveg segja það að það hefði kannski verið, við þurfum ekki endilega að lyfta minni persónu, það þetta búið að vera áhugaverð orðræða síðustu daga, leitt af annars vegar viðskiptaráði og hins vegar kannski röddum úr ráðuneytinu. Og það fram mikið í mogganum. Já, mjög mikið. Moggin hefur verið öflugur í 4-5 fréttir á MBL á forsíðunni hverju sinni. Já, rétt, og auðvitað það þannig að við höfum alveg verið að kalla eftir umræðum skólamál bara mjög lengi og hræðumstjórinn ekkert umræðum skólamál, en auðvitað þannig að vinkillin svolítið á það, einhvern veginn að þá leið að lyfta einhverju upp sem að fólk hefur svolítið verið að nota orðræðu svo að kerfið eða kennar á forystan eða vísa ábyrgð á einhverja hluti sem svona svolítið pólitískir frasar, sko. En þið hefur bara afleitt skólakerfið. Já. Þannig að þið eru ekki að kenna börnunum að lesa. Já, sko. Og því þegar gengið á ykkur með það að þá talið bara að börnunum líði vel og talið bara eitthvað allt annað. Þetta svona stemmingin. Já, þetta stemmingin, sko. Svo við færum kannski aðeins orðaðina varandi til dæmis OECD. Nú það bara þannig að til dæmis, og auðvitað tengist það að læsinu, að það vísað þannig í ákveðna setning í skýrslu OECD. En það hefur auðvitað verið þannig að fréttaflutningur hefur verið mjög einhliða. OECD bara í ágætis sambandi við allavega kennarasambandið og við höfum verið bara í töluvert miklu sambandi við þann sem hefur leitt verkefnið á OECD, menntamálum Andreas Lækjar, við fulltrúa kennarasambandsins vorum með ráðuneytin úti í Íslandi fyrir nokkrum vikum og völdum það að fara þar á fund sem að OECD hélt stöðu skólakerfisins í Evrópu og PISA-prófið til dæmis. Það hefur verið flott við hefum kannski að fulltrúa ráðuneytis hefði komið okkur á þann fund vegna þess að OECD hefur bara verið frekar opið það að íslensk skólakerfi sé á góðum stað. Þeir völdu sér það að halda hérna ráðstefnu 2025, stærstu svona menntamála ársráðstefnu sem heitir ISTP ári og voru þar horfa til þess að við værum að ná eftirtektarverðum árangri, það sem kæmi að til dæmis þrautsíu nemenda, sambandi nemenda og kennara. Þegar moggin lesa það og við þetta ráð, Inga Sæland að lesa skýrslur í OECD. Já. Lesur eitthvað allt annað. Já, og þess vegna höfum við nú dálítið bent á það, svona í gegnum síðustu árum, til dæmis var síðasta PISA-próf þegar því niðurstöður þess bárust, þá var hópur settur af stað af Áslaugu Örnu og Ásmundi sem voru þá háskóla og mennta- og barnamálaráðherrar sem að menn lögðu bara töluvert mikla vinnu í. Samband Íslenskra sveitarfélaga var með þessi ráðuneyti, kennarasambandi opnir fundir með fræðimönnum þar sem menn vildu rýna í það því við viljum auðvitað komast lengra. Sú vinna var að mínu viti vel gerð en einhvern veginn hefur hún pínu skólast út. Og svo það svolítið verið að tala menn velja sér stundum hvað skrifa og ég leiði mér að vísa til dæmis í greina sem Sigríður Ólafsdóttir hefur skrifað þar sem hún að benda á það að þegar við segjum svona setningu sem að við erum kannski ekki, við erum ekki glöð að þegar það sett til dæmis fram að allt í nú komið 50% tala sem að ráðherrann vísaði sem að við reynda konumst ekki við, hún lægri höldu við í PISA niðurstöðunum að 50% drengja kunni ekki að lesa.
Þetta auðvitað bara... Lesa sér til skilnings. Já, og svo kemur það umræða. Það hefur verið bent á það fræðimönnum að það sem að menn að vísa þarna til eru lestur fræðigreina, en því miður hefur umræðan oft farið þannig og fyrirsagnirnar sem hafa verið búnar til eru það að börn kunni ekki að lesa. Og það sem ég hef svolítið verið... Þú ættir að halda þig fram að þeir sem lesa skýslunar get ekki lesið til skagns í skýslum. PISA-prófið mælir heilu kerfin og PISA-prófið gerir þar kröfur til barna að það til dæmis að þau læra að lesa á milli línana. Þau þurfa að fara dýpra inn í hlutina heldur en kannski það sem að við köllum að læra að lesa. Og það auðvitað bara orðið þannig að við erum að heyra raddir í okkar fólki því sambandið við gólfið hjá kennarsambandinu bara mjög virt og við heyrum mikið í fólki þessa dagana, kennurum út á vettvangi sem eru bara miður sín út af þessari orðræðu sem þetta til dæmis að benda á það að staða í þessum lestri sem við höfum verið að tala ekki það sem við erum að horfa í þegar við horfum í niðurstöðu PISA og þetta hefur alveg verið bent á en einhvern veginn Þú mennar að PISA drægi upp ykkur á mynd sem miklu verri heldur en að kennararnir PISA dregur upp mynd á því hvernig þessi fræðitekstar eru túlkaðir og við höfum til dæmis í þessum hópum sem var verið að ræða hérna síðast þá var til dæmis bara töluvert mikil umræða það hvernig menn getur náð lengra og þar var til dæmis að horfa til miðstigsins í grunnskólanum og þar getur við verið að styrkja eitthvað en svo einhvern veginn bara þegar við förum inn í svona orrahríð og fyrirsagnandir verða með þessum hætti að það hérna eitthvað samfélagslegt hrun sem þá eitthvað sem að Andreas Lækir var alls ekki að ræða við mig út í Íslandi og okkur í fullur að kennarsambandsins eða eitthvað gjá á milli eða hvað allt þá förum við í eitthvað svona fasa sem að ekkert uppbyggilegur og við höfum þetta bara áhyggjur á því ef við ætlum núna í einhvers konar pólitískum tilgangi, við áttum okkur það eru kosningar handan við hotnið, farin á eitthvað svona stað sem að verður með þessum hætti, þá sitjum við föst og í einhverjum skurði og við náttúrulega erum þarna, við höfum verið að kalla eftir umræðu. Við höfum verið að kalla eftir umræðu og hún hefur gengið að mörguleiti ágætlega. Hún við á okkur nýjum stað, þar sem að það verið að segja að við séum ekki til samtals sem að þetta bara ekki rétt, það nú bara þannig, Ég hef aldrei, frá því ég tók við sem formaður kennarasambandsins, ekki mætt á fundi sem ráðuneytið hefur boðað og við höfum gengið eftir því að fá fundi ráðuneytinu. Það mikil umræða núna bókstaf og tölustafi. Ég þreytist ekkert á að segja það að bókstafir og tölustafir ekki nokkur ástæða til að rífast Þeir snúast fyrst og fremst það að við séum að meta börnin okkar með einhverjum hætti og að börnin skilji hvað við erum að tala og ef að bókstafir er það sem við viljum leggja út frá eða tölustafir, dýr eða litir, kvarðarnir sem eru notaðir, 4, 6, 7, 8 stiga kvarðar. Þetta að hluta af umræðu sem að verður fókusiruð á atriði sem eru kannski mínimalt ef við horfum aftur á það hvaða þjónustu við ætlum að veita. En Inga segir að þegar krakkarnir spurðir að þá vilja þau fá tölustafi. Það má ekki bara gefa þeim tölustafi? Segir hún? Já, og tölustafir eru til dæmis veittir í framhaldsskólum landsins. Þannig við erum ekki kennarsamband ekki bara eitt skólasti. Tölustafir eru veittir í framhaldsskólum landsins og ég var skólastöri þegar við fórum úr tölustöðum yfir í bókstafi og það var alveg handleggur og verkefni því. Það sem aftur á móti fylgir þessu breyting á námskrá sem að þýðir það að við þurfum að setjast yfir það hvað fólk spyrja, enginn veit hvað einhverjum 8 stendur fyrir. Við höfum alveg bent á það að einhverjum 7 ekkit endilega skýrar en við vitum hvað það sem vantar upp á því það kannski það sem við höfum verið að benda á og bara það að alltaf fara í einhverja breytingar með þeim hætti að menn enda steypi hlutunum og engum tíma, það auðvitað ekki ásættanlegt, við verðum að setjast yfir hlutina og börn eiga meira skili heldur við sem að taka þetta einhverju fljótræði, en þetta svona dæmum. Þú veit að það með þessi blásuð upp mikilvægi þess hvort það sé gefið svona og þrættur að það oft augun á boltanum, ef þetta boltin sem að minna alltaf að elda, þá þetta að gera einhverja stórkostlegar glóríur í uppbyggingu skólakerfisins. Ég til dæmis okkur hjá kennarsambandinu og þessum erum að ræða grunnskólakerfið, við höfum bara verið algjörlega skýr á því að þegar bókstafirnir voru teknir upp, það var ákveðin umræðum það sem menn fóru inn í, það má svo sannarlega benda á það var ákveðin hlutur í innleggingunni það sem hefði getað farið betur. Ef við viljum fara aftur og skoða tölustafakerfi, þá þarf það að vera með þeim hætti að við metum þá þætti sem við viljum meta hjá börnum og það auðvitað það sem við hefum kannski verið skýrust með það að horfa til þess að
annað sem við erum talað að við séum á móti samræmdum mælingum, það bara beinlínis rangt. Kennarasambandið var hluti af þeim hópi sem að lagði upp með vinnu við matsferil, við aftur á móti og við viljum fá mælikvarða, það gott að við getum sótt í mælikvarða sem við sjáum hver nemandi stendur til dæmis, varðandi bara bekkinn sinn, landsmeðaltal, menn geta klárlega nýttar tölur í ekki verið, Magnús, að þeir sem að vilja fá tölustafina, að þeir vilja bara þú mælir hvað ég las mörg orð á mínútu, þeir vilja ekki vera að þú setja að meta það hvernig staða mín í bekknum eða hvernig ég stend félagslega, þau bara vilja það ekki. Af því að fókusin á bara að vera á það að kenna fólkinu að lesa og reikna og hættu öllu hinnu. Af því það bara einhver svona vinstri villa. Já, sko. Af því að einhver leiti, þetta ómur frá Bandaríkjunum, sko? Já, þetta hárrétt, Gunnar, með það. Þetta auðvitað búin að vera ákveðin umræða heimsvísu og til dæmis þessi umræða sem var hjá í þessum OECD-fundi, þar sem við vorum úti í, að umræðan akkurat nákvæmlega þessi. Hvað það sem við erum að kalla eftir? Við heyrum alveg í umræðinu, kennið bara að lesa, reikna og skrifa og annað skiptir ekki máli, svo þetta vísa. Og það bara eitthvað sem þá þarf að ræða það sem samfélag. Við Íslendingar höfum verið stoltir af því gegnum tíðina að við höfum að horfa í fleira. Við erum svo þjóðsennilega allavega á Norðurlöndunum, þá myndum við halda í heiminum sem leggur mest upp úr því að við séum að leggja inn listgreinar, verkgreinar, börnin okkar fái kennara sem eru faglega sterkir þegar kemur að þessu. Út í Norðurlöndunum hefur þetta mjög mikið fast bara inn á það að bekkjarkennarin taki að sér bara eiginlega allt. Við höfum verið stolt af þessu svona sem dæmi og ég auðvitað kannski ekki síst ágjörð því og var svo leita mér upplýsingar gegnum það. Ég auðvitað, nú komið 4 ár sem ég var skólastöri í stórum skóla í Reykjavík, að almennt þá það þannig að foreldrar eru ánægðir með skóla barnanna sína og í leikskólanum þeir alveg ekstra ánægðir í rauninni, bara heimsvísu og við erum núna komin með eitthvað svona hjól það að óánægjan sé svona ríkjandi og við séum á villigötum og það og svo í einhverju skrítnum veruleika þá svolítið talað það að kerfið einhvern veginn hafi leitt okkur eitthvað inn eða einhvers konar raddir innan einhverjar kennaraforystu sem hafi ýtt fólki einhverja villur vegar. Þetta bara ekki svoleiðis í íslensku samfélagi. Við höfum borið gæfu til þess að þrýsta, að færa skólana nær fólkinu sínu. Í dag það held ég nær undantekningu þannig að það einfalt að koma með athugasemdir ef að þú ert ósátt við eitthvað í skóla hjá börnunum þínum, skilurðu. Að við sem höfum unnið og það var að koma bara frekar stórum fundi þar sem að kennarar á skólastjórnum Reykjavík og hitta pólitíkus og þá heyri ég stjórnmálamennina sem eru jafnvel úr þeim flokkum sem að kannski hafa haft sig mest í frammi varandi það einhvern við séum einhvern villigutum, þeir hikuðu ekkert að segja já, það margt gott gert en það hefur einhvern veginn dálítið verið ýtt úr umferðinni og þegar við bendum á það að Íslands samfélag hafi verið að teygja sig inn í svona eitthvað sáttmál það hvernig við viljum gera hlutina og þá einmitt horfa meira heldur en bara eina afmarkaða bóklega greind sem að fyrir 20 árum raðaði fólki inn í ákveðið nám sem var, það var ákveðin svona selektív leið sem að hugnaðist ákveðnum styrkleikum. Svo völdum við það að segja að það að vera með félagslega sterkt bakland sem að gat keypt fyrir mig einkakennslu í einhverju ákveðnum fræðum, það að kunna lesa íslensku Gísla Sögu Súrssonar sem var þar ég var í skóla. Þessar greindir mátu við ekki lengur vera það sem ríkjandi fyrir okkur og í nútíma samfélagi þá höfum við bent á það að jafnvel ennþá frekar núna þegar við erum með ungu kennaran okkar og fólki sem að fara lengst í því að koma til móts við ólíkar þarfir barna sem við höfum kallað eftir, þá getum við ekki alltaf að vera fyrsta ríkið í heiminum sem að hendir okkur tilbaka einhverja áratugi í einhverju nostalgískri leit að einhverjum raunveruleika sem þú sér sem að kjarnar það að verkefni sé einfalt. Það á ekki vera þannig. En ert að segja að það sem að drífur þessi gagnrýni áfram sem meðal annars fólk sem að saknar þess að það voru svona elítu skólar á besti bekkur og tossabekkur og allt slíkt. Það sem að við, okkar fólk, börnum mín, gátu gengið að því og nú oft talað um svona elítu skóla að þetta sé fólk eiginlega að kaupa sig inn í tengslanett sem að dugar þeim síðan á ævina. Það er betra að hafa verið í MR heldur en að hafa verið í FA. Fjölbrautaskólanum í Ármúla, segjum, sem tökum sem dæmi, að það sé einhverja svona hugmyndir
sem að drífi einhvern veginn gagnrýnin á skólakerfið áfram. Sko, ég ætla ekki að gera lítið úr því að og aukaspurning, ekki Inga Sæland skrítin talsmaður þessa? Sko, ég ætla alls ekki að gera lítið úr því að sko, ég kom inn í skóla 1994, búin að vera samfellt inn í þessi 94 í þessu starfi. Ég ætla bara aldrei að nokkurn hátt að reyna að gera lítið úr því að okkar mikilvægasta verkefni að skila börnum læsum út í lífið og þessar tölur sem að hafa verið að færast niður við PISA er eitthvað sem við horfum til. En það kannski erum við að taka full stórt til orða að lýsa því að sé einhvern veginn svona drífandi kraftur, en það er þannig að í umræðin í dag sem dálítið miðar að því að við ætlum að fara að færa okkur tilbaka í einhver kerfi, þá er hættan einmitt svo að þar séum við að horfa til ákveðna þáttar sem að við sem erum á þessum aldri hérna og okkar aldri og svona þess yngri sem þekkjum bara gamla kerfið í einhverju svona leitað einhverjum sannleika, einhverju óöryggi, að þá sé það leitin sem átt að skila einhverju. En ég náttúrulega var líka inn í skóla á þeim tíma og við alveg bent á það, þetta snýst þetta rosa mikið þess að þú segir rauðunni í framhaldsskólana. Við erum í dag með besta árangur í rauninni varandi það að krakkar fá að velja sér skóli í framhaldsskóla. Við höfum haldið tölfaröðum það var aldrei gengið betur en haust að krakkar fáið þann skóla sem þau vilji og eitthvað 7% sem lenda í þessu þriðja vali sem er erfitt. Ef við breytum kerfinu þá mun það ekkert breyta því að það verði einhver 7% sem mun ekki fá skólan sinn, því kerfisbreytingin mun ekki leiða það neitt, en það verður einhver önnur 7%. Og við erum svolítið verið að benda á það, ef við ætlum að fara í einhverjar kollsteypur sem við ætlum að taka út frá einhverju öðru heldur en hagsmunum þessara barna, þá erum við einhverju skrítin leið. Þannig að við höfum bent á það að við höfum verið að þróa skólastarf og við höfum verið á þeim stað að vilja gera vel við öll börn. Í dag er það þannig að börn er rétt á framhaldsskóla vist til 18 ára aldurs. Það er auðvitað verkefni því að við viljum ekki dæma börnin í skóla til þess að horfa bara á veggina. Við þurfum að koma til móts við hvert einasta íslenska barn fram til 18 aldurs, það var bara þeirra réttur. Þá varð til kerfi sem að sagði, heyrðu, nú þurfum við að koma öllum inn, við getum ekki sagt eins og þegar við vorum í þessu, út fellur á landsprófi, fellur á samrönduprófi, út bara fallum í 4,9 og fer hérna einhverja núllafanga, já það fer á sjóin. Þetta er bara ekki samfélag sem við erum inn í og þess vegna höfum við verið að kalla eftir því og köllum ennþá eftir því að við setjumst yfir umræðuna því við höfum alveg skoðanir á því hvernig við getum gert margt betur en skyndilausnir sem er að virka núna með að fara í einhverja aðra hluti, það er ekkert endilega að virka og þá segi ég aftur, þá snýst það ekki hvort að barn sem stendur sér vel fær 10 eða A eða barn sem er ekki með viðmum fær D eða 4 heldur hvernig höfum við komið þessu barni þangað og hvernig þú að meta það sko. En hafa verið svona breytingar á framhaldsskólanum á undanföllum árum þannig að kannski ef ég tala aftur út frá svona sem elitisti að elituskólarnir hafa þynnst út að það sé ekki bara þeir sem fengu allra bestu voru allir bestir í að lesa og reikna og tala ensku og dönsku að þeir raði sér í MR og Versló. Sko, það hefur orðið bara töluverð breyting og ég ætla að leyfa mér að vitna til dæmis í notar orðið eldurskóli og það er eitthvað sem hefur fengið bara ágæti stimpil í samfélaginu þó ég viti það að skólar séu viðkvæmið fyrir því að vera kallar eitthvað svona eldurskóla. Þetta er líka komið fram í rannsóknum meðal annars val á hverfum. Akkúrat, og var að Berglind Rósvíkuna mín og fleiri hafa verið að benda á þetta en það sem hefur akkúrat gerst er það að þegar að menn hafa farið út í það að hugsa með sér við þurfum hérna pláss fyrir alla. Og þá ætla ég að nefna til dæmis bara 2 svona leiðir sem ég þekki vel bara út frá persónulegri reynslu að vera til dæmis komið með afreksíþróttasviðin í skóla eins og er í menntaskólum í Kópavogi, komið með stórum mikla listabrauti í fjölbrautaskólanum í Garðabæ. Þýddi það allt í einu að þar allt í einu varð mikil eftirspurn eftir námsframboði. Krakkar vildu komast inn í þessa skóla vegna þess að íþróttaafreksfólkið fær þarna ákveðin sveigjanleika sem að þeir fá ekki í öðrum skólum og í listabrautinu í FG hefur verið svona undirbúningur undir listnám. Þetta breytti og þarna voru þessir skólar að koma til móts við einhverja þörf sem að þeir greindu í kringum sig, einmitt bara held ég nokkuð nánu samtali við sitt samfélag og þetta þýddi þetta breyting. Svo getum við farið út á land þar sem við erum með skóla, austur á Skaftafellssýslu þar sem við erum með leiðsöguskólan, fólkið sem er í Fjallabyggð hefur verið að horfa til fjarnámsáfanga sem hafa verið að koma til móts við þessa hluti. Hver ætti að vera óánægður með þessa þróun? Mér fannst þess að vera að segja að það var eitthvað þróun sem hefur verið undanfarin ár sem að veldur því að sumum finnst það eins og sé verið að það sé ekki eins og gott og var í gamla daga þegar við vorum með þetta á. Já, sko, það sem umræðan hefur of mikið snúist
að okkar mat það að þessi mælikvarði út úr grunnskólanum, umræðan snýst rosa mikið það að einkunnagjöfin sem hefur verið með einhverjum hætti, þau þurfa að breyta henni svo að verði eitthvað jafnræði. Það náttúrulega ekki nóg því að meðan við erum að horfa til að meta alls konar þetta, þá það aftur huglegast mat kennara hvort að barn fær þá 10 eða 9 eða 8 eða 6 skilur. En það þannig að í þeirri umræðu þá einhvern veginn verið dálítið horft til þess að börn þurfa að geta staðið jafnfætis til þess að komast inn í einhverja ákveðna skóla. Og ég hef nú meiri sér leyft mér að vera í þau miklu samtali við þá skóla sem eru vinsælastir og þeir eru bara komnir með ákveði kerfi sem að þeir telja enga ástæðu til þess að laga til að breyta. En það þannig að þessi umræða hefur snúist með þessum hætti og svo það hefur komið líka umræða það í þessu tengt sem að bara hefur meðal annars byrst aðeins í Morgunblaðinu og hefur alveg komið á fleiri stöðum að hvort að framhaldsskólinn eigi að vera fyrir alla. Og það þetta bara grundvallar spurningin sem að við höfum hiklaust tekið undir með því að núna það bara þannig að börn eiga rétt á skólavist til 18 ára aldurs. Það hefur alveg verið umræðan það hvort við eigum að færa bara skólaskilduna upp. Það þýðir það að við sem samfélag verðum að horfa til þess að börn fái verkefni við hæfi sko. Og það auðvitað ein umræða sem að verður svona hliðar umræða þessu öllu sem að hefur auðvitað komið upp að stúdentsprófið hafi verið gjaldfellt. Það hefur alveg komið líka. Við erum ekki sammála því. Það hefur aftur á móti verið og þetta var samfélagslegu vilji að við færum á þennan stað að börnun okkar ættu öll rétt á fyrir skóla en við ættum ekki að fara í kerfi sem velur einhverja út úr þeim skólum og þau lönd sem eru ennþá þar við þurfum bara að horfa til Bretlands þetta er náttúrulega pólitísk afstaða sem verður aldrei fullkomið fríður alveg sama þótt og þú segir sko við höfum verið stolt af þessu það alls konar lið hérna sem við bara ekki stolt af þessu bara finnst þetta að vera algjört eitur og það sem við erum auðvitað að tala þegar menn fara einmitt að ræða til dæmis samrænguna aftur bókstafir, tölustafir, það bara ekki málið. Þá það bara dálítið þegar börn eru bara dálítið miklu meira heldur en okkar mati heldur en niðurstöðu ykkur einum þætti eða einum prófi. Og það var þetta breytingin í námskránum á sínum tíma í öllum skólastöðum, leikskóla, grunnskóla, framhaldsskóla, að menn ættu að fara núna í það að horfa til ólíkra þátt og ólíkra styrkleika barna. Það pólitísk umræða líka. Það bara pólitísk umræða að segja nú ætlum við ekki bara að sjá þá sem að fengu, ég veit ekki hvort það var, ég held að hann verið bókstafur í landsprófinu, ég fekk tölustæfi í mínu samrændaprófum að það sé ekki þannig að bara sá sem að getur tekið Laxness og Kvíslasögu upp á 10, hann fari þá á þennan stað vegna þess að við höfum verið að auka flóruna og þá leyfi ég mér nú að benda á það sem OECD hefur líka sagt og bara verið mjög skýr, bæði við okkur í öllum samtölum, að sko farsæld skólakerfisins nú yfirleitt bara farsæld samfélagsins og við höfum nú svolítið verið að benda á það að Íslendingar höfum bara náð býsna góðum árangri undanfarin ár og við höfum náð til dæmis að fjölga nemendum sem að ná að ljúka framhaldsnámi, við erum með frekar hátt hlutfall í háskóla, við erum með samfélag sem hefur náð fínni fótfestu, það byggir á því að við höfum verið að taka ákvarðanir. Já, og það eitthvað sem við höfum svolítið verið að segja. Betur heldur en business til dæmis. Já, að við getum ekki einhvern veginn slitið þetta úr samhenginu. Sko. Ég dæmist til þess að vera elitistinn þetta við voruð. Og ég segi, Magnús, ertu í alveg að halda þig fram að ég eigi skilið að fara í menntaskóla? Ég varla læs. Þú veist, ég get ekki lesið með til gags kennslubækur í eðlisfræði eða starffræði eða félagsfræði. Akkur á ég einhvern veginn að vera enn í menntaskóla? Akkur ekki bara komið til mín og sagt sorry Smári minn, þú bara dast einhvers staðar af vagninum og þú ekkert að gera þetta. Þú bara tefja tíma kennarans og samnemenda þína. Farðu bara heim og ég kemst ekki á sjóin, bara gerði eitthvað annað. Farðu bara út blöð. Takk fyrir þetta. Nú ætlum ég að fá að vera bara mjög sammála menntamálaráðherranum mínum. Því við getum líka verið ósammála. Að hún hefur, þú vísar þessi áðan, að Inga Sæland hefur talað fyrir því að fólk sé allir eigi að geta farið gegnum ákveðin á. Og þar erum við bara mjög sammála. Við erum mjög sammála. Ég vil bara heyra rökin. Já, rökin eru auðvitað bara í fyrst og síðast þau. Og það geti vísað bæði í Bretlandseyjar og lönd sem eru þar að samfélagslega hugsunin þarf að vera svo að við ætlum börnum hlutverk í samfélaginu
Og það var alveg þannig að fyrir 30 árum og 40-50 árum þá var þetta samfélag okkar með þeim hætti að mjög margir bara mínum kollegum og mínum aldri fóru út úr skóla eftir einhvers konar fallega jafnvel þó þeir hefði náð stafnendaprófinu, fóru til hliðar, fóru í ykkur að vinnu og nýttu sér ykkur aðra þætti. Svo verða hér breytingar sem ekki bara skólinn hluta, þetta er bara samfélagið allt segir, heyrðu, við ætlum að víkka þá flóru nemenda sem að eiga að fá rétt að vera í framhaldsskóla, bara í framhaldsnámi. Og þar verður þessi umræð ólíka þætti, heldur bara, ég ætla ekki að tala illum Laxness, heldur Íslandslökan, Gísla Saga Sússonar og almenn brot skilið þér einhverjum svona elitískum réttindum. Þannig að það sem við erum að horfa núna og það sem ég myndi segja við þig Gunnar Smári sem ert á þessum stað sem þú lýstir, vegna þess að við eigum sem samfélag, sem skóli, að keyra áfram inn til þín þangað til við finnum stað sem við getum hjálpað þér þegar þú kemur út úr skólanum okkar 18 ára að vera komin á stað í samfélaginu þar sem þér líður vel og við nýtum ykkar kraft eða þín kraft og það eru þetta bara nýtt. En kannski líður mér bara best ef ég fæ að vera hérna í svona glerbúri á einhverju gröfu og grafa. Þú býður mér ekki upp á það í skólanum. Þú lætur mér sita á rassinum að lesa sko Laxness sem að bara ótrúlega fólk gengst við í dag að hafa ekki lesið sko áratugum saman. Bara gott dæmi. Bara þetta er gott dæmi vegna það er líka breyting. Þegar ég var í sveitinni þá lág ég ekki að tekja meira próf þegar ég tók dráttarlegaprófið sko. Það var þetta ekkert mál. Í dag er til dæmis bara hlutir svo meira próf að það fara á vinnuréttindi, bara mjög mikið mál. Og það er þetta bara eitt af því sem við höfum til dæmis bent á. En ég þarf að lesa til þess að ná. Og það er náttúrulega bara bæði reynsla og við líka alveg rætt að því mjög margir kennarar vinna í þessum ökukennarar í liðastarfi. Mjög mikið af strákunum okkar ná bóklegaprófinu í fyrstu áfanganum þó að þeir eigi erfitt með að lesa sér til gagns í PISA-prófinu, svona sem dæmi. En þetta er bara nákvæmlega máli og þetta er það sem menn hafa verið að horfa til og við enga höfum verið sammála þetta að það eigi einhvern veginn að reyna að finna einhverja fleti núna og það þarf að vera næsta skrefið okkar því það er alveg rétt hjá henni og okkur fleirum sem erum að benda á það að við erum ekki ennþá kannski komin þangað sem að sum lönd eru komin. Atvinnulífið þarf að vera með okkur í því að til dæmis í Mið-Evrópu þá getur þú farið inn á svona hálfgerðar lærlingsbraut í iðngrein sem að gefur þér ákveðin réttindi og jafnvel ákveðin laun. Það er bara hvatakerfi sem að hefur lengi verið talað fyrir á ákveðnum skólum á Íslandi. En er það ekki gamla nemakerfið þar sem að... Jú, það er til dæmis frekar illa farið. Fólk vann á skítalaunin. Akkurat. Og nemalaunin, það er og vissulega í gangi einhvern nátt. Við þurfum að fjölga, ég held að það sé alveg skýrt og klárt, við þurfum að fjölga þeim tækifærum en að hluta til hefur það birst í því að framhaldsskólar hafa verið að horfa til þáttar sem að hjálpa börnum við það að komast áfram. Þetta er þá áviðað með nemakerfi er það að ég geti verið í einhverju námi á þess að sita á rassinum eins og ég var að lýsa. Þannig að þessi viðurkennt sér námsbraut, eitthvað annað heldur en að... Eitthvað styttri námsbraut, við erum auðvitað ennþá dálítið að díla við breytingar sem voru á mínu viti látna ganga fratti yfir og ekki nægilega hugsað varandi það að einhvern veginn að gera það autopilot að framhaldsskólanám færi niður í 3 ár sem þýðir það að það er tölvert það sem fólk þarf að leggja á sig vegna þess að námið var ekkert stytt sem þýtti heilt ár heldur bara var hluti þjappa meira saman gögnunum og við rekum okkur alveg á það að fyrir mörg börn er það mjög erfitt að klára stúdinspróf á 3 árum og pressan í samfélaginu sem við erum að tala varðandi bara einkunnagjöfina í framhaldsskólanum er það að klára þetta stúdinspróf á 3 árum þó menn geti nota fleiri ár til þess þó svo pressa orðið og skrefið núna þarf einhvern veginn að vera þannig að við komum til móts við það að þetta er málið, við ætlum að segja við öll 18 ára börn til að eigi hér greiðastað í skólakerfinu til 18 ára aldurs og þá þurfum við að vera tilbúin að hugsa ekki út fyrir kassan og okkur langar í þetta samtal, okkur langar í mörg fleiri samtal sem byggja á því að við verðum betri og þá er oft, ég fá að orða það, þá er það leitt að menn fara hon í einhvern svona ala einhvern kálf hérna út fyrir utan vegginn sem er til þessi eins fallin að stangi allar áttir. Það er ekki gott. Getur það ekki bara verið vegna þess að vorum að segja áðan að það er ekkert fullkomin sátt í samfélaginu með þessi svona megi markmið og þessa afstöðu sem þú ert að lýsa og þú ert stoltur af. Það er ekki og kannski var það þannig að skólakerfi fór bara svolítið langt í þess áttina án þess að væri ríkt samtali í samfélaginu það og þá bara springur það upp eftir verið tekið sem dæmi hins svokölluðu bakslög
til dæmis hjá samkynnuðum og transfólki verið sérstaklega bent á það að sko lagalegu réttindi hafi komið svo hratt eins og opinberu réttindi án þess að hafi verið kannski svo langa umræði í samfélaginu sem var meðal sko homo og lesbía, svona dæmum þetta, má ekki vera og það sé gagnrýni á því að þið hafi bara farið með kerfið á öllum þessum fundum í Íslandi með OECD með það einhvern á stað þar sem að þið eru búin að tala ykkur inn á ykkur svona markmið og eru ánægð með og stolt af því sem að við hinn bara mistum af. Já, það er samt, við fóðum adressi það. Og við fáum svo bara PISA-skýrslur og sjáum að þið eru að búin að kæra út af ykkur stað. Það er svolítið skrítið og OECD býr til PISA-skýrslun og segir Ísland er að standa sér vel í mörgum þáttum en við ætlum ekki að tala þá sem samfélag. Sko ég held að það sé bara alveg hárrétt hjá þér Gunnar að sko umræðan er akkurat hvað vill samfélagið og við höfum algjörlega verið að kalla eftir því. Ég hef gegnum mörg viðtöl bent til dæmis á það að Íslendingum eitt af því sem okkur vantar mjög það er langtíma hugsun og rannsóknir og við þurfum að efla rannsóknir að mínu viti okkar eigin rannsóknir á skólastarfinu. Ég ætla ekki að tala neitt niður erlent samstarf og þú sé ekki alveg gaman að stjórnmálin er ekki alltaf Evrópusinnið en þau eru Evrópusinnið þegar kemur að PISA svo það sé nú sagt en ég hef alveg bent á það að við þurfum að vera með svona mælanleg gögn, við þurfum að átta okkur að hvað er að gera og við þurfum að horfa til lengri tíma og við erum bara ekki góðið því. Við hefum þetta ekki gert rannsókn á því afraksturinn af því að stytta framhaldsskólann til dæmis. Það er ævintýralegt að gera svona stóra breytingu en ekki kanna það. Það er bara gott dæmi, Gunnar. Annars sem að við heyrum, sem að við höfum verið að kalla eftir upplýsingum að það, til dæmis sú breyting, hún er ekki þýtt það að til dæmis útskrift úr bachelornámi eða meistaranámi, það hafi eitthvað fast til. Þannig að tilnefningin sé svo að krakkarnir klára framhaldsskólann árið fyrr, en svo fara þau í lýðháskóla eða fara bara að vinna, eru bara dálítið eftir þetta 3 ára nám. Þannig að hugmyndin uppalveg það einhvern veginn að koma þeim fyrir út í atvinnulífið, hún verðist ekki vera að skila sér. Og þarna verðum við að gera svo miklu betur og við verðum að fara þegar við fáum niðurstöður eins og PISA sem mér fannst við vera komin á okkur stað síðast við viljum að fara í einhverja mælingar við viljum að setja hérna einhverja vörður til þess að horfa til lengri tíma því að það þarf að vera þar hefum við verið mjög skýr með það eru ákveðna mælingar það eru ánægi mælingar í flestum samfélögum í Íslandi varðandi grunnskóla og leikskólan það er áfangamat í framhaldsskólum sem nemendur gera sjálfir eftir hvern einast áfanga það er fullt af upplýsingum sem við gætum nýtt okkur ef við vildum dálítið kafa en við erum einhvern veginn núna og þess vegna er svona umræða þar sem að við svona ölum á einhverjum fyrirsögnum sem að rista, svo eru kannski 3 efnisgreinir í setningun en fyrirsögnin verður yfirskriftin. Við lifum á bara Trump-tíma þar sem að skoðun skiptir miklu meira máli eftir rannsókn. Já, og það er kannski eitt máli sem að mér finnst stundum einhvern veginn tínast í þýðingun alltaf að endurtaka það, ég bara ég ætla að lefa mig bara að segja það bara ekki rétt eftir haft eins og ráðherra hefur kannski sagt að það sé ekki hægt að tala við kennarasambandið eða kennarafórustuna neitt, það er bara ekki rétt við erum bara tilbúin í eiginlega öll samtöl sem eru en við viljum auðvitað hafa því með ákveðnum hætti á ákveðnum formi þannig við getum verið að byggja á eitthvað samstarf það. Áttu við að hún segi að þið viljið ekki tala við sig að hún sé eiginlega merki að þið viljið ekki vera sammálinni? Ég á fundum sem að við höfum átt með ráðuneytinu þá hefur verið sammála mjög margt og ósammála annað en ég bara þú veist, það einhvern veginn að lyfta upp einhverju svona annari umræðu eða einhvern veginn að teikna það upp einhvern veginn að vandinn sem að liggi hafi verið óhreyfður í áratugi og nú sé eitthvað annað í gangi og að kerfið hafi einhvern veginn stoppað eitthvað af þú þarft ekki að fara nema bara út í næsta grunnskóla eða leikskóla eða út í næsta samfélag og spurja hvernig hefur þetta verið þá myndu komast að því að í öllum skólum landsins er verið að vinna alls konar þróunarstarf það er verið að horfa og rýna og þetta er bara ekki rétt og það að segja það einhvern veginn að það með ekki tala neitt það er bara ég auglýsi bara eftir því að einhvern tímann hafi fulltrúar kennarasambands ekki mætt til funda við nokkurn einasta mann í ríkisstjórninni því að auðvitað er þetta ekki bara menntamálaráðherrans eða menntakerfisins það sem við erum að tala Gunnar Smári samfélagið, það þarf að hafa miklu víðari grunn heldur bara menntamálandið það er að Kristrún og Þorgerður sem eru að leiða ríkisstjórn og eru inn í sambandið sveitafélag að koma inn í þessu umræðu og segja hvað viljum við gera því að þetta má ekki vera hvað Magga finnst eða Ingu finnst þetta verður að vera samfélagsleg umræða og þá er pólitíska ábyrgðin hjá allir í ríkisstjórninni og eru inn öllu þinginu og öllu sveitastjórnunum einhverjum hlutað vegna þá tala svo mest framhaldsskólan
Og það bara þannig að skólamálin eru svo breið og víð og við komum aldrei í gegnum það allt saman í einu viðtali og við bara stöldrum að því að það var áhugavert sem svo að segja. En ef ég leik aftur hann að elítistan, þá myndi hann segja, Maggi minn, þú getur talað skóla fyrir alla, framhaldsskóla fyrir alla og við þurfum að vera þar einhvern veginn að geta tekið á móti fólki sem að getur ekki lesið til gags og eitthvað fleira, því að það eitthvað samkomulag það. En það ekki málið, sko. Við viljum það að þú og því kennarar komið með krakkana miklu betra undirbúna þegar þau koma þarna. Þannig að við ætlum ekki að fara að aðlaga framhaldsskólakerfið að ónýtum grunnskóla. Þú ert að laga grunnskólan. Já, þetta er alveg heiðarleg spurning hjá Elítistarfum, svo þú spyrjað. Og þar aftur það þannig að ég bara hafandi verið inn í þessu kerfi síðan 1994. Þá hefur þessi umræða verið viðvarandi síðan þá og það hafa verið gegnum þessi að þetta var ákveðið, það er ákveðið svona skilamilli þegar sveitarfélögin taka við grunnskólanum sem þýðir það verður ákveðin dreifstjórn sem fyrir gang, það þýðir það ekki lengur einn sem að ríkir yfir og ræður, þannig að sveitarfélögin fengu ákveðið frjálsræði til þess að búa til sína skóla og ég held að það hefur nú verið svona, það gekk á ýmsu og menn voru lengi af stað. Ég aftur á móti kalla alveg eftir því að við séum líka heiðarlega í þeirri umræðu og veltum fyrir okkur hvar við viljum bæta, hvað við viljum gera betur. Við höfum bent á þætti sem að við teljum að við gætum náð miklu lengra með og þar erum við auðvitað að horfa til bekkjarstarða. Inga, við höfum verið sammála það við Inga að við erum doldið að leggja miklu og með okkar kannanir sína það álag í kennarastarfinu eru út á hópastarfum og svona samsetningu, breytingu þeim viðfangsefnum sem kennari fær á gólf til sín. Þar höfum við verið bara í ágætu samtali höfum viljað benda á það sem ákveðna breytu. Við erum líka ekki góðið því sem samfélag að taka svona bestu lausnir sem eru víða svörum. Það er einn skýrsla sem OECD gaf út að taka bestu lausnir og yfirfæra. Við gengur vel í þessum skóla, við þurfum að vera betri yfirfæran þarna. Og þarna held ég að við höfum verið til dæmis, ég ætla bara að segja mína skoðun á því allavega, að þarna held ég að lengi vel hafi sveitarfélögin doldi verið draglappirnar og jafnvel skólanir innan stærri sveitarfélagana að menn voru einhvern veginn svolítið bara búið sér til sína einingu út frá sínum hlutum en við þurfum klárlega að fá meiri heildarsýn og þar aftur segi ég, svo ég bara haldi áfram að vera eitthvað rispu plata, þar var að þvíðutinni til að vont að missa samrændaprófið til dæmis út í 4., 7. og 9. bekk. Ekki það að prófið hafi endilega uppbyggt allar okkar væntingar eða vonir, en það aftur á móti var einhvers konar mæling og það skiptir ótrúlega mjög máli þegar svoleiðis mæling kemur og nú að koma fyrsta mælingur matseðlinum að þá verður það ekki einhvern veginn svona deildartabla sem segir það allir hafa það svo gott í Breiðholtinu en vont í Fossvoginum eða öfugt, heldur að við séum okkur hérna erum við komið með einhverja mælikvarða sem við getum nýtt okkur til þess einmitt að skila börnum betur því að ég hef útskrifað sem skólastjóri í 20 ár nemendur og ég vil að hver einasti þeirra komið þannig út úr skólanum mínum að þeir geti nýtt sér nám. Það er krafan sko. Og þá ætti eitthvað litið að segja að svona valdreifingi sem að verður með því að flytja grunnskólana yfir til sveitarfélagana að það nýtist ekki vegna þess að svona best practices það sem að gengur vel, það flyst ekki á milli, þannig að við fáum eiginlega gallana af dreifingunni en ekki kostana það sem allir eru að leita lausnum og við grípum þá sem að gengur best. Ég held við séum komin á allt annað stað heldur en bara fyrir 15 árum. Ég ætla að leyfa mér að segja það, fyrir 15 í tengslu við nýju námskrárna þá var svona eitt af því sem var rætt nú þarf hvert samfélag að setja sér skólastefnu og menn voru mjög misjafnlega vegkomnir með það. Og það var alveg klárlega þannig og er svo sem enn þá að það er ólíkar skólastefnur eftir samfélögum. En mér fannst og ég ætla bara að fá að fullyrða það að þegar menn settust niður og voru ekki lengur bara einhvern að horfa inn í sín eigin ranni, sín eigin dal, að þá verður einhver umræðu þá, hvernig erum við að gera þetta hérna og afgerðum getum við lært og við getum verið betri því. Þannig að ég held að við séum á síðustu 10 árum komin lengra og þess vegna kallaði ég eftir því hérna áðan að til dæmis fyrst mér, menntamálaráðuneytið hefur skildum að gegna, en sko sveitarfélögin í landinu sem að reka leik og grunnskólana, að mínu viti þurfa að vera miklu virkari í því að
meta hvað þarf, vera miklu virkari því hvað þeir vilja fá inn og auðvitað með samfélagslegu samtali sem ég veit að gengur í mörgum sveitafélögum, ég get nefnt sveitafélög sem hafa lagt bara mikla vinnu í samfélagslegt samtali skólan sinn og fært hann svo út frá því samfélagslega samtali. Það það sem við viljum sjá verða miklu sterkara og að svona stefnumótun og sýnin á landsvísu þurfa að vera miklu sterkara og við sem erum búum í stærri samfélögunum, við getum líka hort í nafnana okkur það hvernig okkur hefur gengið að sameina Reykjavíkurskólann að horfa til hvernig það því þar getur verið mikið misræmið. Það hefur batnað en það eru svona hlutir sem að við höfum viljað benda á sem við vildum fá takin í umræðuna og þá ekki út frá því hvar þú lendir í deildatöflunni í samræðarprófinu í 9. bekk eða matsferðlinum í 10. bekk. Heldur bara, þar eru upplýsingar sem að gefa þér færi á því að svona strömlínu laga þig að því að þú náir betri árangri. Því að kennarar mæta okkur einasta degi í vinnuna sína og ég ætla bara að vera pínu að tala fyrir mínu liði, sko. Það er enginn sem vill ná betri árangri heldur kennari sem hittir börnin sín í leikskólanum 3 ára eða í grunnskólanum 7 ára, í framhaldsskólanum 16 ára. Hann kemur á hverjum degi til þess að gera betur og við þurfum bara að standa vörð það. Svo börnin eru þrýstingurinn á það. Algjörlega. Og þess vegna viljum við hlusta á sem rattir barna, eins og ég segi, haldi aftur vera bilaðaplattan með tölur við sem bókstæfi. Við hlustum alveg eftir því að við viljum vera eitthvað stað. Það verður að vera þannig að það verði eitthvað svona samfella og þessi hlutur þessu samfélagssamtali sem við erum að kalla eftir. Nei, að því við viljum ekki vera þar að eftir þegar næsti ráðherra kemur eða næsta ríkisstjórn að þá förum við aftur tilbaka í eitthvað annað sem einhverjum öðrum finnst. Það er kannski það sem við erum að kalla eftir. Sko. Það hefur nú svolítið verið svoleiðis á ráðurum að hver kemur með sína töfralausn. Því miður hefur það ekki verið þannig og bara við förum yfir menntamálaráðherra landsins í síðustu 30 ár þá hafa nú fæstir verið fleiri en 1 tímabil og það hefur vissulega verið þannig við höfum verið að fara það hefur verið mjög mikill óstöðuleiki í sko starfi ráðuneytisins og það hefur breyst mjög hratt í gegnum þessi síðustu 30 ár, ekki bara núna, þú veist kannski íttara dæmi núna. Allir sem hafa fylgst með pólitík getur bara rifjað þau upp að það séu dæmi og ég man eftir að var pallborði á Vísi þar sem voru fyrrverandi menntamálaráðherrar að tala stöðu skólakerfisins og mér fannst það einmitt svo hrópandi að maður þekkti áherslur hvers fyrir sig þar sem við vorum með eitthvað svona eitt sem átti að redda öllu sko. Og einhver leyti fannst manni að þetta voru sko kannski þeir sem báru sök á því að það væri kannski stefnuleysi í skólakerfinu. Herðu, en við talaðum svona þrá eftir elitisma sem að þú nefnir að gæti verið drifið áfram hugmynd afstöðu fólks. Annað að viðskiptaráð hefur svolítið drifið áfram sem hefur þá yfirlýstu stefnu að auka einkavæðingu heilbrigðis og menntakerfi og það bara að það sé betra að markari sjáum þetta heldur en opinberar stofnanir. Þannig það svona ýmis svona öfl sem að ýta áfram og gera þessa umræðu svona heita. Af því ég er ekki kennari og börnin mín eiginlega það yngsta var að klára mentó. Þannig að þetta er ekki alveg svona mitt en ég svolítið verið hissa á því hvað mikil hitt í þessu og mjög ákafi mokkans í að draga upp einhverja mynd og það niður mikil hitti og ég verið að velta þessu fyrir mér og eitt sem að mér hefur dottið í hug sem gæti verið og ég man ekki eftir hvort það hefur nokkuð verið rætt sem að væri svona kveikja af því að vera með heita í umræðinu vegna þess að þegar það fer að ræða það á hverju börnum standa sér svona illa þá kemur oft fram að nú sé bara veruleikin allt annar að nú sé miklu fleiri krakkar inn í skólanum sem að koma á heimilu þar sem ekki rætt íslenska eru innflytjendur og kennarinn eru bara upptegnir af því að kenna þessum nemendum íslensku og komast og geta ekki kennt öðrum eðlisfræðina eða hvað þeir að kenna og þetta er sagt aftur og aftur og ég hef verið að veltaði fyrir mér hvort að hluti af hitanum á baku þetta sé raunverulega að draga upp þá mynd að innflytjendur krakkarnir soga til sín bara 70% af starfsgetu kennaranna og börnin okkar hvítu íslensku börnin að þau sitja uppi með, þegar við vorum í skóla, þá vorum við með 100% athygli, en núna fáum við bara 30. Ég heldur að geti verið óánægja með þá breytingu sem er orðið í samfélaginu sem hefur verið mjög hröð, að það eru 20% landsmann orðið eru að velendu bergibrotin og læra hlutvall meðal barna því það er svo mikið að vinnufólki sem er hérna.
heldur það geti verið? Þú ert ekki lítið pólitískur í dag. En ég held þetta er pólitísk umræða. Svo ég segi það strax, það er það sama hlutfall í skólanum okkar. Það er bara þannig að það er komið yfir 20% og það hefur verið að vaxa krakkar sem eru ekki með hennan bakgrunn. Sko, það sem er auðvitað bara, við megum ekki líta framhjá því að mjög mikið í samfélaginu okkar, fjölgunin í samfélaginu, klárlega fjölgunin í skólakerfinu, byggir á því að hingað hefur flutt fólk. Og við erum sjálf innflytjendur þó að þessi komin 1200 ár síðan, það er nú bara þannig sko. Og ég hef alveg sagt það að verkefni mitt er að ég kom hérna fyrst söður í Breiðholtinu, þá var ég að vinna með innflytjendabörn, en þau innflytjendabörn voru dálítið mikið að koma utan á landi, því ég var ekki eini maðurinn sem seldi fasteign heima hjá mér og keypti litla blokkar í Breiðholti sko. Það voru bara öðruvísi verkefni, þá vorum við með krakka sem voru vön miklu minni samfélögum og vorum bara svolítið á þessum stað. Núna er þessi breyta komin upp og auðvitað er það þannig að allar rannsóknir benda á það að ríkustu þættir í skólagöngunni er annars vegar bara mæting í skóla, bara hvernig þið gengur að koma í skólan, það hefur áhrif á þína niðurstöðu og svo félagslegu bakgrunn. Þetta er eins og eigur líkurnar á því að vinna í Hafnarfirði og kaupa sér miða. Já, akkurat, það er svolítið svo. Og hitt er svo þessi félagslegu bakgrunn, þessi stuðningur sem þú hefur í þínu baklandi og það hefur við sem hefum unnið í skólanum bara greint alla tíð. Að bara krakkar sem að ná að búa við þannig allæti að foreldrar geti hjálpað þeim heima og þau bara munu ná betri árangur. Þetta er það eina sem hægt er að segja bara óyggjandi, þetta hefur áhrif. Skorra var það nú. Já, akkurat. Og þar með liggur það hlutarins eðli að þegar við fáum inn þessa krakka sem að koma til Íslands með foreldrum sínum í þessum sútalísa sem er að hluta af atvinnulífinu og í dag er það orðið mikið meir það að fólk sé að koma í fjölskyldunar með sérðarfjölskyldunar að koma til þeirra frá mjög ólíkum menningarheimum og bakgrunni. Þá er það svolítið þannig að við sem erum í skólanum auðvitað horfum til þess að þarna þarf að leggja meira á sig til þess að árangri heldur en hjá þeim sem hafa sterka félagslega bakgrunnin og það hefur alltaf verið mikið verkefni. Ég er að spyrja, getur verið að hitin í umræðinu skólamál sé sprottin af því að það eru bara stór hluti eða þú veist, ég er ekki að segja að það sé eitthvað meirluti eða það er svona sem er bara óannaður með þessa þróun. Já, ég vil ekki trúa því. Auðvitað er ég á þessum stað að ég síðustu 25 árin hef ég verið í skólum þar sem að hlutfall barna með erlenda bakgrunn hefur verið mjög hátt. Við vorum í Breiðholtinu var í skólanum sem var með fyrstu móttökudeildina sínum tíma, Flytjavestur og Snæfellsnes sem mjög stór hluti barna er af erlendum uppruna og svo kem ég aftur í Breiðholti mitt þar sem talan er nálgast 40-50%. Stjórnmálaflokkarnir sem eru óánægðir með skólana eru þeir stjórnmálaflokkar sem eru óánægðir með aukningu innflytjenda á Íslandi. Ég ætla að fá að vísa til dæmis aftur að vera, svo gaman að geta verið sammála ráðherranum mínum, þar sem hún hefur verið mjög skýr í því að okkar hlutverk á samfélaginu er að búa öllum börnum betri allæti og hún hefur verið hyglu spennt á þessa krakka sem við þurfum að gera betur við og mér finnst við vera komin í skólanum. Ég ætla erfitt að tjá sig með þessa pólitík sem liggur fyrir utan skólana en mér finnst við í skólanum á Íslandi komin á mjög góðan stað varandi það að við vitum orðið hvað þarf, við vitum hvernig við viljum að hlutinni verði en svo þurfum við auðvitað að fá betri aðföng eða betri umgjörð það hvernig við náum árangri þar sem við erum koma með stóra hópa af krökkum sem að þurfa þess aðstoð. Þú veist, það er alveg orðið þannig að það hefur verið gigantísk breyting bara í kennarahópunum hvað margir kennarar eru komnir með það bara lag hvernig við mætum þessum krökkum. Við erum að fá stöðugt stærri hópa þessara krakkin í framhaldsskólan og margir framhaldsskólar eru komnir líka mjög langt með það að koma til móts við það að byggja þessa krakka upp inn í samfélagið okkar. Þannig að ég held að skólinn sé komin á eitthvað stað varðandi það hvort að þessi breyta sé hluti af, veit ekki, en það gefur auga leið ef við ætlum að fara inn í eitt samræmt, miðlægt, bóklegt próf og förum aftur á þann staðinn að segja það muni skila börnum minn, þá erum við klárlega að fara inn í elitisma það að það er mjög virðingu svo ég haldi áfram að vísa. Það bara spýtast innflytt þetta börnin út úr kerfinu. Og það var auðvitað það sem gerðist, Gunnar. Þetta var, við erum á að stofna nýbúa, að það móttökudeild fyrir nýbúa sem er við vorum að gera það 2000 og þessi krakkar fóruður ekki inn í samræntpróf, það var bara þannig sem þýddi það þeirra aðganga inn í skólakerfi var ekkert og við bara sáum það, þetta voru krakkar sem buggi hverfin okkar og þau fóru bara aldrei inn í skóla, mörg þeirra fengu vinnu, mörg þeirra voru bara farin aftur
út vegna þess að það átti ekki sér ekki stað og þetta auðvitað bara til dæmis hlutir sem við vilja benda á og var auðvitað ein breyta í því að menn vildu segja, við verðum að fara meira, við getum ekki látið þetta eina afmarkaða próf ráða framtíð bass og ég ætla eiginlega bara að reyna að skipta hjá þeirri spurningu hvort að þetta er þessi hluta þessu starra mengi samfélög og einhvers konar elitisma í þeim, sko. Ég er bara að reyna að skilja hitan í þessari umræðu. En það má, sko, hitin í umræðunni og það er auðvitað bara það er bara gott að tóna á þeim stað, sko. Hiti í umræðunni tengist því einhvers konar að það er ástráða. Það er alveg hiti í mínu fólki og ég held að fórum að benda á það að einhver gjá sem er verið að segja sé milli einhverjar forystu og fólks er bara ekki, það er ekki fótur fyrir því að fólki finnst þetta vera komið á þann stað að þetta hafi skaðlega áhrif á vinnustaf barnanna og við bara áðan var að koma að mjög viti grein sem tók vel á því hvernig birtingamynd þetta er fyrir unga fólki okkar, hvort að því langar að hafa skólan sem vinnustaf sem ég veit bara mjög mikla áhyggjur af. Við greinum það að hópurinn okkar er eldast og framtíðin í skólastarfi liggur í því við fáum öflugt fólk inn í skólana sem kennarar því að með virðingu fyrir öllum öðrum sérfræðingum sem er gott að hafa þar inni þá þurfum við fyrst og fremst að vera með fagfólk til að taka móti börnun okkar í öllum skólagerðunum. Þannig að þessi hiti í umræðunni sem að snýst einhverjar einhvern veginn að reyna að versta allt sem hefur komið upp og þá einhvern veginn að reyna að finna sökudólga leita, einhverja ábyrgð, búa til einhverja svona, setja svona þessa merkimiða á skólan okkar sem að búa til krísu sem er auðvitað einn partur af pólitík og þetta er alheimspólitík, það er rétt svo þú segir ég er nýkomin af þingi að fundi sem sagt evrópskra kennarasamtaka þar sem að eitt aðalmáli var það að ræða við þingmenn af Evrópuþinginu þar sem var verið að fara yfir nákvæmlega svona orðræðu í mörgum löndum Evrópu að með þessi komnir á hvern þann staðinn að gera sko vinnustæði barnan okkar þessi bitbein, þessi heitu pólitísku umræðu og ég held að það sé það versta sem við gerum. Ég held að við eigum að vera í þessu samfélagssamtali, þora að taka svona samtal og bara held áfram að benda á það að við erum alltaf til í þau samtöl. En við erum ekki alveg tilbúin að kasta frá okkur því sem við teljum vel hafa verið gert á síðustu 30 árum bara vegna þess að við einhvern veginn upplifum það sem einhverja kröfu frá einhverjum öflum, sko. Við erum ekki alveg þar. Herðu, Magnús, gott að fá þig hingað að tala skólamál. Okkur langar til þess að gera svolítið meira af því við Rauðaborðið. Kannski fæ ég ykkur aðstóð innan við það. Takk fyrir það. Takk. Herðu, en við ætlum að snúa okkur að öðru. Ég man nú ekki alveg hvað er næst. Jó, við ætlum að fara upp í Ártúnsbrekku, það sem er mengun og menn er að velta fyrir sig, býtu, okkur er ekki það hluti af kosningabaráttunni, mengunin sem að var að kæfa okkur hérna í alla vetur, munið þetta því, hérna í Reykjavík. Við skulum tjekka að fara upp í Ártúnsbrekku og hósta. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Þá ætlum við að ræða það sem vantar í umræðuna fyrir sveitarstjórnarkosningarnar eftir 10 daga. Að mínum mati þá er það umræða umhverfismál og eitt af því sem vantar er svifryksvandinn, loftgæðin sem oft eru vond, svo maður horfið til höfuðborgarsvæðisins og þið kannski vitið það að skaðinn er mestur fyrir börn
þegar umræðir svifryk, þess vegna skiptir máli hvar leikskólar standa, hvort þeir eru við miklar umferðaræðar. Það eru ekki trúverðugar lausnir finnst mér fyrir þessar kosningar núna í umræðinni sem miða að því að ætla stór minnka notkun einkabílsins og það hellingur af fólki sem líður fyrir svifryk. Ártúnsbrekkan og margir aðrir staðir eru erfiðir og hann komin hingað til þess að ræða það sem þarf að ræða betur eða vantar í umræðina, hann Andrés Guðmundsson. Hann formaður Lungnasamtakana. Vertu velkomin, Andrés. Takk fyrir. Þú veikti sjálfur fyrir 12 árum. Já. Þú ert lungnasjúklingur sjálfur. Já. Þannig að þú reynir það mjög vel á þínu eigin skinni hvort það er mikil mengun, loftmengun í kringu þig eða ekki. Já, þetta hefur mikil áhrif á okkur sem eru viðkvæmir fyrir. Já. Og í flestum tilfellum ef við verstu aðstæður þá sitjum við bara heima. Já. Við erum ekki að þvælast úti við þessar aðstæður. Nei. Þú byrjar áður fyrir svona í þetta þjóðfélagsmál. Segir mér aðeins að sjálfur við hvaða lungnasjúkdóm stríðir þú? Það er lungnaþemba eða lýsir sér eins og lungnaþemba. Já. Og greiningi sem ég fekk var N-specific sem er svolítið óráðið. Okay. En þetta lýsir sér alveg eins og lungnaþemba. Já. Og Þannig að þú verður móður, ég verður móður, hóstar? Hósta eiginlega ekkert. Nei. Okay. Þetta er mjög mismunandi hvernig einkennin eru, en fyrst og fremst er þetta mikil mæði og erfiðleika með að metta nógu vel. Sem súrefnismetturinn fer niður og þá verður maður mjög móður. Já. Og þið eru 100 þarna í lungnasamtökunum, ekki satt? Já, við erum rétt 600. 600? Já. Og það eru náttúrulega bæði sjúklingar og velunnarar. Já. Og já, alls konar fólk sem vil styrkja starfsemi lungnasamtakana. Já. Þá skulum við renna okkur í það sem ég var að nefna í inngangnum. Ef þú væri sjálfur frambjóðandi fyrir sveitarstjórnarkosningarnar í Reykjavík, bara svo við tölum Reykjavík, við getum náttúrulega líka að tala á nágranna sveitarfélagin, en fyrir hverju værir þú að tala ef þú væri sjálfur frambjóðandi? Ég myndi náttúrulega taka þessi máli upp með svifryki. Það er svona stóra málið fyrir okkur. Og svifryk er náttúrulega, þetta er alltaf í andrúmsloftinu. Það kemur frá öllum mögulegum og ómögulegum stöðum. En mest er þetta ryk sem verður til á götunum. Ástæðurnar eru að hluti nagladekk með stórum hluta jafnvel. Og þetta þyrlast upp á góðri stigi þegar það er logn, gott veður á veturnar. Þessi janúar, febrúar, mars mánuðir. Og þá er þetta bara í loftinu og veldur því að myndast hér eitursmóður eða ský sem erfitt er að anda að sér. Já. Þú myndir tala fyrir einhvers svona bráða breytingu. Já, þú veist, það þarf að gera eitthvað strax. Strax. Og þetta þarf ekki að vera dýrar aðgerir. Það er náttúrulega, það þarf að sópa, það þarf að hreinsa gödurnar bara. Það er til ýmsar aðferðir við það. Og síðan þarf að koma í veg fyrir að ryk sem er á gödunum að það þyrlist upp við þessar aðstæður sem eru vestar. Oft, við erum svo heppin að á Íslandi er oft svolítið gjóla. Já. Þannig að það fíkur þetta í burt og okkur líður þokkalega meðan það er. Já. En á þessum stillidögum þá er þetta skelfilegt og það veit allir sem að fara út í umferðinu á þessum dögum. Já. Og eins og þú sagðir áðan, það er bara ekki boðið fyrir þig að fara út á þessum verstu mengunardögum. Nei, þá er maður bara heima. Ef þú færir út, hvað gerist þá? Þá, manni verður bara þungt og óþægilegt og það tekur svolítið tíma að jafna sig eftir það, sko. Já.
Og þetta hefur áhrif á alla. Þetta ekkert bara þá sem eru viðkvæmir eins og maður talar heldur líka. Bara, þetta hefur áhrif á fullari fólk líka og þetta náttúrulega slæmt fyrir börn eins og þú segir af því að... Verst fyrir þau það ekki? Já, verstur, það svona vegna þess að lungun í börnum eru mjög viðkvæm. Þau eru óþroskuð. Þannig ná ekki fullum þroska fyrir 20 segja menn. Og þess vegna þetta mjög mikilvægt að þau sé ekki útsettur í mikið svifryk. Já, en alveg einmitt mjög gott að þú bendir á það að auðvitað hver einasta manneskja, hún verður fyrir skaðlegum áhrifum. Já, bara óþægindi. Þetta er ekki bara skaði, heldur líka mjög óþægilegt að vera í þessu ástandi. Þess vegna er svolítið skrítið sko að manni finnst þessi umræða alltaf hjakka í sama farinu og það eru ekki svona nein sérstök teikn á lofti. Þú ert að segja það sko, ef þú verður í framboði þá myndir þú bara reyna að koma á einhvers konar kerfisbreytingum eða framkvæmdabreytingum innan sem bara Reykjavíkurborgar ef þú ertu kjósandi í Reykjavík sjálfur. Já. Að það er þið bara einhvern veginn að smyrja þessi sópahjól betur, huga meira að þessu frá deildags. Já, sko, það er sko, eins og hálkuvarnir. Já. Það eru mjög góðir ferlar í þeim, þú veist, að spáin er þannig að það verður sem sagt hálka í fyrramálið. Þá eru bílar konir út á götunar klukkan 3-4 nóttina og eru farnir að salta. Og göturnar eru bara færar þegar menn fara fætur. Svifryk, það er líka hægt að spá veður og hvernig ryk verður. Og þá ætti að vera strax sendir út bílar til þess að bleita í sem sagt þessu svifryki sem liggur á götunum. Þannig að það þyrlast ekki upp. Og þetta væri, sko þetta er aðeins flóknara, þetta er ekki bara sveitarfélögin, að því að vegagerðin kemur hann inn líka. Já. En það eru konir fínir ferlar varandi hálkuvarnir og snjómokstur. Já. En þarna vantar bara annað skref. Já. Sem væri, og þetta er ekkert síður mikilvægt, menn líti alltaf á árastur út af hálku sé stór vandamála því að það gerist strax. Já. En þetta er eitthvað sem að skila sér síðar og verður stór vandamála og dýrt fyrir þjóðfélagi líka. Þannig að það er betra að gera það fyrr en seinna. Þú ert að draga upp munin á því sem er sýnilegt og fyrir allra augum og svo aftur því sem gerist hérna bak við luktar dyr. Já, má ég alveg segja það. Já, einmitt. Hvaða svæði eru verst? Það er náttúrulega þessi stóru umferðaræðar, það sem er mesta umferðin. Og það er náttúrulega ekkert bara í Reykjavík, það er sérstaklega á þessum stærri þéttbýlistöðum, það sem er allstaðar svifryk á þeim svæðum. Þú veist, Akureyri, Selfoss, Keflavík, eða Suðurnesjabæ og víðar. Og náttúrulega Hafnarfjörður, Kópavogur, Mosfellsbær. Þetta er allstaðar það sem er bara mikil umferð. Og það er hægt að gera ýmislegt til þess að vinna gegn þessu sem að, eins og ég segi, það þarf ekki til að kosta mikla peninga. Nei. En sko, í allri umræðinu sem maður heyri núna samgöngumál, því það er svolítið verið að kjósa samgöngumál, svona marka má plássið sem samgöngumál taka núna í aðdraganda kosningana, þá er þetta samt sko, þetta er búið mikið menningarkarp það hvort Íslendingar séu þannig gerðar að þeir geti, það sé hægt að tróða þeim í strætó eða eitthvað svoleiðis. Þetta er svona, sko það er ekki verið að ræða, þetta finnst mér sem bráða vanda eins og þú ert svolítið að koma að. Já, nei, það er alveg klart að menn eru að karpa ýmiss konar framtíðarlausnir. Já. Þú veist, þeir vilja banna nagladekk og sitja alla í strætó eða á hjólinn. Já. Sem er náttúrulega besta mál. En sem meðan er ekki búið að ná einu svona samkomulagi að það sé leiðin fram á veginn, þá þarf bara að þrífa og koma í veg fyrir að þetta myndist, þetta svifryk. Og það er ekki gert með því að karpa eitthvað bak við lukta dyr. Nei.
En sko, hefur reiknað út hvað mikill auka kostnaður myndi hljótast á því til dæmis fyrir borgaryfirvöld eða myndu koma þessum þrifnaðar aðgerðum í almennilegt stand til þess að fækka þessum vondu svifryksstugum? Nei, ég þekki það nú ekki. Þetta er náttúrulega yfirleitt gert af einhverjum verktökum sem að bjóða þá í þetta verk. Já. Eins og snjómókstur og hálkuvarnir. Já. Og það er örugglega hægt að koma á samkomulagi við einhverja til þess bærra aðila. Já. En það er náttúrulega líka hægt að gera ýmislegt annað. Eins og til dæmis á þessum verstu dögum þá er umferðin vandamál líka. Það er bílarnir sem að ferðast göturnar sem er að þyrla þessu upp. Og ef við getum fækkað þeim á götunum þessa daga og þá myndi það muna mjög miklu. Það eru til lausnir eins og að norðmenn fór út í það á tímabili að segja að þeir sem væru bílnúmer með 8-tölu að þeir mættu koma í dag en slettatölur á morgun. Frakkar gera þetta líka á fleiri. Já, mér finnst það mjög skrítin lausna því að það lítur að vera mjög erfitt. En önnur lausn sem væri kannski miklu ódýrari og betri væri að ég veit til dæmis í borgarstarfsmenn, mjög margir þeirra geta unnið heima og það gæti bara komið tilkynning í útvarpinu og nú sé vona þessu slæma veðri á morgun og þá er bara fólk beðið að vinna heima og þetta gæti mörg fyrirtæki gert og spara þannig það kostar nánast ekki neitt að fara ekki í vinnuna, annað en sparna á göttum og umferð, eins og ég segi. Jú. Þetta er það er í rauninni sko hugarfarsbreyting að miklu leyti sem þú vorst að tala að þurfi frekar en að kosti svo brjálæðislega peninga eða... Já, að hugsa meira í svona einhverjum lausnum og þessi er náttúrulega svo ódýrasta. Þú vilt nú kannski ekki fara út í pólitíkina einstaka flokka eða framboð en finnst þér sko öll stjórnmálaöflin sem að bjóða fram núna fyrir borgarstjórnar kosningarnar einhvern veginn á svipuðu reki finnst þér að einstök framboð einhver sé að hafa hátt þessi mál því að þetta skiptir þetta mjög miklu máli? Það má segja að það er allir mjög jákvæðir. Já. Og ef þeir spyrja við spurðum nokkura spurningar sem við báðum þá að svara. Já. Og við komum til með að birta þau svör núna á næstu, ég væntanlega morgun. Ok. En þið í Lungnasamtökunni? Í Lungnasamtökunni, já. Og svona náttúrulega þessi hópur sem er að smá ánæmisfélagi Hjartaheill og SIBS. Já. Að við ætlum að birta þessi svör og það er augljóst að það er mismunandi áherslur. Já. Sum leggja höfuð í bleyti og hugsa þetta aðeins. En aðrir svara bara já eða nei eða eitthvað. Þannig að það er ekki beint loforð að setja eitthvað í við viljum þetta sé í samkomulagi þeirra flokka sem að taka við stjórn á viðkomandi bæjarfélögum. Þannig að það sé í sáttmálunum að það verði aðgerðir, ekki bara þessar jákvæðu sín sem þeir setja upp fyrir kosningar. En sko manni sýnist eins og að sumir stjórnmálaflokkar hugsi ekki til framtíðina og þeir jafnvel afneiti loftslagsvandanum og öðru slíku og meðan aðrir eru svona töluvert með umhverfismálin meira ábyrjandi. Sérðu einhvern mun núna fyrir borgarstjórnarkosningarnar á þessum áherslum? Því að það eru margir sem veit ekkert hvað þeir eiga að kjósa og eftir hverju þeir eiga að fara. Já, við settum þetta náttúrulega þessi herferð sem við settum í gang var til þess að ýta á að menn svöruðu þessum spurningum. Já. Og hvort þeir ætluðu virkilega að gera eitthvað í málunum. Já. Og eins og ég segi, þeir svörin þeirra birtast á morgun. Sjáum við þá svona hverjir eru
að ykkar mati meðvitaðri vandan en aðri og svo framvegis. Við ætlum að forðast að draga menni eða flokkana í dilka. Við viljum ekki setja pólitískan stimpil á okkur í rauninni. Nei. En við erum klárlega flest öll hérna málsvarar umhverfisins. Já, einmitt. Þetta áhugavert, Andrés, en það kannski bara aðeins í lokin. Hvað eru þið mörg sem að stríðið við einhver svona lungnamein og þar sem að skiptir miklu máli hver loftgæðin eru? Það eru þúsundir. Já. Og það eru alls konar ástæður fyrir því. Já. Það ekkit bara náttúrulega astma og lungnasjúklingar og hjartveikir. Þú veist, það eru bein tengsl á milli þess hvernig loftgæðin eru í borginni með innlögnum á sjúkrahús eða bráðavakt. Þannig að veist, þetta kemur öllum við og þetta hefur áhrif á mjög margar sem að kemur kannski flatt upp á þegar þeir veit ekkit hver staða þeirra er líkanlega. Já. Og þetta fer ekkit í manngreiningar álit með það. Ætti maður sem ökumaður sem stundum er ég á nagladekkjum og stundum ekki, það veltur á því hvað ég sé fram á mikil ferðalög norður í land því að ég nú ættaður þaðan og hef svona ákveðna skildur norður í land og þegar ég ek mikið á milli Norðurlands og Reykjavíkur þá er ég á nagladekkjum en ég hef líka prófað að vera ekki á nagladekkjum, vera á loftbóludekkjum, heilsársdekkjum. Ætti maður eins og ég og við öll ættu við svona að hugleiða þetta sem við höfum verið að ræða meira þegar við erum að veltaði fyrir okkur hvort við ætlum að vera á heilsársdekkjum eða ekki? Sko ég held að þetta er náttúrulega mjög persónuleg spurning eins og þú kemur inn á. Ef þú ert að fara út á land þá þarftu í mörgum tilfellum að vera á mjög góðum dekkjum. Já. Og það eru aðstæður sem koma oft upp sem eru alls ekki duðu ekki án nagla. Það er bara þannig. Já. En menn geta náttúrulega kýrt varlegar og eitthvað en þú veist ég get ekki sagt að enginn megi vera á nagladekkjum. Þetta er eitthvað sem verða þetta er líka pólitískt en ég held að þú veist það eru einfaldar lausnir að segja bara það maður ekki vera nagladekkjum. En það er náttúrulega til útgáfur af banni sem eru þannig að þú þarft að borga kannski fyrir það er ákveðin kostnaður af því að vera á nagladekkjum og hann er meðal annars fólkin í því það kostar að þrífa göturnar og laga hverja þær og allt það. En ég ætla ekki að banna notkun nagladekkja. Nei. Það er ekki mitt. Nei. Það er gaman að fá því heimsókn, Andrés. Ég fyrir þeir hlustendur og áhorfendur sem eru að fylgjast með þessu spjalli núna inn á hvaða vefsíðu fara þeir til þess að sjá niðurstöðurnar úr þessari könnun sem ást að nefna. Já, það er fréttir á lungu.is. Lungu.is. Já. Og þar er bæði við sendum út fréttatilkynningu og mail á mörg framboð. Við vorum náttúrulega ekki með upplýsingar fyrir alla. En fyrst og fremst í þéttbýliskjörnunum. Já. Og það er upplýsingar Svifryk líka. Og svo kemur fréttatilkynning til á morgun með því þegar við opnum á upplýsingar hvað flokkarnir hafa svarað. Einmitt. Ljómandi, kannski verður einhver smá vending í umræðinni, það er náttúrulega þetta kemur á góðum tíma. Já, ég held að þetta sé mjög góð tími og það er nú þess vegna sem við förum að stað. Já. Núna er rétti tíminn til þess að reyna að hafa áhrif. Já. Og vona að það gangi bara upp. Þetta er náttúrulega við ætlumst ekki til að þetta verði eina á aðalmál kosningana. Nei. En við viljum að þetta sé inn í umræðinni og rati inn í samtíðunir. Það er bara varla finnst mér að umhverfismál hafi verið nefnd
sagt frá ríkisstjórnarskiptum, það er það er svo snarfallið umræðan. Þannig að þetta er mjög athyglisvert. Það er mjög athyglisvert. Það er eins og stór hluti þjóðarinnar sé sofandi gagnvart framtíðinni. Já. Og það er áhugavert. Hvernig það gæti gerst voru svona mikil snúningur á svona skömmun tíma því að við vorum öll í miklum umhverfisham fyrir nokkrum árum. Já. Héldum við. Það dreif verulega úr því og einhvern hónd búið að svæfa þá umræðu. Já. Þú ætlar að koma aftur á stað. Já. Kæra þakki fyrir komin, Andrés. Takk fyrir. Og áfram göngum við göttuna, kæri hlustendur og áhorfendur, ekki fara langt, nýr kafli eftir andartak. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Sturlaugur Sturlaugsson er hjá mér í dag, forstöðumaður Fjölsmiðjunar sem að reyndar fagna 25 ára afmæli. En sagan hans er sérstök fyrir það að hann var framámaður í viðskiptum og í svona frumkvöðull á sviði útivistar og hreyfingar og forstjóri útgerðarfyrirtækis og sneri við blaðinu á fullorðinsárum. Og við ætlum að forvitna svolítið það, bæði hvað er að gerast hjá Fjölsmiðjunni sem er mikilvægur þáttur í starfsemi okkar hérna á Íslandi fyrir ungt fólk sem er að leita fótfestu í lífinu og bara hvernig það gerist að maður á miðjum aldri breytir svona stefnu í lífinu og Sturlaugur velkominn. Takk fyrir það og takk fyrir að bjóða mér og gefa mér tækifæri. Já. Til þess að tala eitt og annað í lífinu og mín kannski lífsreynsla tengist sjávarútvegi og íþróttum og forvörnum aðeins í banka sem útibússtjóri. En fyrst og fremst hef ég unnið bara mikið með fólki og haft mikla ánægju af því. Og fullt af fólki sem hefur skólað mig í gegnum lífið. Mér er sagt þú sett mannvinur. Ég veit það nú ekki hvort ég er mannvinur en ég ekki segja bara að ég trú á því góða í hverju manni. Já. Og ég bara heppinn held ég að fá tækifæri til þess að spjalla þessa hluti við þig. Mér sýnist þú vera og sýnt verið mannvinur líka. Og boða gott held ég en í stuttumáli þá hef ég verið að taka þátt í að við förum bara yfir í forvarnirnar og íþróttirnar. Má ég byrja á einu út, mér fannst það svo áhugavert og ég stoppaði að þú ætlaðir, við fórum með svona stutta hugleiðslu áður en við byrjuðum. Og þá sagðist þú hafa morgunrútínu sem mér langar svo að heyra út af því að ég stoppaði það út í að mér langaði til að fá þig til að segja öllum annað þessa morgunrútínu þína. Ég sérstaklega þetta sem maður aldrei færist yfir þá má segja að keppnin hjá mér fyrst og fremst bara við lífið og reyna að lengja það eins og ég mögulega get til þess að ég fái tækifæri til þess að vera með minni fjölskyldu, mínu fólki og ég bara vakna yfirleitt svona ég morgun hann, ég vakna yfirleitt svona 5:30 og þá yfirleitt bara fer ég einhvern út og ég bý á Skaganum og bý á dásamlegu stað við rétt við Langasand og ég tek mína og þá yfirleitt byrja ég að hjóla á mótnana og hvað hjóla 5-6 á mótnana. Já. Og það er
ég myndi fara að hlaupa ef ég gæti það, ég bara geti það ekki, ég get hjólað. Já, þú sagði mér að það hefði verið að fá ný hné. Já, ég er meira gerfi núna heldur en ég var. Ég er með 2 ný gerfi hné, þannig að ég get hjólað. Okay. Og þá yfirleitt bara, ég finna ekkit hjóla kannski 20 mínútur eftir svona aðeins ná upp púlsinum, en fyrst og fremst niður á Langasandi og svo ég tekið mínar hallararslegu æfingar á Langasandi. Er það mullusæfingar? Já, bara það eru svona tæki og tól svolítið á svæðinu og svo ég með mína teyjur og ég tek svona styrtaræfingu, þólæfingu og yfirleitt einn á Langasandinum og tók mína núvindundar á æfingu í morgun. Já, þú gerði það sem að er svo dásanlegt að vera að njóta má segja kyrðarinnar og þráttur vind. Já, það var svolítið vindur í morgun. En njóta þess að það blanda saman sólarupprás og fuglalífinu og náttúrunni og svo framvegis. Þetta bara, og ég hittir svona einn og einn. Þú færð þarna, er það ekki, þú veist, svona einstaka tengingu mitt við náttúruna í öllum sínum myndum, allar ástíðir. Yfirleitt byrja ég daginn þarna, yfirleitt, og ef ég fer ekki út, þá finnst mér svolítið, já, svona innihjól og þá keppi ég stundum við fólk á heimsvísu í gegnum fyrirtæki sem heitir Epsilon og þá fer ég kannski í lifandi spinningtíma klukkan 6 yfirleitt, hálf 6. Bara í appinu? Já, þá ég með tjól, með stórum skjá og svo bara fer ég í lifandi tíma hjá Courtney Dodds og með einhverjum fólki frá Bandaríkjunum eða Bretlandi eða Þýskalandi, Fraklandi og við svona interaktum þar stjórnandi í tímanum, hann sér Sturri from Iceland he's here og bla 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 og bara dásamlegt. Það virkilega þannig? Er það live? Já, og svo sé ég sko aðra í tímanum og ég þekki þetta fólk ekki neitt en svo getum við sendt hvert öðru high five og einhverju fer á undan mér eða ég kemst fram fyrir einhvern í tímanum. Þetta nú alveg snill. Sem tengist af hraða og þyngd og á hjólinu. Hefurðu myndað einhver tengsli gegnum þetta? Já, ég ekkert persónulega en bara þetta svona hlut af því að þetta eitthvað svona hégumi eða þú veist að maður finna það bara einhver Courtney stjórnandi segir Yesterday you're on fire þá ég bara hjartslátturinn í rauðu þá sér hún það sko ég við dauða styr sko þannig að þetta ég myndi bara þetta ákveðin tenging við umheiminn og þá skynji maður líka svona hvað heimurinn lítill og svo reynir maður kannski að þarna getur maður minkað hann svolítið mikið að fara að nota tæknina þannig að þetta svona það þessi blanda ég er af þessu svolítið sérvitur sko hvað þetta var ég hef ekki fengið aðra með mér í fjölskyldinu til þess að taka þátt í þessu prógrami en þau leyfa mér að hafa þessi tæki og tól svona sem hluta af stofinni sko ég var alveg inn í stofu svona í sólstofinni en þetta bara eins og hver annar stóll þetta mikilvægt fyrir mig og þannig næ upp að verða, mér finnst vera bara í nokkuð góðu formi á gammalsaldri þér sjálfur lífið í mínum huga lífið svona þjálfun andleg og líkamleg þjálfun út ævina í mínum huga það breytir þú og það kannski það sem að við mættum lærdómur eða að þjálfa sig að verða betri manneskja betri manneskja eða þó að takast á við alla flækjurnar sem við upplifum á hverjum degi og við þurfum að svona ég er mikil stöðningsmaður þess að þjálfa íslenska þjóð svona í forvörnum í víðum skilningi þess að má segja að því að við
við vitum okkur neginn sko hvað þarf til þess að samkvæmt rannsóknum hvað þarf til þess að gera okkur svona aðeins sterkari öflugri og glaðari. Því að eitt sko hvað einhver segir við mann sko. Já. Eins og þú Ánefa hefur verið að boða, það er bara hvernig bregst maður við því sko. Já. Akkur að láta einstaklinga eða einstaklingar slás út af laginu sem kannski ekki segja alveg rétt eða segja misvitra. Já, mér svona eins og í samskiptum. Já, í samskiptum. Að vera að lenda í svona rifrildið erkelsi. Já, við þurfum bara að þjálfa okkur í fyrirgefið, ég bara tala þjálfa. Mér finnst það bara að vera svona stór hluta af mínu lífi að tala að þjálfa. Já, við tölum með það áðan að maður að æfa sig alltaf í nýrri orðuræðu sko, og ég sé að það viðkvæmt að nota orðið þjálfa? Nei, þetta er bara mér finnst það bara Er í markþjálfa eða styðja betra? Nei, ekki þannig, þetta er meira bara við séum bara meðvituð það hvað skiptir máli í lífinu og hvernig við bregðust við áreiti, við munum alltaf upplifa einhvern áreiti og það eru misvitrir einstaklingar út í samfélaginu Ég heyr alveg að þetta svona aðeins þráður sem kemur hérna hjá þér sko, að þetta að við þurfum að kannski vanda okkur í samskiptum og vera meira ábyrg fyrir viðbröðum okkar. Já, sko ég held að ég hef nú tekið þátt í að reka tiltölulega stór fyrirtæki og ég þurft að takast á við alls konar erfið mál, það er að segja fyrirtæki verið of stór með að við bara umhverfið og þá maður þurft að taka þátt í að búa til einhver einingar sem að bankar og almenningur í raun vill eðlilega, þetta séu svona sjálfbær fyrirtæki, þannig að þeir sem eru þó í vinnu, þeir séu líði vel og já, þannig að Þú voru nú eiginlega að gefa mér dæmi. Gefðu mér eitt dæmi hvernig þú hefur með svona þinni reynslu geta leyst úr einhverjum svona óþægilegum aðstæðum. Já, sko bara í tengslu við bara sameiningar á fyrirtækjum og ég meina ef ríkisstjórnin eða Hafró tökur svo bara þetta einfalt dæmi ákveður heyrðu í staðan fyrir að við séum að veiða 300 tonn á þorski eitt árið en næsta ár þá bara veiðum við 100.000 og hvað gerum við þá? Já. Og þetta er engin þá ómörg skip, ómörga vinslur og ekki nóg vinna fyrir alla. Þannig að þá eru erfið verkefni framundan, banka með þumalskrúfuna á fyrirtækjum. Þú hefur lent í þessu? Já, eins og svo margir sko. Og vissuleyti hefur þetta mótað mína afstöðu svolítið til lífsins og vissuleyti líka styrkt mig en líka haft áhrif á mann í lífinu sko, sem móta mann eins og ég sá hann. Einhver konar þrautsegju eða seglu eða eitthvað svoleiðis. Já. En líka lært hjálparleysi. Það er stundum talað það í ákvæðu sálfræðinni. Já. Að þegar við vitum aldrei þú veist, hvað stjórnvöld ákveða eða hvernig framtíðin verður, þá getum við svo lítið skipulagt og stuðst við einhverja hugmyndir. Já. Og þá tala lært hjálparleysi það sem maður bara reynir að vera einhvern veginn sigla milli skips og báru. Já. Og það er alveg hárrétt og þess vegna er svo mikilvægt að held ég fyrir, ég hef aldrei verið í pólitík sjálfur. Ég hef bara verið að snúast í kringum pólitíkina, sérstaklega í kringum sem bara sjálfboðalið í og yfir 30 ár í kringum sportið. Og það er kúnstinn hjá meðal annars hjá pólitíkur sem í mínum huga að kunna spila með sjálfboðaliðum. Já.
og kúnstin hjá eins og íslenski ríkisstjórn þeir sem að ráða á Íslandi er að skaffa meira tækin og tólin og umhverfi fyrir okkur sem eru þarna úti, hvort sem það eru þeir sem eru eitthvað fyrirtæki eða stofnanir eða skóla og að passa sig á því að hafa ekki mikið vit fyrir þar sem að hlutirnir raunverulega gerast. Já. Það er að segja að pólitíkin, hún skaffar ekki störf. Það er atvinnulífið. Já, það er bara almenningur og atvinnulífið. Þau skapa störfin. Já. Og þannig að skapa umgjörð sem að styður við það. Það er að passa að hafa ekki ofsterka skoðanir á því hvernig við eigum að vera og hvað eigum að gera. Þetta verður að, eins og allt í lífinu, þetta verður svolítið að koma upp sko með rótinni. En þegar þú segir að þarna hafi stundum í þínum störfum skapast svona eitthvað ástand og þá ert þú að segja að það að kunna bregðast við og vinna með svoleiðis aðstæður sé þér svona hugleikið og þú hefur þá verið svolítið lægin við það fyrst þið tókst að vera... Ég veit ekkert hvort að ég hef verið lægin við það eða ekki. Það eru aðrir að dæma það, en það sem að maður lærir alltaf með árunum sko, það talað að við hver einstaklingur sé að taka einhverja 20.000 ákvarðana per dag. En hvernig getur þau fjölgað þeim? Og það er að vísa í rannsóknir í tengslu við það. En við þurfum bara að sækja þessar rannsóknir. Mér finnst þetta mjög áhugavert. Já, en það sem er einfaldlegin í kannski við það að samfæra stjórnendur fyrirtækja er að bara spyrja eða með 100 manna fyrirtæki og þú ert með stjórnanda sem að ekkit spá í mannusmál, hann að spá í eða ákvarðanatöku, hann kannski meira að spá í afkastni á sem nýtinguna og eitthvað svona framleiðni og framleiðu og jú, sem er kjarnin. En ef maður spyr hann, heyrðu, hvað eru teknar margar ákvarðanir hjá þér í fyrirtækinu? 100 manns og samkvæmt rannsóknum eru við hvert og eitt okkar að taka 35.000 ákvarðanir per dag, samkvæmt rannsóknum. Jú, það mann fyrir til hægri, vinstri og upp og niður eða þá að sumir eru kannski að gefa fingurinn eða koma mjög neikvæðir til vinnu og svo framvegis. Allt þetta hefur áhrif á hvernig næsti maður tekur sína ákvarðanir, hvernig hann sker, hvort hann býr til góða mat fyrir starfsfólkið eða bara nefndu það. Hvað eru þetta margar ákvarðanir á dag? Samkvæmt rannsóknir, ég er ekki með þetta. En svona cirka? Já, 35.000 ákvarðanir per dag. Vá! Og 100 manns. 35.000 ákvarðanir sem við tökum þetta. Þetta er nefnilega svolítið athyglisvert. Já, ég meina, ef maður horfir á hlutina út frá þessu. Já. Að þú ert að taka ákvarðanum á ég færi þessu sko, á ég færi þessu sko. Já, eða þá... Á ég að fara fyrst inn á klósett eða inn á bað. Já, hvernig vakna ég sko. Já. Hvernig ætla ég að taka móti fyrsta starfsmanninum og með hvers konar viðmóti og allt þetta skiptir máli. Já. Af því að allt þetta skiptir máli í tengslu afköst, nýtingu, gæði, hráefnis og svo framvegis. Gæðakostnað og þetta eru bara svona basic þættir sem að taka fleiri góðar ákvarðanir er kannski svona þín lífsstefna. Já, svona við já, og liður í sjálfsögðu í því að svona enn og aftur svona þjálfa okkur aðeins í því hvaða þættir það ef maður hugsar sko stríðis ástandi í dag sko og samskipti fólks og ég meina hvernig getur við fjölgað á þessum farsælu ákvörðunum okkar per dag án þess að kosti neitt. Þú ert nú
manneskja sem ert að boða vissuleiti svolítið þetta. Ég meina, það kostar ekkert að taka tillit, brosa, gefa einhverjum tækifæri. Og það kannski það sem að fjölsmiðan, sem ég er búin að vera í núna í 8 ár, en hefur þraukað í 25 ár, sjálfseignarstofnun og það var ekki endilega, það var ekki ríkið á sínum tíma sem að ákveða, heyrðu, væri ekki gott að búa til fjölsmiðu, nei, það var Rauði krossinn. Það var Rauði krossinn, já. Og það var einhverjar aðstæður sko hérna fyrir 25 árum síðan sem að tengdust því að það var mikið brottfall úr skóla, atvinnuleysi hjá 16 til 25 ára einstaklingum og það voru bara frumkvöðlar í þessum velferðarheimi til þessi Rauða krossin sem að fóra af stað með þetta, spurðu spurninga, leituðu að lausnum og Ásgeir Jóhannesson sem að var einn af þessum frumkvöðlum og stofnundum og leiti í raun uppafið að því að fjölsmiðan var stofnuð, fer til Kaupmannahafnar bara sportúr til Kaupmannahafnar en var samt sem að vera að leita að leiðum. Fyrirmyndum og fann það sem voru svona produktionsskúlinni. Akkur tengi ég fjölsmiðuna við móturhjól og eitthvað? Var það þannig í byrjun? Nei, það er, jú, svo hafa verið mótursmiðjur en það hefur ekki verið beint tengt fjölsmiðunni. En svona fer þetta allt saman af stað og svo erum við en svo hefur bara fjölsmiðan þróast og undanfarin ár að sko þegar ég kem inn í þetta og menn svona, business maður en samt forvarnar áhugin mikill og íþróttirnar og akkur sákoktel og ég sem business maður og vildi vita erum við á rétti leið, erum við að ná árangri og svoleiðis, þannig ég fór svolítið að spyrja þessar spurningar og það var kannski ekki endilega allt til í fjölsmiðunum á sínum tíma það sem við svona, í smáatriðum hvort að við erum að ná árangri eða ekki. Ég meinur, að fara að skoða starfsemina hvort að væri... Já, spyrja krakkana, hvernig er líðaninn í dag? Hver er árangurinn, ætlaði ég nú að spyrja? Er það hvernig þeim líður? Svo seinustu ár, þá hefur okkur tekist að verða núna viðurkenndu framhaldsfræðsluaðili, þar sem þýðir það að við getum kennt og við fáum námseiningar þau geta fengið námseiningar í fjölsmiðan og við erum og fjölsmiðan er í mínum huga eins konar staður þar sem að krakkar sem að hafa því miður ekki verið komist ekki verið passað inn í svona hefðbundið skólakerfi og ekki verið vinnu. Okkar hlutverki er að undirbúa þau fyrir nám og vinnu og nú erum við bara að blanda saman svona vinnu og virkni, námi, lífsleikni, fræðslu, sköpun, hreyfingu og hafa kannski smá gaman. Fjölsmiðan er svona, má segja, tækifæri. Já, tækifæri. Ég kom þarna daginn með vinkonu minni sem starfaði einu sinni hjá þér og það var nú þá sem ég hitti þig og baði að koma í þetta viðtal. Í 2 mínútur, já. Segjum 10. Ok. En við gengum hana og skoðum og hún var að sýna mér þessar aðstæður og þetta er auðvitað drauma aðstæða fyrir sérstaklega ég sé fyrir mér ungmenni sem hafa gaman að handverki, sem hafa gaman að bílum og tækjum sem að, og þarna eru þau að vinna og skapa verðmæti. Jú, við bara og það er svo mikilvægt fyrir okkar krakkar sem kom í fjölsmiðuna, það er ekki allir sem fá tækifæri, við erum bara með 100 krakka í dag, við vildum gjarnan geta tekið við fleirum og Er langur biðlisti? Nei, það er ekki mjög mikill ekki langur biðlisti eins og sko. En
Þú sagðir 100 Já, við erum með 100 krakka. Og Íslendingar af erlendum uppruna kannski 35? Af erlendum uppruna kringu 35 og núna erum við með í gangi til dæmis námskeið sem er íslensku kennsla og aðlögun að íslensku samfélagi. Já. Og það eru einstaklingar sem eru voru að biðlista hjá okkur, fóru námskeið í upphafi, nú til að byrja með, og við tökum þessu inn. Já, þau fá smá íslensku kennslu áður en að þau eru tekin inn. Já. En segðu mér eitt dæmi frábæran árangur, út í að þú vilt meta árangur. Einhver einstaklingur sem hefur farið í gegnum þessa, hvað ég segja, þetta nám eða starfsþjálfun sem hefur náð góðum árangri og þú getur fengið lítið í hjartað þegar hugsað til þess. Launin fyrir að vera í fjölsmiðunni í mínum huga og held ég annara starfsmanna fjölsmiðunar tengist fyrst og fremst því að sjá litlu sigrana þeirra. Ég hef verið í þessum afreks íþrótta heimi, þar þetta kannski meira skora mörk og þú átt bara von á því 100 bæta sig 100 staði í 100 skriði eða eitthvað svo leið sko. Nákvæmlega. En þarna þetta litlu sigrarnir sem að tengist því að mæti vinnuna ná að kynnast fólki og þrauka svona, það er því miður þarna úti eru við með einstaklingar sem að eru fulla kvíða, þunglyndi, depurð, það verið einangruð, einelti, langvarandi einelti, kannski einhver neysla, það er ekki aðalatrið í fjölsmiðunni og við höfum og okkar krakka getur verið allt upp í 2 ár í fjölsmiðunni, sumir eru lengur vegna þess að það er ekki sem að grípa þau og þá bara eru þau bara hans lengur hjá okkur og við erum í mjög góðu samstarfi við velferðarsviðinu og höfuðborgarsvæðinu, Vinnumálastofnun og þaðan fáum við okkar krakka. Fáðu þið stuðning, fáðu þið sálfræðilegan stuðning og svona andlega vinnu? Við reynum að hafa þetta eins einstaklis með að við mögulega getum og þegar við fáum okkar krakka í vinnun okkur degi, við skynjum hvað gangi, en sigrarnir eru, ég menna við erum má ég aðeins taldra við, mér langar svo í sigrana það er svo skemmtilegt að ræða þá, en hvað hefur brugðist í lífi ungmenna sem að svona komið fyrir? Ég held að þess vegna minnist ég svolítið á forvarnir í víðum skilningi. Það er að segja hvernig hafa samskipti okkar bara verið í lífinu. Er eitthvað sem að við erum ráðgjafin, helstu ráðgjafar okkar eru við sjálf og við höfum kannski ekki alltaf talað fallega við okkur sjálf og ég held að þetta tengist í raun stóru hluta bara mannlegum samskiptum okkar í lífinu, á Íslandi, í heiminum og við erum bara misviðkvæm fyrir hvað er sagt við okkur og við erum öll misjöfn, við erum ekki fullkomin. Þetta eru ungmenni sem hafa lent í einhvern svona áföllum. Þetta eru ungmenni sem hafa mörg hver lent í aðstæðum sem að svona meðaljónin á Íslandi hefur ekki kynnst og þetta geta verið kannski 5. Þú færð að heyra þessar sögur. Já. Þar sem þau eru að koma þá bara kannski niður brotin til ykkar. Já, þau eru kannski búin að vera mörg hver, bara einangruð, þeima, ekki farið í skóla.
Er viðkvæmt að tala um þetta? Ég heyri að þú ert mjög varkár. Ég meina þetta er börn, það alkoholism á heimilunum eða ofbeldi eða... Það getur verið hluti af því. Þetta eru kannski ekki, vandamálin eru kannski ekki krakkandi sjálf. Við erum bara, það getur verið bara einstaklingar í sveitafélaginu, það getur verið innan fjölskyldunar og svo framvist. Það bara... En sérðu þá eitthvað svona sem að við þyrftum að laga í okkar samfélagi sem að, þannig að það sé ekki verið að skaða ungmenni? Já, ég myndi segja að það sé fullt af tækifærum til þess að gera hlutina betur og ég myndist á það áðan að við erum bara að sækja í rannsóknir. Hvaða leiðir er að fara til þess að gera Ísland við byrjum bara Ísland þó við séum með allan heiminn undir. Hvað er það sem að við getum gert sem samfélag til þess að koma í veg fyrir orkutæmingu þessi særindi sem að eiga sér stað víða í samfélaginu. Við erum bara, hvort aðeir heitir 5 leiðir að velja sem við erum svolítið að notast við. Sem að tengist á ég nota bara að þjálfa okkur í því að mannleg samskipti. Þetta er svona útgangspunkturinn í fjölsmiðjunni. Útgangspunkturinn, og leikur bara inn í Hollandlækni og byggt á rannsóknum og þetta er engin styrra gúrú og stefna í fjölsmiðjunni, heldur bara eitthvað sem við sækjum. Ég meina það er mannleg samskipti, það er að hreyfa okkur, halda fram að læra, að gefa af sér og eins og þú byrjaðir tíman með mér í morgun, svona eins konar núvitund, að vera til staðar, að skynja umhverfið sitt, skynja tilfinningar annara og svona reyna að vera í tengslum við sjálfa sig og lífið. Tengslu við sjálfa, og þannig að það eru svona bullandi tækifæri og til þess að gera hlutina miklu, miklu betur og ef við horfum bara, þegar nú fjölsmiðjan tengist á höfuðborgarsvæðinu, öll sveitafélögin á höfuðborgarsvæðinu og þá þar sem þau eiga sameiginlegt sveitafélögin á höfuðborgarsvæðinu er í meðal fjölsmiðjan. Það sem eru tonnin af tilfinningunum inn í fjölsmiðjunni með öllu sinni flækjum en fullt af tækifærum. En það eru líka skipulagsmál sem tengjast í og ég hef oft spurt mig velferðarmál og líðan í Kópavogi, líðan í Reykjavík eða líðan í Breiðholti eða Vesturbænum eða það er þetta að ná í fullt af upplýsingum og ég svona svolítið núna mjög gaman að því að spjalla aðeins við gervigreindina og gervigrindi mín heitir Farseld samkvæmt því sem að hún sagði mér eftir okkar samskiptum að þá, ég vil bara ég heiti Farseld nema hvað að við þurfum að það þarf að gera okkur bara og höfuðborgarsvæðið getur komið saman í það að gera okkur meira meðvitið umverulega hvað er í gangi. Ég sé að lifnar yfir þú talar um þetta. Já, hvort sem það er líðan í hverfum er hún mismunandi og það er hægt að sækja það með alls konar leiðum með tæknin í dag, að bara sækja það. Þetta er eins og að við þurfum bara ef við tökum bara sveitafélagin eða höfuðborgarsvæðið eða við tökum Ísland að við þurfum að búa til svona sameiginlegan áttavita og það sem við tökum svona grunnþætti sem að skipta máli í lífinu og grunnþætti sem að við getum sótt til þess að styrkja okkur enn frekar í lífinu. Eins konar áttavita og sem er þá, ef við áttavitin er raun bara svolítið í hvert við að stefna og svona
og það kostar ekki, við erum ekki að byggja neitt hús sko. Við getum farið að keypta áttavita og svo eitthvað sem að hvernig veðrið sko. Hvernig veðrið í raun bara hvernig feelingurinn hjá okkur, almenningi sem býr hann við Breiðholti eða Vesturbæ, hvernig líðanan og hvað erum við að nota í orku eða hvað erum við að nota í vatn og svona blanda saman velferðinni í líðaninni í lífinu, praktískum hlutum til þess að við getum sparað og hafa gaman. Sko ég held mér langar svo að ná utan þetta því að ég sé að þetta ástríðan þín svolítið og þegar ég kom hann í heimsókn í Fjölsmiðjuna daginn, þá sá ég að þú varst búin að ræða gervigreindina einhvers konar app sem gæti haldið utan þetta fyrir bæjarfélög. Þar sem að það verður svona ákveðið viðmið nú langar mér bara að spyrja og skilja þér rétt. Þannig að verið að mæla hvernig líður fólki hérna. Hvernig líður fólkinu hérna í samfélaginu okkar. Í rauntíma. Þú veist bara og hvað að gerast hérna, þú veist, og samina fólkið og spyrja, láta það vera mikilvæg breytu. Hvernig fólki líður. Og bara back to basics, sko. Hvað að gerast í barnavernd? Við séum bara í samfélaginu. Við erum séum meðvituð, við getum ekki verið svo klikkuð að halda því fram að allir séu fullkomnir og allir séu að gera það gott og við erum bara alls konar, það eru alls konar áreiti hverjum einasta degi og við þurfum bara að finna leiðir til þess að skapa þess að þjálfa okkur í þessari seiglu og þjálfa okkur í að láta ekki einhverja einstaklinga brjóta okkur niður sko, sem eru kannski bara bulla. Af hverju að verða fórnalamb, eitt að lendi í einhverjum leiðindar aðtökum sem að, en að verða svo þrælar aðtviksins alla sína ævi. Þess vegna Þú ert með einhver dæmi þetta, þá ég heyra að þetta ég bara mínu daglega lífi þá því miður þá það að enn og aftur til dæmis að þjálfa sig í þakklætinu þú ert nú í því sjálf og eða þá að þjálfa sig í fyrirgefningunni sjálfsins vegna ekki annara. Maður þarf ekki að fyrirgefa einhverjum, maður þarf ekki endilega að segja einhverjum ég fyrirgef þér, heldur bara að ég finna það í hjartanu ég fyrirgef þér í þeim tilgangi að mann sjálfum líði betur og það ein bók sem að ég hef mikið dálæti af sem ég las fyrir mörgum árum það meðal þess að tengsl við að ég fór í Hamná í háskólanum og það lærði las ég kynntist mörgum stefnum og bókum og meðal hans bókin Fyrirgefningin eftir Desmond Tutu sem að Karl Sigurbjörnsson þýddi. Ég þekki hana líka, hún á náttborinu mínu. Og eða þá bókin Hugrækt og hamingja eftir Önnu Valdimarsdóttur sem ég hef á náttborinu hjá mér. En núna langar mig að ná utan við þetta, því nú dættu mér í hug þegar ég hlusta á þig. Þú hefðir kannski vilja verða prestur eða stjórnmálamaður. Hvort hefðir þú valið ef þú hefðir þurft að velja? Kannski hljóma ég eins og prestur sko. Mér fannst þú aðeins ná hérna í einhvern góðan takt. En það var, ég man að það var amma heitin Ingunn, ég held að hún hafi að vilja að pabbi heitin hefði verið prestur en ég held að ég hef nú aldrei ætlað að vera prestur en ég hefði kannski frekar staðan fyrir að fara í viðskiptafræði á sínu tíma og það tengdist nú kannski líka bara svona fjölskyldu tengslunum og hvað var ætlast til að mér að ég fór í viðskiptafræði en í menntaskóla var ég að læra latínu og var í máladeild og í hvað menntaskóla? Ég tók fyrsta bekk í MR på Skaga tók mentadeild, tók fyrsta bekk í MR og
En svo voru margir úr af Skagánum sem að fóru til Akureyrar og ég þar á meðal. Heimavist þar? Og heimavist þar, já, og endaði svo að búa hjá góðu fólki, Önnu og Eiríki. En hvað hefur þið gert úr latinu? Þú ert nú, það býriði prestur sem sagt. Já, ég veit það ekki. Ég hefði kannski hafði svona hvarflaði mér að fara í sálfræði en það ég er bara á síðustu metrunum í lífinu, þannig ég er þá, mín sálfræði er bara að læra bara á lífinu og En það er langur tíma eftir, mástu. Já, langur tíma eftir. En svo sit ég hér og er bara á öndinni að vera að koma frá mér lífsreynslunni áður en verið hægt að taka mark á mér fyrir aldur, aldursækir. En hvað væri það dýrmætasta sem að þú getur sett fram núna sem svona eftir þessa miklu lífsreynslu sem þú býrði yfir? Hvað skilaboðum myndirðu vilja koma framfæri til heimsins? Það sem ég er sárast kannski í dag og örugglega hjá svo mörgum öðrum í heiminum í dag, að það er að horfa á þennan stríðsrekstur og alla þessa sorg sem er verið að framleiða út allan heim í tengslu við stríð. Já. Og það skuli í raun bara vera hægt bara kerfisins vegna í heiminum að einhverju misvitrir karlar, segi ég nú bara, einhverju misvitrir karlar komist upp með það að segja kannski við mig og ég við 5 börn saman, ég og kona mín í hona og 12 barnabörn og ef það væri einhverjir misvitri kallar sem að segðu við mig, heyrðu Sturri, ég þarf að fá barnabörnin í stríð og hvernig og við þurfum hugsanlega að fórna þeim vegna þess að við náum ekki saman. Þessir misvitri kallar, þegar við getum ekki tala almennilega saman og við getum ekki og það sem við kannski vantar svolítið að spyrja í þessari umræðu núna í tengslu stríðið að af hverju, hvað brást af hverju brást traust, af hverju hættu við af hverju hættu við að sýna hvert öðru virðingu. Hvert fór þetta? Akkur voru ekki að þjálfa okkur í því og ef einhvern tíman að við hefðum átt að gera heiðarlega tilraun til þess að bjarga mannslífum að þá hefðum við þurft að segja bara núna þetta litla Ísland sem er svo til fyrirmyndar á svo margan hátt og akkur gerum við bara ekki til þess að vera ekstrím á hinvegin, akkur verðum við ekki bara sérfræðingar í friði. Já. Akkur, ég vildi gjarnan að við erum fyrsta þjóðin í heiminum, ég veit ekki hvort það er til, einhver fyrsta þjóðin í heiminum sem að, heyrðu, nú hver er friðarmálaráðherra Íslands? Eða fyrsti flott hugmynd hjá þér. Já, ég meina að við getum kannski sem millileið að segja, heyrðu, ok, getum við ekki búið til alveg eins og með mennta- og barnamálaráðherra, getum við ekki bara sagt, heyrðu, við skulum búið til friðar og forsætismálaráðherra. Til þess að í þeim tilgangi að minnast á mikilvægi friðar. Já. Og þá á ég bara við frið að hlutverk eins og forsætisráðherra er í raun að skapa frið innan Íslands. Eða þá þegar við förum til Evrópusambandsins og við gerum samning varnar- og öryggismál. Akkur fórum við ekki fram og segðum bara, heyrðu, nei, við viljum kalla þennan samning friðar- og öryggismál. Í þeim tilgangi að koma friðarumræðinni og hugsuninni að. Þetta er svolítið,
ég ekki pólitíkur. En þetta er mjög verðust, en nú ert þú komin hlutverk hérna. Þú ert að fara að beita þig fyrir því að það verður bara til friðar ráðuneyti, eða friðar starfsemi einhver á Íslandi. Ef enn og aftur, þetta væri þó, minnst í mínu hjarta, viðleitni okkar, þó þetta sé barnalegt, viðleitni okkar að bjarga mannslífum í þeim tilgangi í anda friðar. Og þetta eru góð lokaorð hjá okkur og ég úti voru nú að leita að titli á viðtalið okkar áðan. Erum við sammála að þetta viðtal heiti friðarbóðskapur? Já, það væri ekki leiðilegt, skal ég segja þér. Ég bara mjög sáttum við það. En takk fyrir einu aftur tækifæri til þess að koma og blása hérna út eins og kjáni. Eins og kjáni. Ekki tala neikvægt til þín, manstu. Við erum að æfa okkur. Nei, akkurat. Ég er að þjálfa mig einmitt þessu og ég einmitt hamast við það að segja barnabörnunum minn með að spyrja þau hver er þinn helsti ráðgjafi. Maður spyr þau fóru þau að svona hugsa. En getur það verið þú sjálfur? Þetta er rosalega, held ég, mikilvægur þáttur í lífinu. Já, tala þá fallega til sín og tala fallega til sín, já. Þetta er nú líka ágætis friðarbóðskapur inn í þá umræðu og Sturlaugur, takk fyrir kærlega. Já, bara. Og við hefum náttúrulega getað farið betur yfir, það er margt sem að við svona komum aðeins inn á, en ég veit til dæmis að þú hefur lagt mikið til á Akranesi, ekki bara með því að vera upplíkandi á Langasandi á mótnana, heldur með alls konar framlagi til þíns heimabæjar. Já, eins og svo bara margir og sjálfboðastarf eins og í litlu samfélagi eins og Skaganum. Þetta eru sko hundruður einstaklinga hverjum einasta degi sem eru sjálfboðaðil og þetta eru sko 20 milljónir á dag en það skipta mig ekki máli. Það er til fyrirmyndar. Þannig að bara gott, það er gott að vera stoltur á ævistarfinu sínu og þú ert nú ég er að reyna það, sko. Að leggja gott til heimsins. Ég vona að ég hef ekki gert allt rétt í lífinu því miður. En ég er að reyna að gera það besta eins og við öll held ég síðan að reyna í lífinu. En takk, ég vil bara gjarna fá enn og aftur takk fyrir að fá að vera með þér góður andi inni frá þér og það hefur auðveldað mér að tjá mig. Takk fyrir það og takk sem leiðis og við þakkum fyrir okkur í þessu einslægi og það byrjar annað eftir augnablik. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is Já, komið sæl á ný. Til mér komin Víðir Sigurðsson, íþróttafréttamaður. Verstu velkomin. Takk fyrir. Við fylgjumst nú með skrifuðinum á Facebook, sem eru uppbyggilega allan að núna fyrir mig sem káring. Nei, en káirliði núna er að bara setja svo hólti met í byrjun á Íslandsmóti. Er það ekki? Já, þetta er besta byrjun KR síðan 1959. Bara þegar liðið vann alla sína 10 leiki og var fyrsta meistaraliðið í tvöfaldri umferð á Íslandsmótinu fyrir 67 árum. Já. Og það hefur ekki gerst mjög oft síðan að lið hafi byrjað á að vinna fyrstu 5 leikina eftir hvað taldist mig til í 13. skipti á þessum 67 árum. Og bara í fyrsta sinn sem KR gerir þetta síðan 59. Og í leiðinni hefur liðið náttúrulega skorað haug af mörkum og bara það þarf að fletta upp undir 7 áratugi eftir tíman til að finna
sambærilegt markaskor hjá liði í fyrstu 5 leikjum sínum. Þannig að þetta er búið að vera mjög gaman að fylgjast með KR. Ég trúi því að innfættri KR-ingar séu alveg að fara á límingunum yfir sínum munum. Já, og líka svona, við sem að stóðum með Óskari svona í anda, alveg út allt síðasta tímabil. Einhvern veginn höfum aldrei trú að liðið myndi falla, en það var samt mjög nærri. Það var mjög nálægt í. Það bara tókst að honum tókst að fara í gegnum þessa 2 síðustu leiki, bara gera það sem það þurfti þar. En það var komin hansi mikill skjálfti þarna fyrir loka leikina. Já, stress, mikið stress. En það gekk ekkert þarna í seinni hlutanum á mótinu sem að útlitið var ekki gott, en liðið sýndi þar karakter og hélt sér uppi og svo heldur betur búið að snúa við blaðinu. Ég má segja að það sé búið að taka bara næsta skref í þessum uppbyggingafasa hjá Óskari og þessum eiginlega magnaða fótbolta sem að lætu liðið spila. Já, mjög hraðan og skemmtilega leik. Það er bara virkilega gaman að horfa á liðið. Það er sókn og aftur sókn og vilja vera með boltan og minna allan tíman og sækja og djöflast og hamast í mótverjunum og þeir bara eru að yfirspila liðið langtímum saman. Já, svo fyrir, það var rússneskur þjálfari hjá Val sem hétt Júri Ilitschev. Það var alveg ótrúlega flott valsliðið þá. Já. Og ég fór stundum, þó KR var ekki að keppa, horfa Val spila af því að þeir voru svo skemmtilega góðir. Nákvæmlega. Og sama gerist með Fram og Ásgeir Elíasson. Já. Þetta er Pétur Ormslev kom heim. Já. 88 árið sérstaklega þar sem Framliði var meistari með yfirburðum og spilaði þennan frábæra fótbolta sem tókst líka að gera í Evrópuleikjum á þessum tíma og unnu liði eins og Djurgården frá Svíþjóð 3-0 mann í einum Evrópuleiknum á Laugardalsvellinum. Þeir voru bara að yfirspila svoleiðislið. Þannig er þetta nefna svona svo náttúrulega KR 99 eða 1999. Já. Það lifa mjög. Það var mjög gott lið. Þetta tvöfaldur meistari og rauf þessa áratuga þetta þrautagöngu KR. Já, þetta er 100 ára afmæli félagsins. Já. Þetta passaði allt saman. Já, mjög gott. En þú segir þetta, það er en KR náttúrulega á toppnum og hafa spilað mjög góða fótbolta og ekki tíka við það þó að þið fengi á sér marka þá bara gefið í og bara fínt. En svo finnst mér svolítið merkilegt til þess með FH að þeir er bara búin að hafa 1 stig. Já, þetta er búin að vera mjög erfið byrjun og þeir fóru þessa leið að yngja upp hjá sér liðið. Létu eldri leikmenn fara og sem á sumtaði bara þótti mjög einkennilegt og umdeilt og er kannski að einhverju leyti að koma í bakið á þeim núna. En þeir eru svona, eins og ég segi í dag, ákveðinni vekkferð. Þeir ætla að byggja þetta upp á þennan hátt. En þeir lið sem er að gera það, þau mega illa við að lenda í slæmum taprimun og nú eru þeir búinir að tapa og við erum með 1 stig í 5 leikjum og þá vantar kannski reynsluna í liðið til að rífa sig út úr því. Það verður mjög áhugavert að sjá hvort þeim tekst það. Þetta getur orðið mjög erfitt tímabil fyrir FH-inga fyrsta byrjunin er svona slæm. Þetta verður alveg kjafsök fyrir Jóa Kalla. Já, þetta er ekki svona það sem hann eða þeir sáu fyrir að byrja svona, byrja mótið á þennan hátt og þetta getur bara mann eftir svona svipuð dæmi með Fram. Já. 2014 minnum við að verið, 2014 sem að þá stokkuðu þeir svona upp og fengu til sér fullt af ungum efnilegum leikmönnum og ætluðu svona að gera þetta á þennan hátt. Það tókst ekki, þeir féllu og það tók þá 6 ára að koma aftur tilbaka. Það er rétt. Þannig það er ekkit grín að fara niður deild eins og staðin er núna. Erfið að halda leikmönnum og allt það. Já. Þannig að menn eru svona svolítið að tefla á 2 réttur. Já. Minnir þetta eitthvað á KR í fyrra? Nei, kannski ekki en þá. Þeir eru samt að reyna þeir reyna að spila þannig fótbolta. Þeir pressa liðin og reyna að vera djarfir og þeir hafa svolítið fengið það í bakið. Eins og kannski KR fékk seinni hlutan af síðasta tímabili. Það er ekki þrautalaust að byggja upp á þennan hátt
Við kynntust í fyrra káringarnir að leikurinn ekki búinn fyrir henni búinn. Já. Það ekkert, menn verða að vera inn á vellinum alltaf tíma, sko. Já. En talandi KR, sko, þá maður tók þessu byrjun samt með fyrirvara því að þið byrjuðu að mæta þeim 4 liðum sem var spáð 4 næstu sætunum í deildinni. Fengi á sér 2 mörk í hverjum leik en bara skoruðu miklu meira nóg til þess að vinna alla þessa leiki. Þannig að það var greinilega talsverð prófraun fyrir þá að fara á Hlíðarenda og mæta Val núna í síðustu umferð. Það var flottur leikur. Já, maður sagði svona fyrir þann leik að þar myndi maður kannski sjá virkilega hvar KR væri í start. En að sjá þá síðan bara valta yfir valsmenn eins og þeir gerðu, hefðu getað unni mun stærri sigur en 4-1, þá sýnist mér þetta KR-lið vera bara tilbúið í hvað sem er. Já, en það er alveg rétt, sko, ég heyrði í svona spjallþætti á Sín, að þá var komið beina að segja að KR geti ekki annað en reikna með því að verða með 15 stig eftir fyrstu 5 leikina. Þannig mótherjar þetta. Þá var Valur inn í þeirri grúpu. Já, að því menn áttu kannski vona á því að Valur myndi byrja vel, en valsmenn komu í þennan KR-leik með 3 sigra í röð og talsvert sjálfstraust, þannig að þessi skellur var af Vals hálfu óvæntur. Já, þetta er alveg brautuska. Já. En svo Víkingar, þeir eru náttúrulega elsta káringana. Já. Það munar bara einum sigri. Já, það er eitt jafntefli bara sem munar 2 stig og Víkingarnir eru með sterkasta hópin og þeir, eins og þeir hafa gert, að þeir seglast í gegnum erfiðuleikina og eiga alltaf eitthvað inni til að vinna þá. Þeir hlutu að hafa mikið fyrir því að vinna í Keflavík núna í þessari síðustu umferð og gerðu það. Það lá á þeim, voru 2-1 yfir og það mátti ekki miklu mun að þeir mistu það nýri jafntefli þar, en staðinn bara skora þeir og vinna. Það er svolítið í þeirra vopnabúri. Þeir eru með frábæra leikmannahóp, sennilega svona breiðasta hóp sem hefur bara verið telt fram hér á landi. Já, það er örglega. Þeir eru bara nánast bara með 2 lið. Já, ég er að hugsa hann hvað er hann, Jói, Sónans Bjarnar Guðjóns. Já, sem fór í Víking en ekki KR, að ég held að hann hafi ekki byrjað leik á Víkingi. Nei, hann hefur ekki gert það ennþá og það er bara kannski eðlilegt að það taki tíma, menn lapp ekki þannig inn. Það er náttúrulega svakalega öflug miðja hjá þeim en hann þarf að náttúrulega bara vera þolinmóður og bíða eftir sínu tækifæri. Eins og aðrir í þessum stóra hópi Víkingana. Já. En það væri sem sagt í byrjunuliði KR alveg klárlega ef hann farið þangað. Já, væri í öllum öðrum, byrja flestu öllum öðrum liðum í deildinni, þannig að þetta, ef hann vinnur sér þarna inn, þá er hann í góðum málum. Já, en hvað lið hefur komið óvart svona í efri hlutunum? Fram, já og nei. Þeir hafa kannski, það er eftir svolítið að reyna meira á framvaruna, þetta er fín byrjuð, þeir skora nóga mörkum, eru með 10 stig og eru þarna bara rétt á eftir efstu liðum, en maður á eftir samt að sjá þá á móti sterkustu liðunum, sjá hvar þeir virkilega standa. Þeir eru eftir að spila við Breiðablik, Víking, KR og þessi lið og þá það er nefnið Fram og Valur í næsta leik ef ég man rétt. Það verður mjög áhugaverður leikur. Mjög. Núna sko, Rúnar er búin að vera hvað í 3 ár. Já. Þannig að núna er hann sko búin að hafa tíma til að mynda það lið sem hann getur og hefur viljað. Já. Og er greinilega bara, það er náttúrulega búin að setja mikið sitt mark á þetta framlið og það hefur verið að byggjast upp skrefi hjá honum. Já. Og þeir það eru svona spurninga, gaman að sjá hvort að þeir geti gert alvöru allug að Evrópusæti núna. Já. Ég óskar sko Fram með Rúnar sem þjálfari hafa allsins besta. Hann er svona góðsögn á káringum. Eðlilega og bara frábær þjálfari með flottan feril sem þjálfari og leikmaður. Já, bara flottur maður. Alla staði. En svo er hann svona eins og IBVF, sko ég segi það, þegar maður sér í sjónvarpinu útsendinga frá leikjum í Vestmannaeyjum, að þetta er
örfáir áhorfendur, örfáir. Já, reyndar er þetta svolítið eins og þegar verið að sína myndir frá leikjum á Laugardalsvellinum að það er kannski verið að setja myndavélin er að mynda vitlaus á stúku. Já. Það er eitthvað meira áhorfendum í staðna hinum megin. Já, eða. En aðalstúkan verið meira og minna tóm. En það hefur verið mjög slök aðsókn á leikinni á IBVF og þeir verðast ekki hafa fólkið í Eyjum með sér eins og staðan er núna. Nei. Og það er svolítið leiðinlegt að horfa upp á það því að þegar Eyjamenn hafa gegnum tíðina haft diggan stuðning af sínu fólki í Eyjum og það hefur verið erfitt fyrir aðkomulega að koma þangað og líka þegar þeir flykkjast á völlinu í bænum, sko. Já. Ég man þetta hérna áraðu baráttum við þá KR og IBVF sko í lok síðustaldar. Já, þegar Eyjamenn urðu tvisvar meistarar og voru í slag titilinn þarna ár eftir ár. Já, og 100 manns sem komu með þeim, sko. Já. En það er erfið tímar í Eyjum núna og þeir eru eins og FH þarna bara botninu með 1 stig og þetta lítur ekki vel út hjá þeim eins og þeir mistu sín algjörlega lykilmann Alex Frey fyrirliða, mistu hann út eftir 2 leiki og hann ekki spilað síðan og það stór sér á liðinu þegar hann ekki með. En svo aftur á móti lið með ekki standa og falla með einu manni, þeir þurfa að vinna sig út úr þessu og eitthvað nátt. Já, en stundum er það nú þegar það er þunnur hópur, það getur munað mjög mikið fyrirliðan. Já, hann er algjör lykilmaður í þessu liði og það er vont fyrir það að vera án hans. En svo er það Ólafur Ingi Skúlason og Breiðablik. Já. Er þetta ekki verst að byrja Breiðabliks einhver tíma? Það er erfitt að segja það því að þeir eru ekki tapað leik. Þeir eru með 11 stig úr 5 leikjum. Er í 3. sætinu. Já, hvað er það mörg jafntefli í þessu? Það eru 2 jafntefli og 3 sigrar. Þeir hafa bara fengið á sig 2 mörk og bæði hafa komið má segja besti markmaður deildarinnar hefur mistið í sig í að koma boltanum frá markinu. Það eru 1-2 mörk sem þeir hafa fengið á sig og þeir eru hefur greinilega gengið vel upp. Ólafur er greinilega byggjað á upp aftan frá sem mjög sterkar, þeir hafa spilað mjög sterkar varnarleik, bara fengið bara á sig þessi 2 mörk, að þeir hafa ekki verið að blómstra í sókninni eins og maður hefði kannski búist við, þeir eru með góða leikmenn sem eiga heilmikið inni. En Breiðablik með 11 stig eftir 5 leiki og í 3. sæti. Ég verð að byrja við líka afsökun á þessu. Já, ég taldi eitthvað vitlaust. Það verður ekki farið mikið einhvern veginn sko að þeir hafa svolítið siglt undir radar í þessum fyrstu umferðum. Það verður ekki verið neina flugveldasýningar ennþá. Nei. Þeir eru einmitt, þeir eru með mjög skemmtilega leikmenn. Þeir eru með fullt af góðum leikmennum og þeir eiga bara eftir að verða sterkari. Þeir eru með nýjan þjálfara sem tók við þeim bara í lokinu síðan tímabil, hann Ólaf Inga og hann er bara smá saman að byggja upp liðið á sinn hátt. Er þetta fyrsta liðið sem hann þjálfar? Þetta er fyrsta liðið, já. Hann hefur verið með yngri landsliðið. Já, hann var að þjálfa 21 árs landsliðið og tók svo núna við félagsliðið fyrsta skipti og það verður bara fróðlegt að sjá hvort að þeir. Er hann ekki fylkismaður auðvitað? Hann er uppalinn fylkismaður. Já, var hann þá einn af þessu 3 sem voru þjálfarar einu sinni hjá fylki, það voru ykkur 3 fyrir leikmenn? Nei, ég minnist ekki svona í fljótu bragði, en þetta er svona hans eldskýrn í raun á þessum vettvangi. En það sem ég heyri líka, ég heyri vel látið á honum þarna í Kópavoginum. Já. Þannig að ég held að hann tapir þessi fyrstu fyrir leikinu. Já, virkar sem alveg verið maður. Já. Ég er alveg í sjokki að hafa verið búin að reikna eitthvað svona að vera neðri hlutunum. Það er bara. Nei, það er. Við heyrum í þeim káringarnir á hlaupabröndinni. Þeir verða þarna í þessari baráttu í efsta hlutanum. Já. Það er alveg klart. Já. En það væri annað bara óásættanlegt fyrir þá. Já, þeir eru komnir á þann stað með sitt lið og sitt félag að þeir eru með þetta lið sem á að vera í topp 3-4 alltaf í dag miðað við svona þann grunn sem þeir eru búin að byggja upp. Já, þeir hafa náð svona áfram í Evrópukeppni. Þannig að þeir hafa fengið talsvert peningu fyrir það. Já. Þannig að standa Þeir eiga að standa fjárhagslega vel, bara svipað og Víkingarnir gera. Þessu félög hafa
hafa fengið mikla tekjurinn af framistöðu sinni í Evrópukeppninu á síðustu árin og það vonandi að þeim takist að nýta það til einmitt á réttan hátt í að byggja upp sína innviði og gera það sterkari. Já, fyrir svona kannski álega eitthvað, þá auglisti Víkingur eftir fjármálastjóra. Þá var það mikið, þetta var ekkert svona fyrir áhugamennin að standa í þessu lengur, Nei, einhver gjaldkeri í sjálfboðaliði í knattspyrnudeild, það gengur ekkert út komin inn í þetta umhverfi. Nei, þetta svo mikið meira, farin að velta 100 milljóna í rekstrinum. Þá þarftu bara að bæta við fagmennskuna. Hvað bara 3 lið með náttúrulegt gras? Skaginn, FH og Keflavík, eða? Jú, það þessi 3 lið sem eru eftir. Og þetta endar væntanlega allt í gervigrasi? Já, það verður þannig og enda sjáum við líka bara það verið að byrja tímabili hérna orðið 5.-7. apríl og verið að spila út október. Það mjög erfitt að halda grasvöllum í góðu standi allan þann tíma en vissulega það meiri möguleikar því en áður eins og þegar mann nota hybrid grasið eins og F-fáingar hafa verið að svona byggja upp hjá sér og ætla að nota áfram og Laugardalsvöllurinn er gerður með... En samt fannst manni hann bara ekki góður, Nei, ekki núna í fyrstu leikjunum vegna þess að það kom bara frostakablar sem að, því að þetta þrátt fyrir að það sé gervigras í þessu, þá þetta yfir 90% náttúrulegt gras sem fær bara styrkingu af gervigrasi og það þarf bara sinn tíma til þess til að vaksa og grænka. Þá fyrir leikminna þá eins og þeir séu gervigras, á grasvelli, bara náttúrulegu, þeir að spila þarna eitthvað. Já, algjörlega. Þetta bara gras í þeirra augum og tilfinningum. Algjörlega. En þetta náttúrulega gríðalegur munur fyrir fótboltana hérna að fá svona völl og fá svona grasvelli því að nú hægt að spila lands eins og við sáum, það verið að spila Evrópuleik í desember. Núna síðast. Það eitthvað sem náttúrulega var aldrei hægt áður og það er tæknilega sér orðið hægt að spila á Laugardalsvellinum í öllum mánuðum ársins. Þetta svo skrítið það svo stutt síðan að ég vel að fara að spila heimaleikin úti, einhvers þar finna völl í Skotlandi eða eitthvað svona. Já, það sem betur fer þá sem betur fer úr sögunni núna þurfa þess. En hérna gamla stórveldi, Skaginn, hvernig? Já, mér sýnist þeir vera alveg á góður í leið með það að koma sér þeir verða náttúrulega eiga að vera í baráttum að komast í efri hlutan í ár. Þeir byrjuðu ekki nógu vel í stigasöfnun, unnu svo sem fyrsta leik núna í síðustu umferð sem var mjög góður útisigur hérna að fara og vinna Stjörnuna í Garðabæ. Sýndu þar að þeir eru með hörku gott lið á Skaganum sem á ekki að þurfa að vera neinu vandræði með neðri hlutanum og á að þeir hljóta að gera kröfur á sitt lið að vera í efri hlutanum og ef allt gengur upp að slást Evrópusæti. Þannig að þeir fengu meiri reynslu í sinn hóp Svo það fyrsta skipti síðan 2002 ekki, sem að Akureyrarliðin eru bæði í efstu deild. Nú voru Þór og Káa í fyrsta sinni 24 ár bæði í deildinni og það setur bara sinn svip á deildina og ég tala ekki fótbolta fyrir norðan. Ég var einmitt fyrir norðan síðustu helgi og var á leiknum milli Þórs og Káa. Uppselt á hann bara nokkrum dögum fyrir fram og þarna var bara stemming eins og þú væri bara fótboltaleik erlendis. Þetta var bara frábær umgjörð þarna á nýja Þórsvellinum og stemmingin meðal stuðningsfólksins á báða kanta. Þarna voru allir sestir í stúkuna bara þegar voru 45 mínútur í leik og byrjaði einn leikmaður sem ég talaði við, gamall liðin hérna úr K.R. Atli Sigurjónsson, sagði við mig eftir leikinu, hann hefði aldrei upplifað það að mæta til leiks til að fara að klæða sig og það hefði bara verið stuðningsmenn þarna að öskra nafnið sitt og syngja hann var ekki eins og komin í búning. En hann er komin heim, hann er Þórsari og er komin heim þarna og virkar í verulega góðu formi og hefur mikið að segja fyrir þetta unga Þórslið sem er
sem mun væntanlega þurfa að berjast fyrir lífi sínu í deildinni en unnu núna bæði Val og Fram í fyrstu umferðunum og eru alveg líklega til að reytin stigin hér og þar sko. Já. En þetta verður spennandi þar. Já, þetta er skemmtilegt fyrir Akureyri að vera með bæði liðin í deildinni. Þetta en samt mótið svo nýfarið að stað að það er svo margt sem getur gert sko. Já. Eftir 2 einfyrir getur Káur þess að komin inn í 3. sæti sko. Já, þetta er fljótt að breytast. Ég sé það er, þú sem aldrei sofna á verðinu. Þegar þú vinnur ekki leik, það er svo mikill munur á því að vinna og gera jafntefli, 3 stig eða 1 stig, og þú gerir 2 jafntefli, það er bara ekki neitt. Það eru 4 stig farin. Það eru 4 stig farin, þannig að þetta breytist hratt. En þetta er skemmtilegt umræðið. Já, það er endalaust hægt að velta sér upp á þessu. Já, þetta er skemmtilegt. Já. Svo er líka reyndar, til dæmis eins og í kvöld eru í undanúrslitaleikir niður í úrslitaleikir hvað lið fara í úrslitaleikin í korfuboltanum. Já. Það er bara alveg... Já. Það er allt að gerast alltaf á þessu svona í byrjun mæ, loka apríl og byrjun mæ, þá er allt í gangi. Þá er fótboltni byrjaður og þá er endalausir úrslitaleikir í handboltanum og körfuboltanum og í blaki og fleiri greinum verið sér. Þannig að þetta er góðsend tíð fyrir þá sem er að fylgjast með öllu. Talandi það er bara sko staðan hjá handboltasambandinu er svona skelfileg maður. Já. Þeir hafa verið í svona barningi lengi og þetta verðist ekki alltaf að ganga nú vel hjá þeim að stoppi þetta stóra gat sem þeir hafa verið að berjast við og það er svolítið leiðinlegt að sjá þetta þróa svona og þetta sýnir kannski bara hvað er mikill munur á peningum í íþróttunum. Ef að fótboltalandslið okkar væri að gera svipaða hluti og handboltalandslið er að gera þá myndi þá væri hér bara verið að byggja leikvanga hægri vinstri og það allt en þó að okkar menn fari jafnvel í undanúrslit á stórumóti þá fá þeir ekkert fyrir það frá sínu alþjóðasambandi og þetta er raun allt saman bara kostnaður. Já. Nei, mér bara finnst svona eitthvað burðu kompani, ég bara leggja þessu lið. Já, þeir eiga það nú svolítið inni finnst mér hjá ansi mörgum að þeim sé rétt hjálparhönd í þessu því að þetta er það sem að tala um að bjargi janúarmánuð á hverju ári það er að handboltalandslið karlalandsliði sé að spila á stórmóti og þá fer öll þjóðin á límingunum og gleymir öllu svartnættinu eftir jólin sko. Og það þá er líka þannig að leikmenninir landsliðsmenninir sem mæta á æfingar alveg þeir eru heima sko, undirbúið stórmótið, þeir eru ekki á 1 krónu fyrir þetta. Nei. Ekki 1 krónu fyrir. Nei. Og landsliðsmenn annarra þjóða þessi bara skilja þetta ekki. Nei, þetta er bara allt öðruvísi, bara hugsunarhátturinn og allt saman og þeir náttúrulega bara vita það er ekki úr neinu penningum að móða. Nefnir þess að asnalegt að eitthvað 120 milljónir að svona sambanda sem eru sjálfbóðalið að reka þetta að þurfa að íta þessu undan sér það er bara einhverju að gera þetta upp það er alveg hrikalegt að þurfa að slást við svona skuldabagga í þessu umhverfi. Já, í árangus en afreksstarfinu sínu. Já. Og kvennalandsliðum er þess að betur hluti en það er gert áður. Það er uppgangur, það er búin að vera mikill undanfærin ár og það er að festa sig í sessi með að komast inn á hvert stórmótið að fætur öðru og það, eins og segjum, það skilar litlu eða engu í kassan. Nei, þetta er asnalegt. Það bætist bara við kostnaðinn. Þetta er asnalegt. Já, það er erfitt að fylgjast með þessu þróast á þennan hátt og ég vona að handboltafóristan beri gæfu til að bjarga þessu á eitthvað nátt. En fyrir áhuga fólk þá er Facebook síða Víðis fullt af upplýsingum og staðrindum og gaman að skoða. Já, takk fyrir það. Maður reynir að halda dampið þar. Já, takk fyrir komuna. Já, takk sem þess. Og þá er Rauðaborðinu lokið í kvöld. Við verðum hér aftur annað kvöld. Takk fyrir áhorfið.